В смертельном бою не будет пощады, Когда в рукопашной сойдутся они, Отец против сына и брат против брата, Несчастные жертвы гражданской войны. Отец против сына и брат против брата, Несчастные жертвы гражданской войны. А русские колят в безумстве друг друга На радость своим заклятым врагам. Империя сгинет бездарно и глупо, И будут царями здесь Каин и Хам. Империя сгинет бездарно и глупо, И будут царями здесь Каин и Хам. Күндү төгүрүк остуол кыттыылаахтара манна кэлбиккитигэр махтанан туран бастакы тылы нэһилиэк баһылыгын солбуйааччыта Степан Степанов биэрбит. Үтүө күннэн убаастабыллаах бүгүҥҥү төгүрүк остуолбут кыттыылаахтара уонна ыалдьыттара. Бүгүн биһиэхэ Төҥүлүгэ кырдьык биир улахан бэлиэ күн буолар. Бу сүүс Саха сирин 100 сылгытыгар аналлаах туһаайан уонна бу бастакы туох гражданскай сэрии сиэртибэлэригэр биир бэлиэ памятник турбутунан Төҥүлүгэ эмиэ биир туох биир бэлиэ улахан дьоҥҥо өйдөбүнньүк буолар, бэйэбит төҥүлүбүт историябыт буолар. Ону бу история бу памятник турбутугар биһи биир хаһан улахан махталбытын тиэрдиэхпин баҕарар бу Иван Николаевичка. Кинини илээн саҕалаан бу памятнигы туруорсан туран туруорбутугар уонна Саха сирин Төҥүлү историятыгар биир өйдөбүнньүк оҥорбутугар. Онон Төҥүлү нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын аатыттан бу махтал сурукпун тутарбын көҥүллээх. Ол курдук Маны уже махтал хорук туттарыахпын баҕарабын бу бүгүҥҥү биһиэхэ бу историябытын ырытыһа уонна көрө сэҥээрэ кэлбит дьоннорбутугар. Билигин кэ кылгастык бу Баалай Александрович Ракитин генерал манна сэриинэн саба түүтүн туһунан кэпсиэм. Кини 1923 сыл тохсунньу уон күнүгэр Аргидин генерал Охотскайтан Кириэс Халдьаайыга 135 киһилээх кэлэр. Манна Говоров уонна Русин этэрээттэрэ холбоһоллор. Кини этэрээтин сүрүн соругунан Дьокуускайтан элбэх бойобуой күүс Аммаҕа Тэпилээри олору тардыллыбыт кэмигэр түргэн охсуунан Мэҥэ улууһугар өтөн киирэн Амма-Дьокуускай кытта сибээһин Илин Хаҥалас сиринэн олоччу быһан кэбиһии. Чурапчыга олорор Курашов этэрээтин бэйэтин тылыгар хаалларан үлтүрүтүү диэн этэ. Олунньу ортотун диэки Чурапчыттан икки көс илин Байаҕантай сиригэр тохтоон олордоҕуна, Дьокуускайтан генералга сэриитэ суох бэринэллэригэр этии киллэрэ Иван Карлович Жадныгы уонна Матвей Карлович Байкаловы ыыппыттар. Ракитин бэринэргэ этиини ылымматах, парламеннара аҕыйах хонукка хаайа түһэн баран босхолообут. Ракитин сэриилэрэ Чурапчы хоту өттүнэн тумнан Алааҕыр баайыгар Уһун Эбэ диэн сиргэ Михаил Степанович Солобокко кэлэн түспүттэр. Манна ыстааптанан балайда олороллор, үрүҥнэргэ көмөлөһөн олохтоох бас-көс дьон Шоломов, Слепцов Бачыгырытар уола, Борисов, Атласов, Петр Иван Березкиннэр урут үрүҥҥэ сылдьыбыт дьоннору хомуйаннар 200 биһэн киһи тиэрдибиттэр. Оччолорго үрүҥнэр саба түһэр түбэлтэлэригэр Улуус киинин Төҥүлүнү арыгаччылыа байыаннай күүс суоҕа. Өтөххө уопсайа үс-түөрт дьиэ баара. Ол биһиги иһигэр бырааба, билигин сатан ырыынак, оскуола, билигин иччитэх турар көрүн аастыбыт дии. Сэриинэн сибээстээн тоҥон турбуттара. Бөнсүйүөн дьиэтэ уонна баанньыга, саха балаҕана, эргиэнинэн дьарыктанар татаар сахатын балаҕана, сайыҥҥы эрэ тугу үлэлиир чочуобуна уонна биир-икки сарайтан сылгы куутуттан ураты туох да суоҕа. Мэҥэ улууһун Өлөкөйүн бэрэссэдээтэлэ Лука Николаевич Валеев сыччах уонча эрэ киһилээҕэ, олору даҕаны алаастарга баар дьиэлэригэр сылдьаллара. Лука Николаевич мэлдьи кэлэтэ инньэ билгэ сылдьар олороро, сэрэхэчийэн түүн аайы кыра ырааһыйа ойуурбуйугар турар өтөххө дьиэттэн дьиэҕэ уларыйа сылдьан хоноро. Билигин сэлиэнньэ турар тумула, туруйа хараҕын курдук толооһуннардаах бүтэй хара тыа этэ. Ити курдук олордохторуна, олунньу ортотун диэки сибээһи олохтуур Дьокуускайтан чурапчылаан иһэр икки кыһыл эрэспиэччик Төҥүлү быраабатыгар тохтоон иттэн аһарга быһааран киирбиттэр. Ол бириэмэҕэ аҕыс киһилээх Новицын Егор Тимофеевич Моойук уола баһылыктаах Алаҕаттан Фадеевы тутаары киирэ сылдьар үрүҥнэр утары үҥүүлэрин анньыһа түспүттэр. Үрүҥнэр икки киһини билиэн тутаары куттаан үрдүлэринэн тыалаабыттар, кыһыллар сааларын хаба тардаат ытыалаһан барбыттар, таһырдьа ыстаммыттар, таһырдьа ыстаммыттар. Хамандыырдара таһыттан тылынан туһа тахсыбатын билэн, дьиэни уоттуурга куһаҕан исээги соруйбут. Анарааҥҥыта саһаҕа уматан уматаары оҥостон эрдэҕинэ, иһиттэн түннүгүнэн граната быраҕан уоттааччы ыараханнык бааһырбыт. Ити кэмҥэ арҕаа Намылы дьаамыттан сыарҕала аттанан кыһыллары аҕалбыт барашка куотан эрдэн тохтотон көлөтүн былдьаан ылбыттар уонна бааһырбыт киһилэрин тиэйэн ыстааптарга төннүбүттэр. Сарсыныгар Фадеев кэлэн, кэлэн буолбут балаһыанньаны куоракка биллэрэн көмө көрдөөбүтүгэр сүүрбэччэ байыастаах биир бүлүмүөттээх дьоҕус этэрээти ыыппыттар. Бу дьон тоҥон турбут оскуола дьиэтин ититэн онно олохтообуттар. Долду сүрүн чилиэнэ Верховцев Петр Петрович соҕотоҕун сүүрэн-көтөн этэрээти Өлөккөм дьон уопсайа отучча киһини нэһилиэнньэтин ас-таҥас хомуйан, оттор мас иһит уу таһан көрбүт-истибит. Өркөмүөстэр нэһилиэнньэни кытта сибээһи сүдү олохтообуттар, ол түмүгэр өстөөх былааннара ханна кэлбитэ барбыта биллэ олорбут. Ону Игнатьев Фекла Романовна ахтыытыгар бигэргэтэр. Кини суруйарынан аҕата Баишев Роман Васильевич ол кыһын Сылаҥҥа кыстаан олорбут, арай биирдэ Сылаҥ таҥаратын дьиэтигэр саалаах дьон бөҕө кэлбиттэр. Онно тиийэн чуҥнаан билбитэ, алаҕарга Соломон баайга сынньанан түһэ баран, Тоҥулуйу сэриилээн ылыахтаахтар эбит. Нөҥүө күнүгэр Нуораҕанаҕа арҕаа баһыгар олорон Өрөккүөм чилиэнигэр Борисов Герасим Ивановичка кэпсээбит. Ону Герасим быраата Дабыыт эмиэ истибит. Герасим ат үрдү олорбут да, кыһылларга биллэрэ ыстаннарбыт, Давид Шоломовка үҥсэ сүүрбүт. Сарсыныгар Михаил Шоломов саллааттардаах кэлэн Романы тутан Ытык Күөлгэ илдьэн хаайбыттар. Балайда доппуруостуу түһэн баран босхолообуттар. Герасим суох буолан тутуллубатах. Бу тыллары кэнтэн хайаан да сэрии буолуохтааҕа биллэн барбыт, кыһыллар чугас эргин ыаллартан балбаах хаһан бөҕөргөтүнүү мустубуттар, харабылларын күүһүрдүбүттэр. Икки алтыс Петроградскай полунуотун сорох байыастара саха балаҕанын олорбуттар. Лука Фадеев, олохтоохторун Лука Фадеев, Петр Эверестов биллигил, Иннокентий Шахурдин Халдьаан бааллара. Ол түүн Чурапчыттан Дьокуускайы кытта сибээһи лииньийэтин өрөмүөннүүр отучча киһилээх биир бүлүмүөттээх телерота кэлэн оччолорго тоҥтурбут Бөнсүйүөн дьиэтин оһоҕун оттон тула иттэ олорбуттар. Онон кыһыллар холбоон 67 буолбуттар. Үрүҥнэр 1923 сыл олунньу 21 түүнүгэр Сэгэнэй күөлүн илин баһыгар Хаптаҕастаах аартыгырдыыр олорор Алексей Павловка Эрлээҥкигэ тохтообуттар. Онтон чугас олорор Киренскэй Кылыһы сирдээ диэбиттэрин баппытын иһин дэлби кырбаан туран сирдьит гынан сарсыарда түөрт чаас саҕана сорохтор сатыы, сорохтор хайыһарынан күөлү иһинэн сыыр анныгар кэлэн икки аҥы хайдыбыттар. Биир бөлөххө 70 киһи, барыта сахалар, кинилэр соҕуруу сыырынан тахсаннар билигин турар икки этээстээх оскуола оннунан киирбиттэр. Сүрүн күүстэрэ 180 киһи, Хабалааһыгар киирэннэр сыыһы быарынан кэрийэ кэлэн, кыһыллар аттара аһыы турар далларынан кыбыла отторунан хаххаланан киирбиттэр. Балаҕаҥҥа ыкса кэлбиттэрин эрэ кэннэ кыһыллар балаҕан дуо турар харабыллара биллэриэ түлүбүгүн тардыах курдук буолан эрдэҕинэ, түҥнэри ытан түһэрбиттэр. Бырааба диэн аттыгар турар харабыл эмиэ ытан кэбиспиттэр. Бөнсүйүөн дьиэтигэр икки олорор кыһыллар саатыһан истэн, дьиэттэн сүлэн тахсан соһуччу үрүҥнэр кэннилэриттэн уот аспытынан барбыттар. Кылгас бириэмэҕэ ким кимин да билсибэт түгэнэ буолан ылбыт. Балаҕан иһинээҕи 206 Петроградскай полк уруутун байыастара саатыһы хоруйтан барбытын уһуктан утары тыаласпыттар. Бүлүмүөтүнэн Руччак уоту харса суох аспытын кэннэ хамандыырдара Попов өлбүтүгэр Дюкин солбуйбут да сотору өлөрдүү бааһырбыт, онтон Воронов салайбыт. Үгүстэри балаҕантан ойон тахсан истэхтэринэ, Аппаар муннуга сөрүөстэн туран эбэҥки булчута аттаталаабыт. Ол да буоллар, балаҕантан субурутан ыстаҥалаһан тахсаннар, гранаталарын тамнаабыттар, балбааҕынан бөҕөргөтүммүт хаххаларыгар тиийэн ыталаспыттар. Ыаллар уопсайа үс бүлүмүөттээхтэриттэн Льюис диэн английскай тииптээх бүлүмүөтэ үлэлээбит. Ол курдук балайда ыталаспыттарын кэннэ үрүҥнэр чугуйарга күһэллибиттэр. Кинилэртэн 16 киһилэрэ өлбүт, ол иһигэр үс эписиэртэн Попов диэн полковник, 14 бинтиэпкэни, 25 гранатаны, ботуруоннары хаалларбыттар. Биир киһилэрэ билэн түһүспүт. Үгүс киһилэрэ араанньы буолбут илдьэ барбыттар. Онтон кыһыллар киһи төһө киһини сүтэрбиттэрэ чуолкайа биллибэт. Арааны сыыппаралар ыйаллар. Ол гынан баран, үгүс кырдьаҕастар быыһыгытэллэринэн бір кыһыыга барыллаан көрөн отучча киһи өлбүт буолуон сөп. Онон икки өттүттэн дьоҥ соҕус киһи өлбүтэ сабаҕаланар. Бу кыргыһыы өлбүт уонна араанньы буолбут дьоннору кыһыллар куоракка киллэрбиттэр. Онтон сэбиэскэй саҕана бандьыыттар диэн ааттанааччы бары кэлин сахалары оҕо уҥуохтаах тумус чанчыгар туох да бэлиэ суох, буордарын да тохтоппокко көмпүттэр. Онно билигин түөрт муннук дьаама моонньо көстөрүгэр өйдөбүнньүк туруордубут. Бу кыргыһыы кэнниттэн Нуорааҕынаттан Марусевич диэн латыш киһи хамандыырдаах икки чэпчэки бүлүмүөттээх биэн байыстаах этэрээ кэлбит. Сотору өссө эбиһэт уонна саха байыастаах үс бүлүмүөттээх Знаменскай утиэл ротата кэлэн 23 сыл кулун тутар диэри олорбут. Валерьевтаах сэттэ уонча буолан Бүтэйдээххэ, Байкаловка холбоһо барбыттар. Ракитин кыһылларга эбии күүс кэлбитин билистэн, манна эргийбэтэх. Кини улаханнык бааһырбыт уонча киһитин бороҕон томторугар ыыппыт. Манна иккилэрэ бу баастартан өлбүттэр. Онтон Тааттаҕа Байаҕантай балыыһатыгар атаарбыттара. Ефим Иванович Курашов куоракка чугуйабыт диэн сымыйа бирикээс таһаарбыт итэҕэйэн Чурапчыттан 35 сиргэ тоһуур оҥорон кэтэһэн сыппыттар. Курашов Амма диэки баран иһэн Варгасов Кудайаров этэрээттэрин үтүрүппүтүн истибит да, Чурапчыны тумнан Пепеляев туруорбут сорудаҕыттан биирдэ толорбокко эрэ Охотскайга төттөрү куоппут. Аракити итин чугуйбутун кэннэ кулун тутар 12 күнүгэр Попов хамандыырдаах биэһинчэ үрүҥнэр Мүрү томторугар мустубуттар. Онтон кулун тутар 16 күнүгэр Бээрийэҕэ 90 киһилээх Ксенофонт Неустроев саҕынньах уола этэрээти кытта холбоон 104 диэн буолбут. Бу дьон амнистия биллэрбиттэрэ сыыйа дьиэлэрэ тарҕаһан хаалбыта. Ол эрээри эйэлээх бэлиитикэ уһуннук туһуллубатах, сотору соҕус салайааччыларын тутан хаайталаабыттар. Төҥүрдээҕи кыайыыны Кыһыл сэриилэр Саха сиринээҕи ыстааптарын начальнига Козлов үрүҥ генераллар кыайтарыылара саҕаланыытын быһыытынан сыаналаан, хорсун быһыыны көрдөрбүт буойуннарга Кыһыл Знамя уордьанын түһэрэ испииһэги оҥорорго сорудахтаабыт. Бу сэриини архыып докумуоннарыгар Алексеевин Пепеляевка отчуотугар, Козлов бирикээһигэр, Илин сурунаалга Стручков Андрей Семенович, Титов Егор Дмитриевич, Птицын Василий Семенович ахтыыларыгар олоҕуран сырдаттым. Билигин тылы Иван Ивановичка Ытыктабыллаах Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар, эһигини бу бүгүҥҥү тэрээһининэн истиҥник итиитик эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна оттон салгыы олорон ааһан этиэм. Оттон мин арыый аҕай уһуннук этэрбин көҥүллээ, чуҥкутуом суоҕа. Диэн эрэннэрэбин. Олус наһаа уһуоҕа диэн эмиэ испэр эрэнэ саныыбын диэххэ. Бу тон 100 сылбыт чугаһаан эрэр. Вот онно ити туохха ити миэстэтигэр обелиск таһыгар, памятник таһыгар эппитим курдук, онно дьиҥинэн тон улахан бэлэмнэнии үлэ барыахтаах этэ гынан баран уота күөһэ соччо биллибэт. Ол тоҕото өйдөнөр, үрдээх уустук политическай ситуация бүтүн Россияҕа уонна оттон ордук чуолаан бу биһиги республикабытыгар буолбутун билэҕит. Онон дьэ ити бу күннэргэ өссө хайдах туох буолан иһэр. Ол гынан баран оттон туох да буолбутун иһин олох баран иһэр биһиги туох диэххэ сөбүй тугу оҥорорбутун, тугу гынарбытын, тугу ситиһиэхпитин баҕарарбытын оҥоро тута сылдьыахтаахпыт. Мин отон бүгүн бу Иван Николаевич Тарабукин маннык дьыала баар диэбитигэр даҕаны ото сэргээбитим. Ити бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына бу холобура билигин биһи бүгүн хаалыахтаахпыт диэн бүгүн 100 сылы көрсүүгэ аналлаах бу общественнай бэрээдэгинэн тэрээһини. Ото хомойуох иһин холобура правительство былаас өттүттэн үлэ барбакка турар. Ким Ил Түмэн вице-спикерэ Александр Николаевич Жирков билигин үрдээн ыарытыйа буолан эмиэ кини өскөтүн билигин уруккутун курдук олох тигинэччи үлэлии хамсыы иитэр буоллар былаан иһин оҥоһуллан үлэ бөҕө аҕаламмыт буолуо этэ. Ол өссө биһиги онно ол быыһыгар бу маннык тэрээһини оҥорорбут боппуруос буолуо этэ диэбит курдук сөп. Ити Онон отон эппиэтинэс биһиэхэ общественниктарга диэн өйдүөхпүтүн наада. Так, мин оттон бастатан туран туох дьиксиниибин үллэстэбин бу биһиэхэ историческай наукабыт хайдыыта сүрдээҕин харгыстанан турар, бытааран турар. Оттон Саха сирин историята өссө Егор Афанасьевич Борисов көҕүлээһининэн хаҕаламмыта, кинигэтэ бүттэ диэн, бүтэн эрэр диэн буолбута. Вот ол гынан баран эмиэ ити тохтоон турар. Ол гынан баран ити аҕыйахча 10-20 киһи үлэтэ буолуо дии саныыбын. Уонна урукку үлэлэргэ олоҕуран бара турар. Кинигэ тахсыаҕа иһин биир. Вот ол гынан баран биһиги историяны чинчийиигэ кииннэрбит ханныктары диир буоллахытын биир университет, иккис буоллаҕына гуманитарнай чинчийии института. Вот ол гынан баран туохха биһиги оттон ол Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар оннооҕор Саха сирин историятын кафедрата аһыллыбыта. Онон итиннэ үлэ угуллан да турар диэххэ сөп. Оттон өссө иннин иин этин этэр буоллахха, ити факультекка үөрэммит дьоннор кэпсииллэринэн уопсайынан бу Саха сирэ 1632 сылтаахтан эрэ историялаан курдук биһиэхэ өйдөбүл биэрэллэр. Биһиги омук улахан историябыт туох, докумуоммут туох курдук этэллэр диэн ити выпускниктар кэпсээччилэр. Сөп. Ол быһыытынан даҕаны кэлин отон научнай чинчиилэр барбаттар дии сатаммат бараллар, иһин монографиялар тахсаллар. Ол гынан баран биллэн турар 60 70 сыллар өссө ол иннинээҕи курдук күүстээх үлэ барбата чуолкай. Холобура 70 сылларга аҥаардас ким Георгий Прокопьевич Мажарин историяҕа семинара 60 киһилээх семинар үлэлиир этэ. История диэн ааттаах семинар. Ол биллэн турар билигин ыта да суох. Онтон туох ИГИ диэн быһа ааттыын туох ГЧИ, гуманитарнай чинчийэр институт. Бу институт иһигэр эмиэ оттон отделларынан иһин үллэһиллэннэр Саха историятынан дьарыктанааччы отой ахсааннаах. Вот эти Пантелеймон, Петров Пантелеймон Пантелеймонович игин так Васильев Валерий Васильевич игин диэн учуонайдар үлэлии сылдьар дьоннор. Так, бу соторутааҕыта Саха история саха диэн улахан монография тахсыбыта ити чахас 4-5 сыл буолла быһыылаах. Вот. Вот ол гынан баран история уһуллара бүтүн норуот, тон регион диэххэ регион, республика диэтэххэ республика историята уһуллуута туох тохтообокко барар үлэ буолуохтаах уонна биллэн турар элбэх да үлэлиэхтээх. Онон биһи билиҥҥи кэмҥэ оннук кыах баарын көрбөппүт. Сөп? Так, онон ити биир курдук историяны үөрэтии туох да сүрдээх элбэх үрүҥ бэртинэлэрдээх. Мин ону билигин кэпсии барымым, оччоҕуна кэпсээним аһара уһаан хаалыаҕа. Ол гынан баран отой дьиҥинэн бу бэл сэрии сылларын даҕаны биһи чуолкай үчүгэйдик өйдөөбөппүт. Ити тарҕанар ватсабынан сүрдээх элбэх киһи бастакы хомуурга баран өлбүтэ диэн уопсайынан Аҕа дойду сэриитигэр аһаҕаттан атын омуктартан хас эмэ төгүл элбэх киһи өлбүтэ, биһиги хаама элбэх киһи өлбүтэ диэн ити тоҕо итинник буолбутун биһиги билигин кыайан быһаарбаппыт. Сэрии кэмигэр хоргуйуу даҕаны туох буолбутун ол туһунан эмиэ үөрэтии суох. Онтон сэрии кэнниттэн эмиэ холобура советскай партийнай олох буоллаҕа дии. Ити да кэми чинчийэр методика да суох, барытын биһиги угунна ол туох эрэ советскай административнай система этэ диэн астыбыттан бүтэр курдук оҕону баран отто онно эмиэ сүрдээх улахан үлэ бара турбута. Чохолобура бу билигин 60 сылларда аттын этэр буоллахха Николай Иванович Шарин саха тылын өрүһүйбүтэ ити билигин историческай факт буолар эбит этти. Ол ити бу эмиэ ватсабынан тарҕанар көннөрү үһүйээн курдук. Сөп? Ити эмиэ улахан киирсиитэ саха тылын туһугар туруулаһыы. Ийэ гынан буоллаҕына, ол биһиги историябыт Россия бүтүн историятын кытары эмиэ силбэһэр буоллаҕа. Оннук онтон өссө бэттэххэрэн иһэбит, аҕыһын устаһылларга кэллэхпитинэ, дьиҥинэн инчинчииллиэхтээх, үөрэтиллиэхтээх элбэх буолуо. Онтон бу дьэ уларыта тутуһааланна, Ол хахайыгар хайдах барда, онтон советскай былаас сууллан суулунна, туох биһиги суверенитет биллэрдибит, конституция ылынныбыт, президент аллыбыт. Ити 10 сыл устата биһи дьиҥнээх атын суверенитеттэн аһыдьыбыппыт. Ол аата буоллаҕына тоҕуон сылтан 2 тыһыынча сылга дылы уруунна лоп курдук, график курдук бэриллэһэн дьибитэ ити суверенитет. Ити кэмигэр туох буолбутун биһиги отой үчүгэйдик өйдөөбөппүт. Холобура, бүтүн Россия үрдүнэн тоҕо эрэ аан маҥнайгы Конституцияны Чечняны аахсыбаппыт, тоҕо эрэ Саха сирэ ылбыта. Онтон Конституцияны ылыныы. Так, онтон буоллаҕына ити ити Конституция ылыллыытын историятын мин бэйэм оттон билэр дьоннорум бииргэ үлэлээбит буоллаҕым. Оттон ити Егор Петрович Жирков да буоллун, Михаил Ефимович даҕаны оттон уох киһи буолбата, баар киһи. Ити олох соторутааһын курдук. Инньэ гынан буоллаҕына, ити боппуруостары ким даҕаны иҥэн-тоҥон үөрэппэт. Ол гынан баран бу сотору ити историяны оҥорбут дьоннор тон барыахтара дии туох олох ирдэбилинэн ол оччоон туран буоллаҕына биһи бу барытын билигин билэбит диэхнибит бу билигин бу киһиттэн ыйыттыбыт да баар буолуоҕа диэбит кутуһаныыбыт уонна баран аҕыйах хонук иһинэн аҕыйах сыл иһинэн эмиэ элбэх туу да билбэт курдук балаһыанньаҕа киирэн хаалларбытын сөп анаан миҥээн үөрэтии наада ити 90 сыллар улаханнык үөрэтиллиэхтээхтэр онтон 2000 сыл саҕаланар. Бу эмиэ отой ураты бириэмэ. Бу кэмнэргэ эмиэ сүрдээх элбэх буолбута ити мин туохтары саха көмүскэнэр куйаҕын бэйэтэ оҥостуохтаах диэн уһаныахтаах диэн сиэрийэни уһуйбутум. 19 олук диэн аат 19 олук олугу ватсабынан тарҕаппытым. Итиннэ көрөр тухары барыта история үрүҥ бээтинэлэрэ. Бу 2004 сыллаахха биһиэхэ туох буолбутай? Ити ким Путин иккис болдьоҕо аҕаланытыгар. Онтон ким Медведев болдьоҕо хаалларыгар 2009 сыллаахха Конституция уларыйар. Биһи Конституциябытыттан суверенитети ылан быраҕабыт. Ити кэм буоллаҕына эмиэ үчүгэйдик арыллыбакка турар. Онтон сорох омуктар, холобур татаардар, бэл буряттар, кинилэр историяларын отой бу батыһа ыйданнар суруйан таһааран иһэллэр, монографиялар, ыстатыйалар тахса тураллар. Историческай наука хайдыбытын күүһүн быһыылаах диэн саныыбын. Мин ити холобура бу кэлин татаардары, башкирдары, кавказтары кытары Конгресс демократический демократический конгресс народов России диэн тэрийсибит буоламмын бииргэ үлэлэһэ сылдьабын. Кинилэргэ холобура специалист өттүгэр кинилэр олох итэҕэс тиийбэттэр. Биһиги хаһан баҕарар тугу баҕарар суруйабыт, билэбит, көрөбүт диэн кэпсииллэр уонна кырдьык даҕаны оннук. Онтон буоллаҕына биһиги балаһыанньабыт буоллаҕына мөлтөх. Ол иһин буоллаҕына историяны үөрэтиити элбэх боппуруостардаан этэн, этэн бараммын, билигин ону үөрэтэргэ биһи туох ресурсалаахпытый диэн, ону өссө туохтуоххайын. Ити боппуруоска тохтуоххайын, главное, ити мин иккис вопрос курдук этэбин. Ол буоллаҕына маннык. Биһиги ресурсалаахпыт суох буолбатах. Ити эппитим курдук холобура университет оттон билигин пока нулевой вариант диэтим, ИГИ буоллаҕына баар эрэ курдук ГЧИ, гуманитарнай чинчийии института. Вот онтон туран буоллаҕына биһиги туохтуохтаахпыт бу общественниктар өттүлэриттэн үлэ барыахтаах дии саныыбын. Бу история учууталлара, музей үлэһиттэрэ, просто пенсионердар, атын даҕаны дисциплина. Чохолугура мин математикпын эпти. Мин отон атын үлэм элбэх, тэһин билээт, общественный үлэм элбэх. Онтон атын манан историянан отой күүскэ дьарыктаныам этэ. Уонна иһин туох диэһэн оттон туох учуонайдар, история учуонайдар аахсалларын курдук формалаан, ол оннук кинилэр ирдэбиллэригэр эппиэттиир ыстатыйалары уһуйуо олоруом этэ диэн Ол наадалаах. Ол оннук элбэх киһи оннук үлэлиэн наада. Ол аата ити туох диэн этээри гыммытым. Киһи дьиҥинэн ханнык ол саха тылын учуутала дуу, математика учуутала дуу, биология учуутала дуу, онтон тутулуга суох, холобура историяны интириэһиргиир киһи тоҕо дьарыктаммат буолуо, дьарыктаныан сөп. Вот кыраайы үөрэтээччилэр бааллар. Ол гынан баран ити кэлиҥҥи кэмҥэ кинилэр да онтон үлэлэрэ туохтаата. Бу билигин айаннаан истэхпинэ кимэппитигэр дылы Виктор Павлович эппитин курдук это дуу, кимэттэ дуу, Владислав этте дуу. Бу сүнньүнэн бэйэ түөлбэтигэр охтон хаалыы буолла. Ол үчүгэй. Ити туох да сүрдээх үчүгэй добротнай кинигэлэр тахса тураллар. Вот биһиэхэ ити дьиҥинэн туох эрэ ренессанс курдук. Вот ол гынан баран буолла ити ити наадалаах ити кэлин ити бу ыччаттарбыт хахылы ааҕалларын сүтэр дьоҕурдарын сүтэрбэтэхтэринэ то баар кэлин сүтэрэн бараннар эмиэ баар үөрэниэхтэрэ. Ол онно дьоһуннаах ити кылаат диибит. Вот ол гынан баран итини сэргэ олох дьиҥнээх научнай ирдэбилинэн куруллуохтаах. Чэ холобура бу отон тоҥнутааҕа элбэхтик уруллубута буолуора бу быһылаан вот бу туохтарга монографияларга историяны үөрэтээччилэр суруйбут буолуохтаахтар. Иван Николаевич холобура онтон ити кэпсээбитэ буолуо. Ол гынан баран буоллаҕына биһиги билэбит туох да сүрдээх элбэх бу научнай уруокка киирбэккэ турар диэн. Ол онон буоллаҕына киһи оттон историяны билиэхтээх, бастатан туран иккиһинэн буоллаҕына архивка сатаан үлэлиир кыахтаах буолуохтаах. Дьэ ол кэнниттэн өссө аны били өйдөөбүтүн, иҥнээбитин ситимнээн суруйуута аны ол онтуойун научнай ирдэбилгэ били ссылка иҥин оҥоруутугар, сигэни иһин оҥоруутугар иҥин ити ирдэбиллэрин, литератураны ыйыы ирдэбилин барытын конечно туохтаатаххына толордоххуна эрэ туохха барар буоллаҕа дии научнай оборотка киирэр. Ити барыта научнай оборотка киирэ илигинэ ити суоҕунан ааҕыахха сөп. Эпти вот суох курдук буолар. Итигирдик, онон буоллаҕына мин бу манна холобура бүгүн мустубут табаарыстарбытын, коллегаларбытын ыҥырабын биһиги дьэ туохтуохтаахпыт. Бэйэбит обществовой тиһик баар. Ресурсаларбытын бу историяны үөрэтии боппуруоһугар эмиэ туһаайыахтаах. Вопрос элбэх, ол историяда баар буолбатах биллэн турар. Ол гынан баран история ол омук туга, оттон баар суох оттон өйө-санаата ити буолар. Историятын хатаан оҥостубат, историятын дьон ыччатыгар тиэрдибэт омук мөлтөх омук буолар буоллаҕа дии. Өссө ол омук омук быһыытынан өссө баар буолар да буоллаҕына. Ити курдук. Оттон халгы туран туох вопрос туран кэлэр? Итинтэ халгы. Биһиги оҕолору бэйэбит сахабыт сирин историятын үөрэтиэхтээхпит диэн. Дьиҥэр оннук кыах баар, чаһыы баар. Ол гынан баран биһи ону кыайан оҥорбокко олоробут. Тоҕуон сылларга Егор Петрович Жирков национальнай концепциятын Россия үрдүнэн таһаарбытын кэнниттэн кэнниттэн республикалар бэйэлэрин туохтарын, норуоттарын эбэтэр оттон бэйэлэрин соҕуруу республикаларын историятын суруйууну күүскэ ылсыбыттара. Ол курдук мин билэр киһим Самаев диэн фамилиялаах. Шамаев батах Самаев диэн алтаец, мин тугум да булбатах бу биллэн турар. Биир фамилиялааҕым. Самаев Григорий Петрович атын дьону кытары кыттыһан история Горного Алтая диэн бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс кылаастарга маннык сүһүөх-сүһүөх учебниктары оҥорбуттара. Уонна оттон кинилэр билигин үөрэтэ олороллор. Соторутааҕыта биэс хас сыллааҕыта биир Алтай учуутала кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэ сылдьан биһиэхэ оскуолаҕа көрсүһүү оҥорбута. Оҥорбуппут. Онтон онно ыйытта. Оҕолор, бу эһиги саха сирин историятын үөрэтэҕит дуо диэн. Онуоха һоох диэтилэр оҕолорум. Туох диэбинэ туох диэхтэрэй. Ону туран буоллаҕына кини соһуйуу бөҕөнү соһуйда. Бу национальнай концепция төрөөбүт сиригэр кэлэн баран бу кини сахалар бэйэлэрин историяларын үөрэппэккэ олороллоро буолуо диэн санаан да көрбөтөх эбит. Тоҕо диэтэххинэ үөрэтэ олорор буоллаҕа. Мин национальнай ол Алтай Хайла Алтай историятын үөрэтэбин диэн ол кэпсиир буоллаҕа. Дьэ оттон мин хаатан үлэһиттим ол чуоккай. Ол мин оскуолабар кэлэн олорор, мин оҕолорбуттан ыйытар уонна оттон ол саатырдан эттэ. Ону мин үрдээн сааттым, кыбыһынным. Онтон туран дьэ хаалыстарбар эттим давай чаһыы оҥоруоххайын диэн. Ытыктабыллаах табаарыстар оттон манна эһиги оҕолоргут эмиэ элбэх оҕо үөрэнэр. Үөрэммитэ да үөрэнэр даҕаны, онно үрдээх үчүгэйдик ситиһиилээхтик үөрэммиттэринэн үөрэнэллэр даҕаны ол туохпут биллэн турар хаамай то перегруженный биһи буоллахпыт дии. Элбэх ноҕуруускалаахтык үөрэтэр. Ол гынан чаас буламмыт тэкиллэрдибит. Онтон өссө обязательнайга сылдьар эбэһээт үөрэтиллиэхтээх сылдьар. Ийэ гынан хаалаатыбыт, хаалаабыппыт туран буоллаҕына ити үс сыл буолла. Бастаан киһи булбаппыт арай. Онтон биир киһини булан аҕалан үөрэттэрэн көрбүт. Дьиҥинэн олох кими Пестереви Владимир Ильич этти. Хахайарын историятын курдук кини курдук билэр киһи киниэхэ тэҥнэһэр киһи да суох. Киһибит арай туран үөрэппэт. Туох аралаатын кэпсиир. Туох кини лүөччүк ол лүөччүк туһунан изобретательство туһунан арай инженердэр индустриянан арай кэпсиир. Историятын кэпсээнэ. Онон бу былырыын бэйэм үөрэнээччим, биһи үөрэнээччибит выпускникпыт Казани бүтэрбит, Ираҥҥа магистратуратын барбыт так Семенов Николай Андреевич диэн эдэр киһи кэлэн ол үөрэтэн барда. Инньэ гынан биир үөрэх сылын үчүгэй баайытын үөрэттибит, бу билигин иккис үөрэх сылын ити үөрэтэн саҕалаан эрэр. Бу Саха сирин историятын диэн. Ону табаарыстар, оҕолор тута уларыйдылар. Оттон ол мин оҕолорум конечно үчүгэй оҕолор. Вот ол гынан баран ол үчүгэй да оҕом эмиэ туохтуур уларыйдаҕа уларыйар Онно тута уларыйдылар. Ыйыталлар иһин бэр ити Николай Андреевич туора саахтар иһин диир ити ол кырдьык туох иһин дуо оччо үйэ бачча үйэ иһин диэн иһин кэпсэтэр дьоннор буолан киирэн бардылар. Ити үрдээх наадалаах. Онон дьэ бу биһиги биир үһүс проблемабыт эпти. Мин ити бастакы проблема диэн уопсанан историяны үөрэтиэхтээхпит, бу чинчийиэхтээхпит диэн. Иккис проблема туран буоллаҕына, хантан ол ону чинчийэн дьону булабытый диэн ити этэбит. Уонна үһүс проблема оскуолаҕа үөрэтии. Оскуолаҕа үөрэтиини киллэриэххэ наада диэн. Аны ити үс проблематтан төрдүс проблема бэйэтэ төрөөн тахсан кэлэр. Ити эппитим курдук Саха сирин историятын үөрэтэр кыахтаах историческай үөрэхтээх киһи буолунай эптиэ. Чак математик да элбэх, историк да элбэх, саха тылын учуутала да элбэх. Ол гынан баран бу дьоннор Франция историятын, былыргы историяны хаһан баҕар үөрэтэргэ бэлэмнэр эптиэ. Онтон саха сирин историятын сатаан үөрэппэттэр. Куттаналлар боруоста. Оны кыдьык билбэттэр. Мен холобура ити бэйэм да выпускниктарбын игин били историческай факультеты бүтэрбит оҕолор игин туохтаан ыҥыран кэпсэтэн иһин көрөбүн эптиэ. Отой эбиллибэтэх буолаллар. Биһиэхэ оскуолаҕа били гуманитарнай кылаастар Борисов Андриан Андриан Афанасьевич үөрэтэринэн иһин ону-маны аҕа историятын үөрэтэн барбыт дьоннор уонна ол университекка сылдьаннар эбиллибэттэр. Той тахынны үөрэппэттэр. Дединник, онон буоллаҕына төрдүс проблема бу отон учебник отой суох буолбатах Васильев Николай Иванович Николай Иванович учебник уруйбута. Ол гынан баран бу ким сотору кэлиэхтээх ол киһи айаннаан иһэр киһилээхпит учуутал бу төхтүттэн ол киһи туһунан кэпсиэҕэ. Ол тиийбэт эпти. Уһаттаһын тиийбит хайдах. Эһилээх Николай Иванович ханан бүтэр? Революциянан бүттэ. Онтон бэттэх ото кини просто хуйбатах буоллаа эпти. Кини билин хуох просто кининэн эдэр баҕайы киһити тымныйан ыалдьан ити дөйөлөнөн хаалбыта. Онтон кини хуруйуохтаах этэ. Конечно, учебнига той олох олох үчүгэй. Эптимин ааҕабын, олох академическай стиль тохто биир да лишний хуох. Итини ити Николай Иванович сүрдээн баһылаабыт. Итини одноклассникым Дьаргыстай быраата бииргэ төрөөбүт. Онон Коля диэччибин. Ол гынан баран итини уччалыы, хахалыы куруллара эмиэ наадалаах буоллаҕа дии. Ол өссө биир бэһис проблеманы үөскэтэр. Чэ, ону мин ону итиннэ туохтаабаппын. Билин училы эттэххэ не буду заострять внимание диэххэ. Онон хаатар туох оҥоруохха наада, программа оҥоруохха наада уонна туох учебник хуруллуон наада, нууччалыы, хахалыы этти бу саха тилин историятын туһунан вот итини итинник боппуруостар ити мин көтөҕөбүн эпти. Уонна оттон бу кэлин истэхпитинэ бу Виктор Павлович этиилээх Стручков Дьааҥы, оттон билигин Дьокуускай куоракка олорор Дьааҥы. Так, эбэтэр Владислав эппитэ буолуо билбэппин. Кривошапкин иккиэн табаарыстыылар. Туох биһиги бу бүгүҥҥү конференция туох резолюция ылыныахха, ол гынан самое главное туһаайыы ыҥырыы уруйуохха наада диэн. Ону буоллаҕына мин тылыттан хабаммын эн оччоҕуна ыҥырыыны уруй диэтим эптиэр. Вот ити ыҥырыыны уруйан биһиги туох күн хаһыакка мин таһаарыаххайын. Ол ыҥырыы биһиги бу историябытыгар болҕомтобутун уруоххайын, историяны үөрэтиигэ учууталлары, краеведтары осанан бу интэриэһиргии дьоннор бу научнай статьялары уһуйууга биһиги үөрэтэр система оҥостуохтаахпыт. Ол туохтан аһаан уойулаах улахан уустук киһи кыайбат дьыалата буолбатах эпти. Ону оҥоруохпут. Онтон туран өскөтүн дьон баар буоллаҕына. Чоҕулугура бу көстөкүүн көстөгөнү ити уолгун илдьэ олороҕун историяга Ити уол буоллаҕына дьэ мин дьарыктаныам этэ бу маннык һылларынан там 70 һылынан дьарыктанабын, бу боппуруоһунан дьарыктанабын. Оччоҕуна дьэ биһиги үлэлэһэн киирэн барыахтаах. Биһи оннук улахан общественнай эргимтэ оҥоруохтаахпыт. Эпти, күүстээх. Вот. Кини бу билигин дьагаран иһэрэн ити кими кэпсэттибит. Эһи биир дойдулааххыт Колесов бу ким кэпсиэҕэ, кэпсиэхтэрэ. Ким тугун тугунан билэ. Колосов туох били ким туһунан докумуон булбута диэн. Били ким докумуону Туше Ефимов. Георгий Семенович били докумуон булбут этэ дии. Та, били биэс киһилээх комиссия тэрилиннэ дии. Дьаһаныш, тобулар. Комиссия тэрилиннэ, ол конституция урбуту этэ. Холобура, бу факт туох быһыытынан ол ол комиссияҕа Ефимов киирбитин туһунан 101 сыллаахха комиссия тэриллибитин туһунан докумуон баҕар урут оборуокка барбатаҕа буолуо, холобура оннук оннук случай көрөбүт. Бу оборуокка барыахтаах, бу бэйэтэ биир научнай статья, ону мин уолаттары этэбин, ноҕуруускалыыбын, эһиги ону уйуохтааххыт, ыйдьааҕытын сарафтар быһыытынан киллэрэн аһыахтааххыт, баһаалыста, уонна научнай сборникка таһаарыллыахтаах диэн. Итиннэ мин кыратык тугу биири быһаарыахым диэн. Ол хаһыакка уһуллубута. Ылдьаа ону уһуйбат буолбатах. Уһуйбута буолбат да. Кини этэ да уһуйбута буолуо. Ол гынан баран, өскөтүн кини научнай ыстатыйа быһыытынан тахсыбатаҕына, баахсыллыбат. Ити дьээбэтэ сытар ити. Ол иһин ити мин итини туохтуубун. Бу учуонай МСН ол барыта ону науканы эрэ бэрилиэ олорор дии санаамаҥ. Дьэ ол ону ааттыыллар туох нарратив, исторический нарратив диэн ааттыыллар. Дьэ ол биһиги ол нарративпытын үүннэриэхтээхпит диэн тиэмэ. Сөп, онон ити ыҥырыы уһулугу суруйар өйүүргүт буоллар диэн уонна оттон конкретно бу манна кыттыбыт дьоннортон чоҕулуура бу табаарыс Тарабыыкын, өссө ким Стручков Андрей Андреевич иҥин бу историяны кыраайы үөрэтиинэн дьарыктанар дьонтон илии баттаһаллар эбитэ буоллар ол уже туолаах буолуо этэ диэн этэбин. Уонна оттон мантан маннык салгыы бу баран иһиэхтээх. Мин Чурапчыттан дьону ыҥыра сатаабытым. Ол гынан баран Чурапчыларым кыайан кэлбэтилэр. Таатталар буоллаҕына ити туохха зумҥа киирбит кулактарынан зумҥа олороллор. Тааттаттан ити баһылык солбуйааччыта бэйэтэ этэр, мин маны олох хайаан да көрүөхтээхпин диэн киһи дьоннору кыайан ыыппатахтар. Болҕомтоҕут иһин улахан махтал. Билигин бу программа быһыытынан барабыт. Бу программаны көрүн бу маны уруһуйдаабыт киһи олорор Киринскэй Наум Федорович диэн. Бу манан буолла билигин биэрэбит тылы тоҥру гражданскай сэрии бастакы түһүмэҕэр сүгүн түгэннэрэ диэн кыраайы үөрэтээччи Стручков Андрей Андреевичка. Күндү ыалдьыттар, нэһилиэк олохтоохторо, бүгүҥҥү бу түмсүүнэн бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү түмсүү история сыһыаннаах. История бу биһиги олохпутугар суолтатын быһыытынан сыаналанар түмсүү курдук мин саныыбын. Ол курдук, оттон история олоххо туох буолбутун көрдөрөрүн быһыытынан кырдьыктаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ олох тахсыыта, түһүүтэ, киирсиитэ-харсыыта сүрдээх элбэх. Ол түһүүгэ түһүү тахсыы сыыһа-халты ситиһии тэппэ сыаналанан биһиги дьонтон кэлэр олохпутугар, күннээҕи олохпутуттан саҕалаан кэлэр олохпутугар туһанарбытыгар ол оҥоһуллубут сыыһалар туолаан бу гражданскай сэрии холобур курдук алдьархай биһиги кэлэр өттүгэр таһаарбаппыт туһугар курдук буолуохтаах диэн мин саныыбын. Бу гражданскай сэрии Оттон хайдах саҕаламмытын эһи бука бары бэркэ билэҕит. Ону мин бүгүн кэпсиир соругум суох. Мин миэнэ кылгастык бу бэйэм дойдубар гражданскай сэрии хайдах сабыдыллаабытын туһунан уонна ону хайдах дьон-сэргэ ылыммытын туһунан аҕыйах тылынан иһитиннэриим. Сонно бастакытынан туран бу туох Биһиги түмсүүбүт оттон бу бүгүҥҥү түмсүү бу историяны кырдьыктаахтык көрдөрүүгэ хамсааһыны таҕаарыы уонна оттон ити билигин Кыйбаан Иванович эппитин курдук дьон-сэргэ болҕомтотун тардан кэлэр өттүгэр бу историябытын биһиги кырдьыктаахтык дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэрбитигэр төһүү буолуохтаах диэн саныыбын. Гражданскай сэрииттэн бу Саха сиригэр хайдах саҕаламмытын аҕыйах тылынан эттэххэ, бу саҥа тэриллибит сэбиэскэй былаас политиката сыыһыттан, хаҕыһыттан, кырыктааҕыттан тахсыбыт сэрии буолар. Ол курдук оттон бу киин Россияҕа буолбут бары дьайыылар манна Саха сиригэр хатыланан тураллар. Ол курдук дьэ кыһыл террор күүскэ ыытыллан эрэпиэсийэлэр баайы-дуолу былдьааһын дьону буолан баран омукпут саамай сүмэтэ кыанар кыахтаах, өйдөөх-санаалаах, үөрэхтээх дьоннорбутун туоратыы ол дьон-сэргэ санаатын улаханнык алдьатан бу саҥа былааска утарылаһыы тахсыбыта тахсыбыт. Ол ону туоһу быһыытынан ону бу биһиги өтөхпүтүгэр биһиги дойдубутугар булбут ити хамсааһын эмиэ көрдөрөр. Холобур бу биһиги эбэбит мантан илин сытар улуустарга улахан аартык курдук айаннарын суолун аартыга. Иннинэн буоланы кэлии барыы сүрдээх элбэх, билсии-көссүү даҕаны элбэх дьон сэргэни билэр дойдута. Иннинэн буолланыттан бу эбэҕэ буолбут событиелар бүтүннүүтэ бу чугас эргин улуустарга эрэ булбакка бүтүн Саха сиригэр даҕаны син сабыдыаллаабыт буолуохтаахтар. Ол курдук оттон бастатан туран үрүҥнэр илин тэриллэн киирдэхтэрэ диэн Уус Маайаттан саҕалааннар киирэллэр. Бу биһиэхэ сыһыаннаах туохтар түмсүү, үрүҥнэр түмсүүлэрэ туохха Чурапчыга ыстааптанан олоронлор Боотурускай улууһугар. Уонна буолан дьэ бу былаас ыытар политикатынан политикатын олоххо киллэриинэ дьону репрессиялээһининэн дьону кылааһынан араарыы араарыынан өлөрүүнэн дьарыктанан ону күүркэтэн утарылаһыыны тэрийбиттэр. Онно кыттыбыт бары салайааччылар, оччотооҕу салайааччылар Алексей Федотович Бояров, Иван Субурускай ким этэ Николай Дмитриевич Алексей Көстөкүүн Алексеевич Сокольниковтар идэлэр бука бары диэки хамсааһыны күүскэ кыттыбыттар. Ол онно буолан нэһилиэнньэ утарыыга күүстээх илинтэн буолан үрүҥнэр өтөн киирэн кэлэллэр. Онтон куораннар бу биһиги дьохпутугар өтөхпүтүгэр кэлбиттэр. Биһиги бу бырааба төҕө диэн олоробут былыргыынан. Тоҕо диэтэххинэ манна улуус киинэ. Ол улуус киинигэр кыһыллар куотан киириилэригэр сүрдээх эдэр Пономарев Алексей Андреевич диэн кэнники республика прокурора буолбут киһи туох олохтоох ревком, улуус ревкомун председателинэн олорбут. Ол киһи олордоҕуна ол илинтэн Чурапчыттан киирбит кыһыллар тута дьэ хайдах туох буолан олороҕут диэн оттон ыйыталаһыы буоллаҕа диэн. Ол ыйыталаһыыларыгар буоллаҕына биһи киһибит били бу Дьокуускайдааҕы сэбиэскэй былаас салалтата сүрдээх кырыктаах бу бирикээстэри таҥаарбыттарын айас толорбокко олорор эбит. Ол курдук холобур баайдарын даҕаны, таҥараларын да үлэһиттэрин, үөрэхтээхтэрин даҕаны тугу да тыыппакка таах ону тутан олорбут эбит. Инньэ буоллаҕына дьэ кини буруйга тардаллар. Уопсай мунньах ыыппыттар. Бу ыытаннар буоллаҕына дьэ кими Пономаревы дьүүллээбиттэр. Куоластааһын түмүгүнэн чуут партиятыттан устубакка хаалларан бараннар дуоһунаһыттан устубуттар. Кини туһунан буоллаҕына дьэ Байаров ол Алексей Федотович олорбут. Улуус управатын председателинэ. Сөп. Дьэ бу маннык гынан баранна Пономаревы карательнай этэрээт этэрээттэнэҥҥин бу ситэри оҥорботоххун оҥороҥҥун уохтаа диир. Кырдьыккын отоосуйа холугар бу оҥоруохтааххын оҥор диэннэр. Иннинэн буоллаҕына дьэ 5 киһилээх этэрээт тэрийэннэр ол Пономарев дьэ бу чугас эргин Өмүкэй диэн бу манна бу туох Баатыра уонна ким Дьаҥхаады быыһыгар баар сиринэн долоҕонунан тэстээҕинэн холгоманан өрүскэ арыылаах туох диэн эһэлээх диэн арыынан игин дьэ суола төрдө саҥара дьиэтинэн эргийэн тахсыыларыгар уонтан тахса киһини өлөрөн кэлэллэр. Уонна маннааҕы эмиэ кыахтаах дьоннору эмиэ өлөттүүллэр. Дьонун уопсайынан сүүрбэни эрэ кыайбат киһини бу Пономаревтуга этэрээтэ дьакыйар. Туох да дьаһал кытаанаабат түбэт буолуо. Ол дьоннор а? 52 сыллаахха. Били туохпун даатабын эппэккэ хааллым диити. Ити туохтар киириилэрэ үрүҥнэр кыһыллар киириилэрэ бу 21 сыллаахха ахсынньы аҕалан эмиэ киирэллэр. Сөп. Дьэ, ити бастакы холобур карательный поход итинник оҥоһуллар. Эрэй туох диэн буолара буоллахта, оннук көмүс пономаревы туганнык буолар. Бу маны үөрэтиигэ оттон биллэн турар олохтоох кыраайы үөрэтээччилэр дьарыктаммыттара. Даже бу оччолордооҕу коммунистар кытта бу манна материал хомуйбуттарын Иван Николаев бэйэтэ билэр. Ол материалларын материаллар киниэхэ бааллар. Оннуттан ким олохтоох оскуолабыт дириэктэрэ Егор Дмитриевич Титов диэн киһи охтаабыта, үлэлэспитэ. Оннуттан төннө салгыы мээкийэҕим. Иккис туох буоллаҕына, иккис сүрүн дьол карательнай туохтары дьайыылары оҥорууга буоллаҕына бу дьэ кимнээх кытталлар Сокольниковтаах, Субурускайдаах этэрээттэрэ. Так итиннэ тугунан сүрүн тугунан сүрүн кыһыллар этэрээттэрин командирдарынан Каратаев диэн. Так, оттон туохтара политрук ким этэй? Редников, Иван Редников. Ити дьоннор, ити ол бу күннээҕи дьон ол Сокольниковтаах Субурускайдаах этэрээттэрин буоллаҕына бу манна чугас эргин дьэ бу эбэ тула ырытыннараллар. Уонна уонтан тахса киһини эмиэ өлөттөрөллөр. Ол быыһыгар буоллаҕына дьэ бу дьабыылга тахсыбыт чекистэр диэн аатыраллар гынан баран судургу туохтар кыһыл байыастар таҥара дьиэтин кыргыттарыгар таххан бараннар үрүҥнэргэ түбэһэннэр тоһуурга өлбүттэри дьоннор иэстэһэннэр дьабылга таххаллар. Уопсайынан холбоон манна эмиэ биир сүүрбэччэ киһи, сүүрбэччэ киһини эмиэ кытыйаллар. Ол онно ол дьэ иэстэһии түмүгэр дьабыл учууталын иһин Колодезников диэн эмне уопсайын испииһэк халын. Ол дьоннор ааттара буоллар бүтүнтэн копумаага хаалбыт. Итинник дьэ туох иккис ити дьайыы туга эйгэтэ итинник. Онтон үһүс туох дьол мантан олорон ыстааптанан олорон барыы буоллаҕына история бары кинигэтигэр киирбит ити Сокольников сырыылара. Порядиннары Моорокко тиийэн кыргыылара, Майаҕа элбэх киһини өлөрүүлэрэ бэйэтэ эмиэ сүүрбэччэ киһи буолан тахсар. Иннинэн буоллаҕына ити бу кыһыллар бу биһиги эбэтэр олороннор дьайыылара сүрдээх аһаччы ыарахан эбит. Сүтүк наһаа элбэх. Ол быһыытынан буоллаҕына ити мааһын этэн аһарбытын курдук бу олохтоох былаас сыыһа политиканы тутуһан кыһыл террору күүскэ ыыппытынан дьон-сэргэ хаамай утарбыт кэмигэр кэлэннэр дьэ ол ити туох да буруйа суох дьону Ол буруйдара диэн үксүлэрэ ол кыанар ыаллар буолан биэрбиттэр. Уонна тоҕорохтору баҕа сыйас букатын аах суолу көссүбүт дьоннорун өлөттөөбүт. Иннинэн дьэ бу дьон-сэргэ бу кыһыллартан тэйиилэрэ баар, кыһыллартан салгыылара, кыһыллартан куотуулара элбэх. Ол туһунан буоллартан эһи бэйэҕит историк уонна кыраайы үөрэтээччи дьоннор сыһыан олороҕут. Уохха биһиги бу Сахабыт сирин эдэр бастакы салайааччылара Платон Ойуунускай, Исидор Барахов, Максим Омуоһап бэйэлэрин бу былаас олохтоммутун кэннэ суруйууларыгар бүтүннүүлэригэр бүтүннүүтэ билинэн тураллар сыыстарбыттарын. Туох да аһары кытаанах быһыы-майгы үөскээбит. Иһи Барахов отчутун аахпыккыт буолуо сүрдээх киһи эмискэ ылына охсубат буолла. Сүркү чахчылара. Онон дьэ бу кэмҥэ ити былаас норуоту бүтүннүүтүн өрө туруорбут эбит. Ол иһин буоллаҕына бу кэм кэмҥэ өрө турууну сахалар өрө туруулара диэн история бастаан киирбит. Ол быһыытынан оттон ырытан көрүүгэ оттон бу архыып суох докуменнара суох буолан хаалбыттар. Ким кыһылга сылдьыбыта, ким үрүҥҥэ сылдьыбыта докумеҥҥа хаалбыта буолуо гынан баран оннук уоттааһын суох оҥоруу түмүгэр буоллаҕына сүрүннээн Намҥа туохтар хаалбыттар эбит. Ол оннук докуменнар. Ол докуменнары ыланнар бу анализтаан көрдөхтөрүнэ бу өрө турууга сүрүннээн туох дьадьаҥылар диэн дьоннор сословияҕа киирэр дьоннор кыттыбыттар эбит. Ол курдук холуу дьон-сэргэни тэйиппиттэр эбит бастакы кыһыл кыһыл кыһылбын дэнэр дьоннор. Онно да киирэллэр чекистэр биллэн турар бу уонна олохтоох ити бастакы былаас органнара ревкомерстар киирэллэр уонна кыһыл военнайдар киирэллэр. Бу дьоннор дьайыыларын диэки бу ити бу биһиэхэ бу үрдээх күүскэ утарыы уонна буоллаҕына уоту таахсыбыт диэн итэттим. Дьэ онтон бу өр буолбаттар икки ый курдук эрэ бу кыһыллар олорбуттар, куотар аакка барбыттар. Инньэ гынаннар бу тохсунньу бүтүүтэ мантан көспүттэр. Ол кэнниттэн дьэ туохтарга киирэллэр, үрүҥнэргэ киирэллэр аны. Үрүҥнэр киирэннэр оттон маҕан эппитим курдук ол иэстэһии быһыытынан Чурапчыга эмиэ туохтары ревкомҥа үлэлээбит дьоннору өлөрөн киирэллэр үрүҥнэр. Уонна манна буоллаҕына эмиэ ол оннук туохтарын өлөрүүлэрин салгыыллар. Ол гынан баран оттон бу сурукка киирбитинэн буоллаҕына уонча киһини манна өлөрбүттэр. Бу манна штабтанан олороннор. Онон холобур туох да тэҥнэбилэ суох. Аҕыйах эбит. Ол онно буоллаҕына то биир сүрүн үрүҥнэр уратылара диэн бу нэһилиэнньэ сыһыаннара диэн сыһыаннарыгар уратылара туох силиэстибиэннэй отделы туох эбит силиэстибиэннэй отделлаахтар эбит. Ол онно биһиги улаханнык биллэр интеллигеннэрбит аймахтара Холобур Новгородов Эбен Андреевич бииргэ төрөөбүт убайа быһыылаах. Новгородов Андрей Андреевич диэн бу манна киирэн ол следственный отдел үлэлээбит. Ким Чурапчыга Неустроев, Николай Неустроев туга убайа Василий диэн дуо? Ол үлэлэспит уонна биһиги бэйэбит киһибит буоллаҕына Слепцов Дмитрий Иванович үлэлэспит эбит. Иннинэн буоллаҕына бу кыһыллар курдук ол кэриэ диэн өлөрүүнү тохтотоннор манна аҕаланнар туохха ыстаапка силиэстийэлээн, дьүүллээн ытарга уурар гына тугу бэрээдэги олохтообуттар. Оҕордук. Иннинэн буоллаҕына бу дьоннору үрүҥнэри олохтоох нэһилиэнньэ туохтаабыт чугастык ылыммыт. Иннинэн бу биһигини эргиччи олорор нэһилиэктэр хотоҕолор бу биһиги олорор бу тумулбут уруккута Долгу нэһилиэгин сирэ. Уонна бу тумул диэн ити ааспыт ити ити билиҥҥи тумулбут күннээҕи доллулар бааллар. Бу хоту түбүлэр буоллаҕына тиммит баар араҥастарбыт, тараттарбыт уонна балыктаахтарбыт. Ону таһынан буолабын уораҕаналаах туохтарбыт, дьабылларбыт. Бу дьоннор нэһилиэктэр аайыттан сүүрбэччэлии, отуччалыы туохтар оҕо өттүнэн бу үрүҥнэргэ дьоннор суруттарбыттар. Бу манна бу бырааба тумулугар буолан отучча киһилээх дружина тэриллэһитибит. Итини буоллаҕына ким журналист Куроников диэн киһи материалын итиннэтэбит. Уонна ити кэмнэргэ ол ревкомҥа үлэлээбит үөрэҕи уопутан баран сүрдээх мындыр оҕонньор баар этэ, ким Сокурдин Еремей Николаевич этэ Никифорович итилэр актыыларын ити бэчээккэ тахсыбыт актыыларыттан ити мин этэбин бин туох булбуппуттан ити. Онон ити үттүнэн ылан көрөр буоллахха, нэһилиэнньэ үрүҥнэри манна быдан атыннык көрсүбүт. Иннинэн ол өйөөччү, үрүҥнэри өйөөччү элбээбит гынан баран тэбээҕит билэҕит сэрии эбэ саа сэп уоҕунан бу баҕалаах дьоннор туохха кыайан үгүстэр кыайан туохха киирбэтэхтэр. Этэрээккэ кыайан киирбэтэхтэр. Ити дьоннору таһынан буоллаҕына, бу маннык оскуолабытын оччолорго бүтэрбит отучча үөрэхтээх бу чугастааҕы нэһилиэк эдэр дьонноро диэн буоллахтар итиччэ Ол дьоннор эмиэ бу былааска, үрүҥнэр былаастарыгар хааланнар нэһилиэктэргэ суруксуттаан, улууска суруксуттаан, уопсайынан үрүҥнэри өйөөһүҥҥэ эмиэ сылдьыбыттар. Ити кирдик онно оттон ити бу Уйбаан Николаевич даҕаны бэйэтэ урук ырытыытынан билиитинэн биһиэхэ манна бастакынан оскуола аһыллыытын үлэлээбит Азар Михаил Дмитриевич диэн нам киһитэ баар эбит. Ол ити өрө туруу кэмигэр буоллаҕына били ВНУ-га эмиэ биир активнай тэрийээччи уонна онно улахан кыттыыны ылбыт киһи. Ол киһи хабылдыылынан буолуо диэн эмиэ ити этиллэр. Элбэх бу оскуоланы бүтэрбит ыччаттар ол дьэ үрүҥнэргэ кыттыбыттар. Сити кеттик. Онон диэки хамсааһыннар биһиги нэһилиэкпитигэр, улууспутугар сабыдыала наһаа улахан. Ити кыттыбыт, үрүҥнэргэ кыттыбыт дьоннор төһө даҕаны амнистияҕа түбэстэллэр, элбэх киһи олоҕо огдолуйбута, огдолуйбут. Кэнники өттүн эһи бэйэҕит билэҕит, ити амнистия кэнниттэн төттөрү түһүү уонна ити Ксенофонтов хамсааһынын иһин кэнниттэн былаас былааска каадырдары уларытыыга онно наһаа элбэх киһи оҕустаран олохторун суола уларыйбыта, ити нууччалыыта карьера диэн адьас тосту тохтообут дьоннор элбэхтэр. Инньэ гынан бу биһиги эҥэртэн сэбиэскэй былааска күүскэ үлэлээбит дьон ахсаана кырдьык быста аҕыйаппыттар эбит. Онон ити эһиги өккө билэҕит туох диэн бу сахаҕа киэҥник биллэр Алтан Сарын Баайсып бу манна эмиэ оскуола выпускнига. Уонна оччотооҕу политиканы улахха күүскэ утарбыт киһи. Төһө даҕаны холобур былааһы ылынан үлэлээтэр, син биир кини бэйэтин санаатын улаханнык уларыппакка туруулаһыытын тохтоппокко сылдьан ити түбэһэн бу орто дойдуттан барбыт. Ити курдук онон дьэ бу история олор аҥардас бу биһиги нэһилиэкпитигэр, нэһилиэктэрбитигэр, биһиги эбэбитигэр дьайыыта ити буолбут түбэлтэлэртэн тахсан кэлэ турар. Бу маны үөрэтии, мааны эппитим курдук докуменнар суох оҥоһуллубуттарынан улаханнык сырдатыллыбакка тураллар. Инньэ гынан бу баҕар көстөн кэлиэхтэрэ. Бу биһи историябытын бэйэбит олохтоох историябытын төһө кыалларынан хасыһан үөрэтэрбит олох көрдөбүлэ буолар. Онуттан бу биһиги музейбытыгар саҥа үлэлээн эрэр бэйэбит Иван Николаевич күүстээх үлэһит киһи диэххэ. Манна били одноклассниктары, однокурсниктары игин табаарыстары бааллар эбит. Онно сырдатыахха. Үлэлиир киһи аата ааттаныан наада. Ылсыбытым эр көрөн ыһыктыбакка түргэн баҕайытык түргэн тархан булан талан дьэ кини суруйбут, олоххо киллэрбит бу бүгүҥҥү тэрээһин курдук олоххо киллэрэ сатыыр киһи. Ону оттон бу олохтоох салалта эмиэ ити өйөөн эрэр. Музейын үлэтигэр саҥа сүүрээни киллэрдэ. Ол сүүрээн Холобур, бу биһиэхэ эрэ буолбакка, ити мин ити сэргии истэн улаханнык испэр үөрэ олоробун. Уйбаан Иванович этэрин курдук ити холобур тыас таһааран биһиги ити историябыт кырдьыктаахтык суруллан бэйэбит быйньык олохпутугар ыйдаҥардан биэрэр тахсыбыт алҕастары хатылаабат туһугар күүс-көмө буолла диэн холобур баҕарабын. Онон биһиги бу история диэн урукку диэн буолбакка история диэн бу кэнэҕэскибитин сырдатан биэрээччи. Историяттан биһиги олохпут олохпут оҥоһуллан уонна инники кэскилбит түстэнэр. Ити өссө төгүл этэбин, сыыстарыылар тахсыахтаахтар. Ситиһиилэр буоллаҕына өссө бигэргэтиллиэхтээхтэр, өссө ситиһиилэр үрдүөхтээхтэр. Онон оттон бу хамсааһыҥҥа мин бу кыттарбыттан үрдээх улаханнык туохтуубун, астынабын уонна салгыы кыах баарынан үлэлиир баҕа баар. Уонна ити Иван Иванович эдэригэр туохтааммын, кыттыһаммын аҕыйах тыл эттэхпинэ, ити биһиги сахалар историябыт өттүн хойутаан эһэн букатын бу сеттуна алтылаах иһибин. Историяны дьарыктаммытым уонча сыл буола илик быһыыта. Ол да буоллар оттон бу кыайарынан мин дьэ ити хасыһаммын ону-маны була сатааммын билэ сатыыбын. Онно оттон холобур көрдөхпүнэ да бу биһиги сахалар диэн ураты омук буоларбыт биллэр буоллаҕа дии. Бэйэбит дьэ түҥ былыргыттан историялаахпыт, адьас чиҥ үтүө итэҕэллээх дьоннор эбиппит. Бу олохпутун да оҥостуубутунан биһиги сүрдээх ураты уонна ситиһиилээхтик ньир-бааччы олоҕу оҥостон олорбут эбит. Ону тоҕо эрэ оттон ити биллэн турар, кыахтаах омук улуу нуучча омуга кэлэн колония оҥосторугар оҥостон баран бу биһиги өрө тардаммыт дьон оҥорон эрэбит диэн этэллэр эбитэ буолуо. Адьас да первобытнай тутуллаах дойдуларга дойдуга кэлэммит биһиги бу олох сахалар эрэ тардабыт диэх курдук кэпсээриналар эбит быһыыта. Оттон сэбиэскэй былаас отон этуун политикатын эмиэ бэйэҕит бэркэ билэҕит. Онон оттон бу Биһиги историябыт төрдүттэн адьас букатын атыннык куруллан барбыт историялаах эбиппит. Ис дьиҥэр буоланан сурулла сылдьар материаллар бааллар эбит. Холобур, сахалар түмсүүлэр уһаатылар бэйэ-бэйэлэрин сиһэ олорбуттара диэн ити баар дии. Биһиги холобур ити историябыт туга кинигэлэригэр. Онно буолбатах эбит. Холобур, бу нууччалар кэлиилэригэр Бүлүүнэн кэлбит атамааннар Васильевтааҕы хайыс куоттарар гына эһэриилээбиттэр. Нэһиилэ атахтарын куоттарбыт эбиттэр. Тиэннэ холобур дьэ ыраахтааҕы тиэннэ туруорсууларыгар бу сахалар сэрииһиттэрэ эбит биһиэхэ сэрии сэбэ наада диэннэр түөртүөн куняҕы оҥоттороннор Москваҕа ыыппыттар эбит ол туохха сахамманна хара ийэ кэлиэхтээх дьоннорго. Аны буоллаҕына бу тоҥустартан бастаан истиилэригэр сахалар нууччалар курдук таҥастаах саптаах дьиэлээх дьиэлээх элбэх сүөһүлээх астаах сэрииһит дьоннор диэн этэллэр. Ол онтуктарын ол бигэргэтиитинэн буолар эппитим курдук туохтар диэки туох кимин Дыгын уонна Ойдон адьас даҕаны бу нуучча Галкины сэриилээн куоттаттарбыттар эбит. Галкины тоҕо биһиги билигиҥҥи историктарбыт холобур ити тугу баар баары сайыннараннар саха ол саҥа история баара тахсара буолар. Ол оннук тоҕо саҕаламматый? Сахалар Кытайы кытта ситимнэһэ билсэ олортон бу таҥас-сап, киэргэл, көмүс, үрүҥ көмүс аҕала олорбуттарыттан аккырыылаттан дакаастаахтар буолар. Онон буолан ити мин баҕа санаам диэн саҥа таххар история кинигэлэрин кэтэһэбин. Онно дьэ хайдах таххан кэлэр эбитэ буолла. Ол онно тахсыбатаҕын оттон саха историятын дьэ эдэр дьоннор эһиги ити туохха баар кинигэ бэчээттээн итини кэпсээбит кинигэ баар. Галкин уонна Биэкэтэ пчеловиднайдарыгар баар. Олор кэпсиир. Тоҕо биһиэхэ киһинник тугунан хайысханан бэйэбит историябытын сайыннарбатах. Мин биллэн турар онон бэйэм дьарыктанар кыаҕым уохтууну. Сонун оттон бүгүҥҥү ситиһии Түмсүү ситиһиилээх буоллун, кэскиллээх өй-санаа үөскээн уонна илэтэргэ ыллыйа түмсэммит, кэлэр өттүгэр ким төһө кыахтааҕынан бииргэ үлэлииргэ мин эһигини ыҥырабын. Этэҥҥэ буолун, дьоллоох буолун. Билигин тылы биирэхпитин да ол туу Ефимов Георгий Семенович диэни истиэндэни көрүн эти саха бастакы конституциятын суруйсубут киһи бастакы юристартан биирдэстэрэ ити мин былырыын оҥотторбут истиэндэ ити киһини билигин сырдата кэллэ Дьааҥы курдук ыраах сиртэн Дьааҥы дьокутаата киниэхэ билигин бүүс куоракка туруоруохтаахтар. Онно бу кэлэн соруктанан кэлэн таарыйа манна таарыйда бүгүн кылааһынньыгым Кривошапкин Владислав Васильевич. Дьэ, ытыктабыллаах бу Көрсүһүү бу тэрээһин кыттыылаахтара оннуттан биир дойдулаахтара Быһырдаах суолталаах биэлэр диэммит өйдөөммүт манна кытыннахха дьон диэн кэлэн олоробут. Уонна таарыйаттан бу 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 түмсүү буоллаҕына чуолкайдык үрүҥ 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 хамсааһын кыттыылаахтарыгар аналлаах курдук буолар быһыытынан биһиги Дьааҥы Дулҕалааҕыттан төрүттээх биир дойдулаах Георгий Семенович Ефимов Ефимов аатын өссө биирдэ ааттата уонна ааттыылларын истэн хараалаах ылларбыт. Тэбэр эһиги бары даҕаны историяны мустан олороҕут. Билэр дьоллоохтооххо хоруйдар Георгий Семенович Ефимов туһунан кэнники сылларга иһин балайда хоруйунна, хоруйаллар, араас автордар ырытыһыннар. Онон оттон уопсайдык мин тугун билэбэт, холобура бу манна стендигэр турар телевизор бүүкэрээттэ сүүрдэ хыккына түстүбүт, үөрдүбүт. Тэттэн санатан эттэххэ, Георгий Семенович Ефимов 1992 сыллаахха Дьааҥы улууһун оччотооҕу Первый Дьуһаал диэн билиҥҥинэн Дулҕалаах диэн нэһилиэгэр Ефимовтар диэн аймах аймаҕынан эмиэ баай дьоҥҥо төрөөбүтэ. Аҕата Семен Васильевич Ефимов Дьуһаал Сэмэн диэн. Ол билигин өтөхтөрө дьиэлэрэ уоттаранта баар, турар. Онтон кэнники Верхоянскай куоракка бастакы Верхоянскай школатын кэнниттэн онтон салгыы үөрэнэн Дьокуускайдааҕы реальнай үөрэнэн онтон өссө учууталлыы сылдьан баран кэнники өссө 17 сылларыгар диэн Томскайга университеты үөрэнэ үөрэммиккэ. Ол үөрэнэ сылдьан кини оччолортон Улаанаттан ол бастакы революциянан туох да үрдээх революциянан куоракка барылара үрдээх хамсааһын бөҕө буолар эбит. Онно сылдьан киниттэн сорох илиилэринэн бастаан кадет конституционный демократтар диэн партиялар интэриэһэ онно кыттыбыт курдук кадеттар диэн аатыраллар. Кадеттар конституционный демократия диэн. Онтон кэнники ити 17 сыллаахха Платон Ойуунускай үөрэнэтилэр, онно институтка. Онно сылдьан ол онно эмиэ саха саха ыччаттара бааллар эбит, үөрэнэр. Онно Томскайга хас үс үрдүк үөрэх тэрилтэлэрэ баар. Онно ыччаттара түмсэр, мунньар саха ыччаттара түмсүүтэ диэҥҥэ диэҥҥэ ол Георгий Семенович Ефимов Кэбилиҥэһин үрдүгү сүлэллэрин Итини барытын Платон Ойуунускай Максим Кириллович Аммосовка хоруктарыттан билэбит. Олордон ити онно сылдьан Платон Ойуунускайы кытта билсибиттэр, үчүгэй билсибиттэр. Ол быһыытынан ити Ойуунускай онно Аммосов манна Ревиссэ былаас олохтооҕунан салайааччылара буолууларыгар ол команда тэрийбитэ кинини үлэҕэ ыҥырбыттар. Ойуунускайдаах Аммосов. Аммосов атта кэмҥэ Ойуунускайга кадр кадрдары түмсүү булууну салайааччылар ол кадр команда тэрийиитин Ойуунускайга хорутахтаабыт эбит. Аммосов Максим Кирович. Онно Ойуунускай Ойуунускай буоллаҕына оччоттон киниттэн билэтэр хаха буоллун хаха талыытын хаха үөрэхтээн өйдөөхтөрүн түмэ сатаабыт киһи бэйэҕэ билэҕит. Ол быһыытынан ити Георгий Семенович Ефимович үлэҕэ тардыбыт. Уонна кини кыаҕын үөрэҕин туһанарга ол быһыытынан культура уонна үөрэх туохтарынан салайааччыларынан. Аны ити туһунан мин эйиэхэ эттэхпинэ үчүгэй уйулар бааллар. Мин ордук бэйэм тус бэйэм ити тахсыбыт Олег Гаврильевич Сидоров Платон Ойуунский диэн кинигэтин үрдээн хайгыыбын. Ити ити үчүгэйдик научнай төрүккэ уонна докумуоннарга олоҕуран наһаа үчүгэйдик үчүгэйдик уһуллубут уонна бары өттүнэн Ойуунускай хаҕанааҕы ити кэми Ойуунускай бэйэтигэр буолбакка ити ити хамсааһыннары туохтарын бары өттүнэн киэҥник эргитэн итиннэ хоруллубут этэ. Хоруллуу кинигэ буолар. Онно кини ити БНУ уонна ити Георгий Семенович туһунан эмиэ үрдээх үчүгэйдик Олег Гаврильевич үрдээх дириҥник туона биэрэн хоруйбут кинигэ. Ол кыраммат хомуйар ити хомуйар эһиннэ буолбут. Нуччалыы уһуллубут кинигэ буолан да хайдах ту киэҥ хараҥаҕа чахчы. туох баҕалаах Онно онно кини биһиги хаамай кини туох диэн Георгий Бу Георгий Ефимов Платон Алексеевичтаах, Максим Кировичтаах таһымнарынан кини соратниктарын быһыытынан уонна осуонан саха оччотооҕу саха бастыҥ талы саха туһугар диэн бары үрүҥ да кыһыл да өттүгэр үлэлээбит саха интеллигенцияларын биир бастыҥнара диэн. Уонна ону таһынан өссө бу Россия таһымын оччо таһымынан оччотооҕу сылларга ити башкирдарга, татаардарга, татым омуктар бары автономия, биэми автономия турусуктун оннук хамсаан буолбут. Россия диэн барыта омуктарга. Кавказ, Хоту Кавказ омуктара чуваш ол автономия оннук омуктар оччотооҕу күргүөмүн оннук автономиялар национальнай босхолнук тыллар хамсаныыларын оннук олор биир таһымна ол аҕалар ардьан билигин Россия таһымын таһымнаах чаҕылхай представителэ буолар. Оннук хамсаан представителэ буолар. Итинэн олох улаханнык ылынаҕын, үчүгэй диэн. Онтон Осанатта кene хата көбүсүн хата кырдьык бу саха дьонугар саха чотоон интеллигенциялар олох туспа турардыкка тоҕо кини бастаан кыһыл кыһыл өттүгэр эмиэ үрдүк халайар органнарга сылдьар республика республика губревком чилиэнэ онтон буоллаҕына билбэт кыһыллаахтар хаас хаҥатыгар аны үрүҥнэргэ баран бэйэм бирисээтинэн талым. Интэриэһинэй интэриэһинэй дьыала хайдах этинник буолбута диэн. Оттон таайан эттэххэ үөрэҕэ билиитэ бэйэтин тугу кыаҕа тарыллыбы иккиэнэн буоллаҕына бэйэмэтин итиэн хаҕалатыар этэ мин биир туохпунан анаабынан буоллаҕына ким Георгий Семенович ниэтинэн Дүпсүн миэтэ Дүпсүн Афанасий баайдарыттан баайдарын кыыла. Онон эмиэ бэйэн ол Дүпсүн ол бэйэн олордо Афанасьевтар бааллар этэ. Оны туохтар бир аймактарын бааллар болду. Бу киин устар эмиэ бу киһи биһиттен төрүттээх билинэн киһилер. Кото наата жаана хоту киһи булбатах. Биһиттен хажанна биһиттен биһиттен билинэн киһи. Ите Онтон дьыл хотон эн билэҕит миграция баран туохха Японияҕа Кытайынан Япониянан баран Кытай Кытайга баран өлбүтэ диэн. Кини докуметтар өттөөх илдирин хилистээх киэҥ аймах этэ. Олар аймах олар дьоннора кэлин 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 даҕаны биллэн турар ол гражданскай лига уонна кэнники пресслэргэ эмсэҕэлээбит аймах. Ол гынан баран үлэ төрүт хаалбат диэбит уус төрүт уус хаалбат диэн өс хоһоонугар дылы ити аймахтан кэлэн хэбэстэдэ кэмҥэ үтүө дьоннор үлэнэн тахсан киэҥ аймах бааллар. Илиги холобура хаамай биллэр киһибит киһилэрэ киһибит ити народный поэт Моисей Дмитриевич Ефимов буолар. Онно Моисей Дмитриевич Ефимов билбэтэ балтын уола бу Виктор Павлович олорор бу хаамайма. Антах Тамада куорат Якутскайынан улахан үбэттэр бааллар, ыччаттар. Оттон туохалаахха бээтэрэ төрт биэс ыннык олох ыалдар бааллар итиимэттэр хаанна хаганна. Үчүгэй үчүгэй итинник. Буканка биһиги буоллаҕына бу туох тетон хелесаллар киһи аата олох үппүт көмүллүр киһи Олох кэнники кэнникигэ дылы олох ахтыллыбат олох ким да билбэт буолбут киһитэ. Анаан дьарыктанар үчүнэн билэллэрэ буолукканан баран бэйэбинэ кистээн кистээн аахтар киһилэр холобура. Даже кини хиэн аймаҕа Моисей Дмитриевич Ефимов херэлэрэ ааттар кэпсии киһитэ этэ. Биһиэхэ уска дьаҥыга иһин туора олох баар этэ, бааллар этэ бу сэбискэҕэ кэнники оҕон сылдан киллэрэр дылы оннук киһи баара үһү диэн курдук туора дьахтара туохтар окон макияларына билбэт этэ. Ону да кэнники ити уруулартан хэмээрэн уонна бу биһиэхэ дьаҥы уруулар аан бастаан тиийэн бу эһиги маннык киһилээххит диэн Георгий маннык киһилээх маннык киһи киэҥник аһаҕастык эппит бу бүгүн Иван Иванович Шамаев буолар. Тоҕо ону бэйэтэ Иван Иванович махтанар махталын биллэриэхтэрин наада. Бүгүн түгэнэн туһан эти улуус ааттан диэх баҕарабын. Тоҕо диэххинэ кини 1990 сыллаахха биэхэ туохха дьааҥыга республика общественнай хамсааһыннарын биллэрэ кэпсии командировка тиийэ сылдьыбыта. Оччолорго Виктор Павлович культура начальник управления начальник этэ, мин улууска диэн Онно бу курдук улууспут дьоннорун активын мунньаммыт этинне Иван Иванович көрсүөн курдук. Тамеха оста болла. Төнөчөлөргө общественный үлэнэн дьарыктанар киһи этэ. Ол тиийэттэн ол ол кэпсээн быылар бит тоһоҕолоон манна кэллээххэ үрүҥ кыл өттүгэр булбуттар Верно председатель буолбут киһи диэбитигэр хөлдөн хөлдөөҕүн соойбуттара даҕаны соойбуттара диэххэ. Онто кэлэн биһиэхэ кэнники народный уруйааччы буолбут Баҕалай Харысхал тиийэ сылдьыбыта. Кинини анаан ыалдьыттыы уонна биһиэхэ дулҕалаах Георгий Семенович Ефимов тугун дойдутун үөрэтэ роман уруйар дьон диэбитэ. Онно романнар геройунан ким буолуохтаах, онно көмөлө, онно материал хомуйа, онно хирин уотун хайда улааппытын, хайда дьоҥҥо олорбутун диэн ол кини атмосфератын айахтайылыытынан тиийэ Онно дулҕалаах ханаанынан ким өтөҕөрүн дулуппут. Онон эти Уолаттан бэһи бэһи улууспут иһигэр кини аатыгар конференцияны тэрийэбит. Үөрэнээччилэргэ шаг будущее ити туһунан тылаайы ыытыллар научнай конференцияларга куруук оскуола оҕолорунан баата оҥороллор, ыйыллар. Онон Егор бу республика булан Георгий Семенович билими барда, барда. Оконон бараттан билиҥҥитэ көрдөхпүнэ официально буолуох курдук. Хайдара чисто общественный күүһүнэн билими бар. Учуонайдар докторлоругар, краеведтар докторлоругар, онно соло истибит онтон дьонноро бар. Онон бу онон иһээстэртахпынаттан бүгүҥҥү туох диэн кэлэн иһэр Борис Иван Ивановичтаах курдук кэлээри турар 100 сыл автономия 100 сыла диэн туолутулар биэргэммиттэн үрүҥ эмиэ хаттаан үрүҥ кыһыл буолан хайдыспакка үйэ ааста оччотооҕу кэм аны ол дьоммутун барытын үрүҥнэрин кыһылларын булбакка барытынан сахалары барыттан туохары идея иһигэр идея иһин сааһыгар тутан олохторун хиэтти үөрэтэ тиийэ хейгэ туппут дьоннор. Үрүҥнэр эмиэ үрдээх программалаах, үрдээх туохта идеялаах дьоннор этэ. Холобур, тэбиэр программатылар буоллаххына, тыыстан народа власть дейді. Народ властьа буолуохтаах, народ выбор буолуохтаах, демократическай буолуохтаах диэн туох да үрдээх үчүгэй программа. Билиҥҥи холобура даҕаны выбордар депутаттардар программаларына ордук диэн көрдөхпүт. Это ол программа хурuyга этene хабалаатта хабык Георгий Семенович Ефимов это биликте көрүүтэ үөрэҕэ ыытта хайа буолуохтаах. Уонна ити биллэр курдук гражданскай яһаннааҕы ити чуолаан биология сыаннаатха уонна хирург хамсаан насыаннаатахха үрдээх билинэ билинэ достоверная информация кэпсээн ахтыһык аҕыйах курдук. Ол биллэр хэбискэ кэмаҕан хеттуунан да хэбискэ хаҕана улааска наркоһула түттэн хыттатыы кэпсээн буолбута үрүҥнэрэ үрүҥ бандьыттар диэнтэн атыннаахтаабыт буолбуттара. Хотя Балатонович хайдаах Максим Кириллович Аммосовтаах ити Якутскайга төгүрүллээн хэрилэһэ таннар бу үрүҥ бандьыттар диэбэттэр этэ. Кинилэр Москваҕа биллэрэллэрэ отчуттуулларыгар белые повстанцы дииллэр. Повстанцы, бу бастаанньалаабыт норуот. Норуот бастаанньалаабыт. Народ бастаанньатын биһиги күүһүнэн кырган, кыдыйан хайыахтаахпыт. Бэйэтиннэр истэллэрин, ханааларын истэн, этэллэрин болҕойон туох онно хэптибэһэн кинилэр бэйэбит тардарбыт. Оччону диэн онон куордан эти автономияны да ылбыттар, ылбыппыт диэн. Онон ол онон уонна материал аҕыйах тиэтэммитин. Онно механикаларга чорбоммутунан үһү биир материал тахсыбыта. Аахпакка тэмтэтим. Ол хаҥастан оччотооҕу биир үөрэхтээх Александр Харитонов диэн киһи Тойдунуска киһи Оттон киһиттэн Ол киһи урут биир сылларга актер үүбүт. Икки үйэ Ити гражданская линия хабар. Ол суол бастакы түмэҕэ революция хылда. Оннан тоно иккис түмэҕэ улаан революция уонна гражданская линия. Ахтыта барда. Ол чолболоох сылта, ол да ахтыта. Онно те онно Георгий Семенович ахты аттаан кини ахсырына ахтыбыта бар. Онно тан манна кылгастааттаха туох. Ол Харитоновтан киһи бэйэтэ үөрэхтээх эбит. Оннуттан тугунан этэһи революция эрэ иннинэ биир хылы-хылтан ылаалааты эйнээллэртэн хилдэрин уоттарын маннык хайааҥҥа мөккүһүүгэ туохха кыттыан бэйэтин нэһилиэгин туһугар үлэлээтин сиэриэн ылан ылыга ылан оннуттан хуутунан ылан бэйэтин кэмигэр биллибит киһи тугун иһин. Онтон ылатта ол сылбыт дьаһытыгар оччоттон ыла үөскээбит өстөһүү быһыытынан да хайдах кини кини гражданскай дьыаланы бүттэ биһыллаахха биһиги оруолу үрүҥнэр куората туруйан олордохторуна кини манна манна олорбут үрүҥнэр баайдарыгар. Олордоҕуна буолла кинилэр урукку тан өстөөх дьоннор үҥсэн үрүҥнэргэ туттаратылар. Туттаратылар эбит, хаайтаратылар эбит, ыттаратаабыттар өссө. Ханна Усмаевтан кэлбит этэрээттэр билбэт дьоннор үҥсэн хайаанна. Онтон биир оннук оннук биирдэ үксүлэр босхоломмут, онтон иккиһин буоллаҕына саас диэкинэн онно тэбэ тоһуйарын туох диэки. Төбөлө хапчаайытыгар Уолисовтарга олордохпутуна диэбит. Онно дьэ Чурапчыттан ыҥыттардылар хорук кэллэ. Георгий Семенович Георгий Семеновичка барар өйгүн. Онно хорук кэлэн дьо хасыныгар дьаамайанна тиийбит. Онно Георгий Семеновичка киирбитигэр буоллаҕына туохханыттардыҥ диэбит. Онно ыҥыттарбытыгар онно эйигин олохтоох дьонун үҥсэллэр эбит. Ону дьүүллээри кэллим диэбит. Онно буоллаҕына киирбитэ Порядин диэн ити эдилэргэ тэтиким Сокольниковтаах кыргыбыт оҕонньордоох дубайдара ол уоллара ол уоллара ол тоҕо хайданабыт өстөһөллөр хайдах это туох диэн Төрүттүктээх үс үрэхтиэккит ол били кини Харитонова бу кимнээҕэ кирисэлэтэ аммаһыттааҕы кирисэлэтэ диэн онон хибээстээн бу кинини ол Сокольниковтаах туора кыттыгастаах олохтоохтор үҥсүбүт. Ону ол ыҥыран Георгий Семенович ыҥыран иккиэннэн киллэрэн ол Харитонова уонна Порядина. Мин эһигини чэ эйиннэрэ ыҥырдым диэбиттэр. Бу икки мэҥэ дьонноро мэҥэ бэҕэт улуускут үөрэхтээх үчүгэй дьахтар эбиккит. Ол гынан баран бу маннык кэмҥэ бэҕэти маннык үҥсүйэн мөккүө дьаргыт сыыһа. Саха дьоно үөрэх саха үөрэхтээх билигин бары биир буолуохтаахпыт, норуоппут туһугар үлэхтээхпит. Онон эһиги мин эһиги бу үҥсүүгүн бары үҥсүүгүн көрдүм, мин көрдөхпүнэ уонна туох да юридическай өттүнэн доказательство суох, онно үрдүктэһэр эрэ туоххана аҥарбаккын, онон мин кими да уруйдаах иккиэн эйэлэһин диэн Инньэ диэн эйэлэһин илиитэ тулуннаттаабыт. Иккиэн маннык ииссэ сылдьаман дорог курдугар үлэлээн Ити ити кэлэ үрдээҕи уопсай тугун барытын көрдөрөр диэн хаалбыта. Георгий Семенович ити улахан политика көрүүтүн истиитин. Ити ити мин туох диэн бу хотурутаары чолбоһуннарга ыстатыйа таһаарбытым. Баҕар түбээн аахпыкка буолуо. Итиннити оннугар бүппүтэ кэпсиибит. Оттон бу манна бүгүҥҥү туохха туох эттэхпинэ мин туох диэхпин баҕарабын. Бу Иван Ваня тугун тэрээһин тэрээһин бэйэтэ тэрээччилэргэ барда кыттан кырдьык Ваня Ваня диэбит. Кэнникэй кырдьык үлэтин туох үрдээн үлэлээтэ. Тобуйата барытын көрөр истэр Олоҕура быһаасынан Дьокуускайга да араҥасына элбээн туһунан кинилэрин булан анта дойдулар манна кэлбэтэҕэ уота сүүрбэнэ отут буолбут илэмэ эмээхсиннэр илдьэн туттарбыппар үрдээҕин оҕон түөртээх эмээхсин үөрэхтээбитэ тарат нэһилиэгин туһун дьонун туһун ааҕан. Ол курдук кинилэр дьэнэлиэктэр республика араас муннуктара ону таһынан атын да Россия таһынан сылдьар бары мэҥэ дьоно төҥүрүлэннэр ааҕан махтаналлара билэн үлэҕэр. Онтон бу тэрээһин буоллаҕына төҥүрү дьаһалтатынан тэриллибитэ тэриллибитэ эмиэ туох да бэлиэ. Бу буоллаҕына эйгэ бу олохтоох дьаһалта диэн баара туох үчүгэй өрүттээҕин эмиэ көрдөрөр. Олохтоох дьаһалта буолан тугу эрэ бэйэтэ дьаһалына быраактаах тугу холобура буолуммута эрэллэнэн даҕаны холобура үөрэттэн даҕаны кимтэн туохтан сөбүлэһэллэр өйдүөхтэрэ өйдүөхтэрэ үлэлэмиэхтэрэ ол диэбэккэ наада буолла бэйэбит дьаһан көрдүбүт наадалаах дьаһанаатыбыт дьаһайдыбыт дии. Ол быһыытынан Иван Иванович этэрин курдук бу бүгүҥҥү тэрээһинтэн түмүгэ кырдьык хайдах халгылара эстебеле курдукту хайдах халгы баран билигин улуус аайы маннык теманы маннык тугу ханаан олорор киһи элбэх яһыныгын олар илэ хабанара бу Иван Ваня Иван курдук эмиэ дьоннор улуустарга нэһилиэктэргэ түөлбэһиттэргэ маннык тэрээһини бу республика үс сылын көрсө тэрийэн хамсаабар үчүгэй булуйбут үчүгэй булуохтаах диэн. Онно биһиги бэйэбит өттүттэн дьаама туттан биһиги инна туох буоларга бэлэммит. Онно хамсаан тахсарбытына биһиги дьаарганы маннык тугар ыытыахпыт диэн ханыыбыт. Дьаһалта биһиэхэ эмиэ дьаһалта улуус дьаһалтата өйүүллэр. Тугу кэлэрбитин холобура улуус дьаһалтата үбүлээн ыытта. Ол гынан уонна үбүлээн ыытта, онон биһиги эмиэ дьааҥҥа станция куорат туота гражданскай биир миэстэн туох эрэ туох дииллэр этэ. Интеллект хаамай ключевой моменнары булба сылдьар. Верханскай Оны это курдук таһалгыы бүтүн сүбэ остуолга мунна кэлбит дьон билсиэхпит тээнигит. Билигин бассабыт группаларына кинилэр аттахардартар өссө халгыы тэрийэни түгэннэри көссүүтэлиэхпит диэн эрэллээхпин. Уонна түмүктэр буоллаҕына мин буоллаҕына бу эһиги туохтаахпыт. Олору манна бу тэрийэр тэрээһин дьаһалтатыгар манна суруктаах эллибит. Аны аара тиийдим. Ытыктабыллаах Төҥүлү олохтоох дьаһалтата гражданскай сэрииһит түбүлүгэр анаан тэрээһини төрүттээччилэр. Үйэ аннараа өттүгэр Саха сиригэр гражданскай сэрии хааннаах иэдээнэ норуоту аймаабыта. Үрүҥ кыһыл буолан хайа да өттүттэн олохпут-дьаһахпыт маннык тутуллаах, төрүттээх буолуохтаах диэн бэйэлэрин политическай көрүүлэринэн саа-саадах тутан турууласпыттара. Бүгүн үйэ ааспытын кэннэ ким кыайбыта, кыайтарбыта оруолу оонньообот. Гражданскай сэрииһит түрүлэ бары бу норуот сиэр түбэтэ, хаана-сиинэ хараҕын ыта. Дьааҥы уһун Дулгалаах нэһилиэгэ Саха сирин үрүҥ салалтатын ВМ председателэ Георгий Семенович Ефимов төрөөбүт-үөскээбит дойдута буолар. Онон бу Төҥүлү бэсиэдэтин уотугар гражданскай сэриигэ үрүҥ былааҕыныгар сиэртибэ буолан орто дойду олоҕуттан маппыттары кэриэстээри тэрийбит дьаһалтаҕа Дьааҥы Дулгалаах нэһилиэгин аатыттан сэнээриибитин, махталбытын биллэрэбит. Дмитрий Дмитриевич Колесов Дьааҥы улууһун Дулгалаах нэһилиэгин баһылыга, Владислав Петрович Аркин Дулгалаах уонна Хуордаах нэһилиэктэриттэн Дьааҥы улууһун мунньаҕын депутата, Виктор Павлович Стручков 2012 2012 сылларга Дулгалаах нэһилиэгин баһылыга кэм үлэлээхтээҕэ. Билигин Төлөй бэйэбит хотугу улуустарга бастаанньаһыттар хамсааһыннара диэн темаҕа геокультурнай сайдыы үрдүнүү күнү сүрүннүүр методиһа Стручков Виктор Павлович. Махтал, үтүө күн буоллун күндү доҕоттор, түөлбэлээн олорооччулар, биһиэхэ хахаларга сүрдээх дырыати баар. Ат өлөр туйаҕа хаалар. Сордоҥ өлөр тииһэ хаалар. Эрэр өлөр аат суол хаалар. Чахчы да оннук. Онон онтон биһи өбүгэлэрбит оччолорго бу гражданскай сэрии дьалхааныгар, бутууругар, булкууругар төһөлөөх курдук оттон биһи чаҕылхай дьоммут сэргэбит оттон иэдэйэхтээбиттэрэ, быһыма холломмуттара, өлбүттэр сүппүттэрэ буолар. Онон ити ону дьэ барытын бу үйэҕэ кэлэн табатык өйдөөн, бу маннык атах тэпсэн олорор түөлбэни тэрийии, түһүлгэни түстээн сүрдээх иэттээх. Онон бу Уйбаан Николаевичка уонна бу тэрийээччилэргэ чуолаан бу нэһилиэк дьаһалтатыгар, олохтоохторугар бу историяны кыраайы үөрэтээччилэргэ, улуус даҕаны дьонугар Байбааныска букка барыгытыча ылсынан тус бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдиэх кэриҥнээхпин, онон өйдүүбүн, ытыктыыбын. Дьонор туран туох диэҕэ баҕараллар. Холобура, маннык диэн. Биһи дьэ бу Владислав Васильевич Лиги оскуола үөрэммиппит. Кини улларына бу тохсус онус кылааска кэлэн ахсыс кылаастаах этим нэһилиэкпит онно. Онтон тохсус онус кылааска манна төгүл үөрэнэн диэн дойдутугар. Онтон биһи нэһилиэкпит була дулҕалаах диэн төрөөбүсүнэ билиҥҥи хурулларынан дулҕалаах диэн. Онтон түҥ былыргы аата дуулаҕалаах диэн. Дуулаҕа диэн тылын төрдө, ону ити быһаарыылаах тылдьыкка көрдөххө дуулаҕа диэн туох эбитий? Дуулаҕа диэн боотурдар төбөлөрүгэр кэтэр куйах бэргэһэлэрэ диэн быһыытык. Чэ бу человек шлем диэн. Ол ити быһаарыылаах тылдьыкка баар. Оттон биһиэхэ ол дьуһаал, дьуһаал аҕалыла диэн. Ону оҥостон ылар дьуһаал, дьуһаал. Ол дьааҥылар отон устарды эбээттэр тугулуохтарын сөп быһыылаах диэн бадаҕа диэн бу киин улуус олохтоохторо ардыгар ону араҥалаан көрөр, ону ыатара токурдуу сөп. Ону туолбата дьуһаал диэн быһаарыылаах тылдьыкалар. Дьуһаал диэн кимтэн да туохтан да тутулуга суох көҥүл босхо бэйэтин санаатынан сылдьар киһи дьуһаал дииллэр. Бу биһиги киһи дьуһаал киһи. Кимтэн туохтан тутулуга суох. Оччотугар ылара киһи тайаннаан көрүөххэ худургутук. Дьэ, дьуһааллар буолуохтара да, улахан итиннэ быра дьааҕылар диэххэ да, көҥүл босхо сылдьар буолуохтара да, өссө куйахтар кээлээх дуулаҕалаах буолуохтара да. Оччотугар ол дьааҥыга туох сөп ханнык хахылар тиийэн хаалбыт буолуохтарын сөбүй диэн. Ол аата ити детсад диэн киинэ бэлэх устудуо барда. Туох көҥүл боотурдар диэн били көрдөөх күлүүлээх киинэ. Онон баҕар көҥүл боотурдар тиийэн хаалбыт буолуохтарын эмиэ сөп диэн эмиэ хабаҕалыахха сөп. Барда. Вот. Ити курдук онон буллаҕына ити бэрт ураты бэйэтэ аата даҕаны уратытык уратытык этэһиллэр кинонон килистээн отуттаан ураты историческай личностар ити тахсан кэлбиттэрэ даҕаны ону туоһулуур кэриҥнээх диэн. Чаны туран итинэн кэпсиэхтээх эйгэм хоту улуустарга бу үрүҥ хамсааһына, сэбиэскэй утарыы, оччотооҕу дьалхааннар, мөккүөрдэр диэн. Ону мин онтон атын улуустара чуолаан билбэппин, хоту улуустара бэйэм улууспун холобура сыһыаран кэпсиэхпин сөп. Ол эбэтэр Верхоянскай куората диэн баар, Дьааҥы куората, кырдьаҕас куората. 1638 сыллаахха кыттан. Ол аата Дьокуускай куорат 1630 кыһыллаах буоллаҕына, Дьокуускай куораттан алта аһыы балыс куорат буолар. Ол гынан баран, били кэлэргэ барарга ыһыыта уһугунан да кыра куорат. Аата куорат. Аны ото куорат буолар статуһун кини хаһан 1825 сыллаахха ылбыта. Онтон ол иннинэ 1822 сыллаах уокуруктааһын диэн буолбута дии. Онно дьол Верхоянский округ диэн буолбута. Ол эбэтэр онно кини түөрт улууһу киллэрбитэ бэйэтини. Эдьигээн киирбитэ, Жиганский диэн билигин олох ыраах баайы да Эдьигээн Уус Дьааҥы киирбитэ, Дьааҥы бэйэтэ киирбитэ уонна оччотооҕу ыргаатынан Элгэский диэн улааты билиҥҥинэн Абый. Дити улахан киин сири барыта бу Дьааҥы куоратыгар кииннээн олорбуттара. Дьону ону ханаан, дьон аны Дьааҥы куоратын тула оччолорго туох быһыы-майгы холобура буолбут эбит диэн. Буолбут тоҕо диэтэххэ, бу Дьокуускайга дойдуга туох буолара барыта курдары ол Дьааҥы иһигэр, ол Дьааҥы куоратыгар кытта көстө олорбут. Барыта биллэ олорбут. Аны историяҕа билэбит биһиги холобура Дьааҥы куората бу өрдөөҕүттэн полицейнай куорат этэ, полицейнайдар. Туох бэйэлэр бу туох диэн баар? Онно Талтаҕа түүлээхтик бар. Ол онно кыраай үөрэтэр тээччилэр ол туохтар көрдөхпүнэ онно сүүстэ тахса полицейнай барбыт туга полиция сүүстэ тахса барбыт полицейнайда испиэһиктэр уһуллубут Ол ити талларынан түүлээҕинэн бараллар дьааҥыга. Ону көрдөххө улаата туох да наһаа элбэх. Онон ити хахаларга то полицейнайдар дьайыылара элбэх элбэх. Ол онно туох да мөккүөр суох. Чайбыттара элбэх. Дьааҥы куоратыгар оччолорго үһүрүннээн ол нуучча дьоно полицейнайдар олорбуттар эрэ, хаһаахтар олорбуттар эрэ толоос үксэ барыта олохтоох саха дьоно олорбуттар. Бэл ити ким Серошевскай, Васлав Серошевскай кыыкаҕа тиийэн баран олохтоох хаха кыыһын ойох ылбыта. Уонна хаха тылын үөрэппитэ. Тоҕо хаха тылын үөрэппитэ? Тоҕо диэтэххэ, кини билэрэ, кини күлүүр санаалаах. Өскөтүн мин саха тылын билэр буоллахпына, Уралга диэри ханнык баҕарар омуктары кытта алтыһар, бодоруһар уонна өйдөһөр кыахтаахпын. Онон уонна оттон ол дьаарбыттан күлэнэн хаста да куотаахтаабыта. Бэл оҥочо оҥостон буоланнар хотугу муустаах муораҕа тиийэн онон куотар кытта Маннык тиэҕэ баҕарабын. Аны сити кыргызааскай эйгэтигэр ыллахха тиийэн иннинэ маннык тиийэн. Били олунньутааҕы буржуазнай революция хураҕа итигэр ити историктар хуруйалларынан бу Дьокуускай куоракка кулун тутар иккис үһүс күннэригэр кэлбит ол сурах олунньутааҕы революция. Дьон уохха туран Дьокуускай куоракка олорор оччотооҕу полицейнайдаах ииллэр да ол туохта полицейнайдар мустаннар бэйэлэрэ аны туох сирдэрин Комитет общественной безопасности диэн. Ол онно ити билигин биллэр Петровская онно председатель буолбут, сотовательница Петровского диэн. Ол ол председатель буолан баран аны округтарга тэбээсэ боломуочунайдара ыытар. Дьон дьааҥыга ким диэн киһи Хайын хайын кутара хайын диэн диэн Ол киһи булун тутар 19 күнүгэр 19 күнүгэр Дьааҥы куоратыгар тиийэр уонна этэр: «Дьэ, ыраахтааҕы былааҕы уурунна, онон буоллаҕына биһиги эмиэ Комитет общественной безопасности диэн тэрилтэ тэрийиэхтээхпит, Дьокуускайга ол тэрилиннэ, аны билигин ыраахтааҕы былааһа халайбат-дьаһайбат, онон ол Петровскай тойонноох Комитет общественной безопасности халай. Онон дьэ биһиги куораппытыгар бу Дьааҥы уокуругар кытта оннук комитет тэриллиэхтээх дии. Дьон уохха туран Дьэ ол онуохха тураннар дьэ эмиэ мунньахтааннар бу КОП диэни тэрийэллэр. Ол онно олохтоох Иннокентий Попов диэн председатель оҥорбуттар. Дьонтон һааскытыгар олуон сааскыта өлүөнэ эрэ уола аһыллан аһыллан оччотооҕу Дьокуускай куоракка олорор полицейнайдар үгүстэрэ бараллар. Дьэ дойдулара бардахтара. Ол ону кытта бу Петровскай эмиэ барар. Ол барбыта Петровскай онно Соловьев диэн киһини оҥорбуттар. Аны бу Соловьевпут эсээр, эсээр партиятынан. Ол киһи буллаҕына биир туох уратылаах этэ. Дьэ кини биһиги Өксөкүлээх Өлөксөйбүтүн ол хакка ылан кини ол клуб председателинэн олорон тугунан бу Дьааҥытааҕы уокурук хамыһаарынан окружной комиссар Верхоянского округа хамыһаарынан анаабыт. Онуоха Өксөкүлээх тутабат тиийбэтэх буолуон эбдаллаата. Кини 18 сыллаах тохсунньутуга Дьааҥы куоратыгар хамыһаар буолар. Дьэ ол Өксөкүлээхтиин кэпсэппэппит. Онон туран быһатын ыллаттахха Өксөкүлээх Өлөксөй онно 18 сыл тохсунньутуттан 19 сыл муустара бүтүөр диэри хамыһаар буолар. Ол Дьааҥы уокуругу хамыһаара. Ону кини ол Дьааҥы куоратыгар Үгүрүөн Николай диэн Ефимов Афанасий Спиридонович диэн киһи дьиэтигэр олорбут Онно дьиэтэ билигин да турар. Уонна бэйэтэ үксүнэ булугунаан, абыйнаан уонна этнографияны Титиһэ туспа, баран ол сүкүлээх итинтэн хоруоллаах. Ити хаччаах булааһын хаҕана кириһиҥҥэ хамнаан бақолор. Онтон Дьааҥы куоратыгар ол куобунан анаһалалла дьаһаллар олордохторуна күһүн Новгородов Эвен Трофимович диэн киһи Дьокуускайтан тиэҥилэ ол бэйэтэ олохтоох киһи ити убайдыы бырааттыы биллэр Новгородовтар биир эмиэ бырааттара убайдыы уоллара буолар. Манна ылан эттэххэ көрүҥ эрэ уһуйда историческай хаартыска турар. 1912 сыллаах Романовтар олорбуттара 300 сылын аналлаах уһаха үөлээхтэрин түөлбэтэ түһүлгэтэ буолбуттар. Ол оннугар инникилээх олорор. Владислав Васильевич кэпсээбит Георгий Иванович Якимова олорор. Оччолорго үөрэнэн көрүп, оччолорго көрүп бары эдэр уолаттар, студеннар олорор. Оччолор бу студеннар отобо кытыарбыт. Ол бастыҥтан бастыҥ чулууттан чулуу студент хаха инникилээх уолаттарын кытыартахтара этэ. Онон уруксут да кэнэйин кытыарбыт улахтаахтар. Илии атах үлэһиттэрэ да оҥостубатахтар. Бу Георгий Кимов олорор. Онтон ити кэпсиир Хэмэн Трофимович Новгородов буолар. Эмиэ дьааҥы. Онтон кэллэҕинэ Хэмэн Ньукулаайабыс Хэлэпсиэп диэн эмиэ дьааҥы буолар. Илиитэ суох сиэккэ диэн. Бу Хэмэн Новгородов диэн норуокка ааттанар. Оннук. Ону ыла Георгий Дьэкиимэп, Эмэн Новгородов уонна Илиитэ суох сиэккэ. Уонна ыллаана бу болор мачкалаах. Бу чыырахап Иннокентий Иннокентьевич диэн учуутал. Бу дьааҥыттан көрүҥ үс түөрт устудьуон уол кыттыбыт ити. Дьонтон ити дьалхааннаах кэмнэр бу доҕордуу бииргэ үөрэнэ сылдьар уолаттары утарыта туруора. Дьэ ол кэпсээммин миэхэ билигин бу кэпсээммэр тиэрдиэҕим да уолаттар бары бэйэ-бэйэлэринэн утары тураллар. Эптэ ким үрүҥ, ким кыһыл дьон буолар. Мөккүөр тоҕотайдаан ортолуо. Ити бэйэлээх соҕунар хапытыылаахтары бу түспүт бииргэ түспүт хаартыскаларыттан ити аҥардас дьааҥы уолаттары ыллаха. Ол даҕаны үгүһэрдээх эбит. Ордук ортотугар хайдах буолбут ити хас биирдиилэри остуоруйатын үөрэтэн көрүөххэ баар этэ. Баар этэ диэн буолар. Үөрэтиэхтээх оннук ытык иэспит да буолар. Дьолго тахсан кэлиэ. Хахабыт дьиҥ баар-суох историята буола иһэ. Кини ханна хайдах баран испитэ, туох тугу ыспыта, туохтан уруккутуттан, туохтан бэйэ-бэйэлэрин утары турсубуттара, бэйэ-бэйэлэрин өйөспүттэрэ диэн өйдөбүлүттэр ыйытыктатар. Дьэ бу Хэнэн Новгородов мите Сиэҥкэ Новгородов диэн Сиэҥкэ Новгородов тиийэн баран туох федералистар комитеттэрэ диэни тэрийэр аны туран. Онно 12 киһини киллэрэр федералистар комитеттэрэ 12 киһи. Дьэ уонна туран ол уоп халалтатынан эмиэ олороллор кинилэр онно федералистар. Итаана большевиктар диэн өйдөбүллэр дьиҥэ оһохтотугар большевиктар полицейнай үгүстэр этэ. Иван Бабушкин курдук дьоннор олорбуттар. Кинилэр бары дьолор туохтара өйдөбүллэрэ иитээччилэрэ диэн хаалбыттарын туһунан ханнадан туох курдук. Дьэ, олор оттолоругар, ол федералисты комитеттарын оттолоругар аны биир аймаҕа быраата Михаил Лаврентьевич Новгородов кэлин дьаара коммунист буолбута. Ол киирбитэ. Аны ити күбүөрэ бу илиитэ хуох сиэккэ хэмэн хелепсиэп киирбитэ. Ити жаары хомуус буолбута. Ити хэмэн хородабыта олох өлөр өстөөхтөр буолбуттар хепте. Де хити ханаакы хепте. Ити биир түөл бэһигэр ити хайда курдук хайдыанна. Дьонтон 10 сыллаахтан, 18 сыл буолар, 18 сыллаахтан Өктөөп революциятын 18 сыллаахха бэйин бүтүүтэ отуйун хаҕата Дьокуускай куоракка Сэбиэскэй былаас 18 сыллаахха бииргэ төрүттэн үөс ото тэриллибит Сэбиэскэй былаас. Дьокуускайга ити суруйаллары Өлүөхүмэҕэ уонна Булуҥҥа, Булуҥҥа кылгас кэмҥэ диэбит. Уонна атын сиргэ Сэбиэскэй былаас 18 сыллаахха айаныгар өссө буолай. Төһө даҕаны ол Өктөөп революцията 17 сыллаах буолбутун иннин бүтүүтэ буолбутун иннигэр 18 сыл 5 ыйга утуйгар диэри Сэбиэскэй былаас тута кэлбитэ диэн баар. Би оскуола үөрэнэ оннук дьиэни үөрэтэллэр этэ. Баар уу баан сөп кэлбитэ. Би мин хайдахтан истолором хаан үөрэтэн. Мин эһэм чикаар буолбатах этэ диэн. Хайдара ол курдук этэллэр. Нуучча кэлбэллиэр барсан аалы уара буолан киринна таҥас. Дьэ, ити хаалды. Онтон буллаана ити хакка аны от ыйын хаҕатыгар Бу дьааны куоратыгар Кыһыл Армияны дьон Дьокуускай Кыһыл Армияны тэрийэ Ол тэрийэ таасына иккинчи Сумосов диэн эмиэ хаптан нэһилиэгиттэн төрүттээх үөрэхтээх киһи уонна Александр Васильев диэн аны уордаах нэһилиэгиттэн төрүттээх киһи кинилэр тэрийэ сатыыллар. Ол гынан баран мантайдара хаҥа тэрийэ курдук кыһыл диэки большевик хамсааһын тэрийэ курдук буолан тахтарына биир быһыы буолар. 18 сыллаахтаан от ыйын 23 күнүгэр мотуох буолар. Олох хаһан өтөрүнэн буолбата мотуох. Хайаттан хайаҕа диир. Дьа хааска куората бар тугу бэтиминэн хаалар. Туох түһүктэ ол мотуох буолар. Өрүс жаан өрүс халаанныыр. Ол от ыйын дьиннеген олайдааны буолар. Онтон мотуох бүтүгэн иттэнэн ол өрө тардыныы, хомунуу, сүүрүү, сылгы бөҕө үүтэ, дьон киһи бөҕө кэйиитэ, туох хара баар. Ол күн олордохторуна аны туох буолар? 18 сыллаахта атырдьаҕайгар дьаһан өйдөрүн төйдөрү булуна курдук буолар. Аны халчаах былааҕына. Бүттэ. Эн онно хэбиэскэ дии да барбаакка дии да бар халчаах былаа кэлэн кэлэн Дьонтон ахсынньыга аны дьэ бу халчаах былааһын боломуочунайа Шырлайымап диэн киһи тиийэн кэлэр. Уонна кэлэн кэлээттэрин этэ бу кыһылларга үрүҥ диэки кыһыллар диэки өйдөөх санаалаах дьоннор бааллар этэ дуо диэн ол курдук сураһын ыйыталаһан билэн баран ылла даҕаны бу Иннокентий Никитич Омосов уонна Александр Васильев дьоннору ылан хаайан кэбиһэр, онтон тохсунньу бүтүүтэ ылан Дьокуускай хаайыыга ыытан кэбиһэр кинилэри. Туох курдук кэлээт бу кыһылларга халчаах былааһын бэрэстэбиитэлэ кыһыллар үлэлээбит дьонун хаайыынан дьарыктанар. Дьэ, аны туран манна ким ол Иннокентий Никитич Омуоҕа хаайбыттарыгар бу сиэккэ оҕуруота туох да диэбэт. Ол федералистары тэрийэр. Ол федералистар битистэргэ бэйэлистэр лөксөр бар. Дахай дахай дахай. Ол иһин аны бу Иннокентий Омуоҕу хаайбыттарын иһин табаарыстарын доҕордорун көмүскээн аны дьэ бу сиэргэ иитэ сиэргэ буолар Михаил Лаврентьевич Новгородов, ол били быраата хэмэн хэмэн Новгородов быраата аны төттөрүтүн кыһыл диэки өйдөрө ханаалар иэгэллэн барар уонна дьэ бу халчаабылааһын утаран хамсааһын тэриэк киирэн барар. Ол кэлин подпольный диэхэ нууччалыы онно хамса ааҕастык биллэр турар турумматтар онно хамсааһын тэриэк уонна Дмитрий Попов диэки ити Илья Попов коп коп бастакы председателинэн талыллыбыт быраата эмиэ. Дьэ онтон 19 сыллааханы Гончарук диэки эми халчаах былааһын атыттан управляющий буолан тиийэн кэлэр. Бу Гончарук диэн Владимир Тимофеевич диэки 13 сыллаахха булуҥҥа ыһыккаалар бу 15-16 сыллардаах дьаамы куората ыһыккаалар бу киһи. Хеп бэйдэ улаана эсер эме хеп. Эсер фракция киһитэ уонна кэлбиттээна халчаах армия туһатыгар диэн таҥаһы хабы ону аны аһыйыыны хомуйбутунан бар. Аны дьаамы куората Дьокуускайтан кииттэн үрдээх ыҥаах Олеймыллаҕына ас-таҥас тиийиитэ үрдээх ыарахаттардаах, уустуктардаах. Онон оттон бу булкурдаах дьалхааннаах кэмнэргэ буол иистан өссө ыытан өспөтө биэхэни тоҕуон сыллар буолбуттарын тэҥэ риски былааскан манна туох барыта татым буолбута диэхти. Ол курдук эмэ татымсыы олорор кэмнэргэ аны бу халчаах былааһын киһитэ кэлэн аны өссө аны һээкэйдэрин барытын хомуйан киирэн халчаах. Дьэ бу биллэн турар хайыны дьон киһини, дьону киһини бу халчаах былаһыттан дэйитэр майгыга бу эппитигэр эмиэ онну күөттээн киирэн барар. Дьон бу халчаах былааһынан өбүлээбэ буола киирэн бараллар. Ону ону туһананнар аны дьэ бу кимнээх ол Иннокентий Муоса бу илиитэ буол киэҥкээн Попов Михаил Лаврентьевич Новгородов буоланнар даҕаны төттөрү халчаах былааһылара дьэ маннык кистэлэҥ түмсүүлэри тэрийэн Дьэ уонна маннык диэн түмүккэ кэлэллэр. Биһиги уратыгар өрө турууну тэрийэбит, тохсунньуга диэн ол уонна турамыллаана ол инники буолан хартаҥҥар төнүн дииллэр, ол уонна тиэҥин бу халчаакылааны утары турарга партизанскай этэрээттэр оччоҕуна булан биһи манна халчаахтара дьаар куоратыгар эһэбит тохсунньуга бүтүннүүтэ. Дьэ ол гынан баран ити хыл ахсынньытыгар ити хыл ахсын 19 сыл ахсынньытыгар Дьокуускайга ахсынньы 15 күнүгэр этэллэр. Дьокуускайга кыһыллартан чаабылаан кутлара кэлэр. Да. Уонна туран военный революционный штаб Красной Армии диэн тэрилэллэр. Дьэ, ол кэлинэн бараннар эмиэ уокуруктарынан боломуочуйаларын ыыталлар. Ону Хадьаан куоратыгар эмиэ бэйэлэрин боломуочуйаларын ыыталлар. Аны военный революционный штаб киһитэ Лавров диэн хаһааханы Дьааҥыга тиийэр. Ол киһи ылан ахсынньы 31 күнүгэр тиийэр уонна ол этэр. Дьэ доҕоттор, Хаччаах былааһа булунна, Дьокуускайга кыһыл былааһа булунна. Онон бу Гончарук, дьэ господин Гончарук, тойон Гончарук эн былааһын бүттэ, онон эн дьыаланы барытын эйэлэмнээхтик туттараҕын. Аны билигин военно-революционный штаб Красной Армии халайар дьаһайар буолла диэн. Диэн ол курдук дьаһаллаах хуруктаах эрэллэр. Гончарук туллан оччотооҕу диэн истэн иһэллэр. Били ким диэн Малиновка диэн киинэ баар диэн власть меняется диэн кэтэр онтон устар уонна баар кэлэр. Ол курдук эмиэ былаасы чолукулар этэн турар Дьэ, куорат миитинэ тэрийбит аны Улдурхааска куорат миитинэ. Дьэ, чугастааччы күн кэлбиттэр, ол тэрийээһин ыллаҕына туохха буолбут. Ол 31-гэ, ахсынньы 31 күнүгэр. Уонна эппит, дьэ, доҕоттоор, былаас уларыйда, Дьокуускайга былааһы кыһыл ыллар ыллылар, онон военный революционнай былаас буолла диэн. Онон ылларынан биһиги билигин эмиэ комитет общественной безопасности оҥоруохтаахпыт диэн оннук тэрилтэлэр дьэ бары куоластааннар ол общественная безопасность комитетын тэрийэллэр уонна председателлэр төрдүлэ эмиэ хат бу кончону уталаллар. Биһиэхэ ити майгы билигин да баар. Тойон буолбут киһини холбуту тойон оҥоротур, депутат тойон депутат оҥоротур, оҥоротур. Оччолорго да ылыларбытыгар барахсаттарга эмиэ оннук баар Ылбытта да көрчөрү хат эмиэ коп председатель оҥорбос. Дити ахсынньы 31 күнэ. Яна дьон тохсунньу маҥнайгы күнэ утуйа көссөөр утуйа бардахтар. Ол түүн били ыыппыт инники соҥуоха бартарда партизанскай отрядка от үттерилэн кэлэн дьаан город биир тахаар хаалаас биир таги утуйаататтан биир отуруон үлэспэтэхтэр туох да диэбэтэхтэр ыыппыттар даҕаны ол ол хас күнүгэр ыыппыттар даҕаны бүппэһэ былаас уһуктан бүттэрэ туохха дакаас буолда былаас буолбуттар партианнар кэлбиттэр дьэ туран ол күн аны ыллылар даҕаны ол туохха 92 күнүгэр аны эмиэ миитин оҥороллор миитин оҥордулар уонна миитин оҥорон бараннар хайыыллар күлэр бу былаас уларыйда коп диэҥҥэ тохтоото уларыйыллаана туох диэн буолбут совет якутских и казачьих депутатов диэн тэриллэр буолла уонна ол туһунан председателинэн бу Итого кэлэ Сипсов кимдэр Сипсов Семен Николаевич диэн ол кининэн председатель оҥостубут. Дьэ, ол курдук доҕоттор. Өктөөп үҥкүүсүтэ буолбутун кэнниттэн 1920 сыллаахха тохсунньу маҥнайгы күнүгэр Дьааҥы куоракка биирдэ эриэскэ былаас буолла. Онуоха эриэскэ былаас буолбатах. Дьэ, ол дьэ ити курдук холобура туохтар бааллар. Аны иччилэргэ хомуйуу суох. Онтон Михаил Ильич Новгородова Дьокуускайга кэлэр. Ол куорат былааһын биир бэрэстэбиитэлэ буолар. Ол кэлэн ол үҥүө бөчөкүнүгэр кини хомуньуус партия киирбит уонна хомуньуус буолбут. Онуоха Дьааҥыга биир да хомуньуус суох. Ол курдук кини ол хомуньуус буолан аны Дьааҥытыгар төннөн сиир. Дьэ уонна то хомуньуус партия оҕото бэрэстэбиитэлэ кини буолар. Дьэ бу хыл сүүрбаллаахха кулун тутарга ити курдук хоргуйууга чыктааһын буолар. Били продовольственная программа диэби курдук этэ. Ас-таҥас тиийбэт буолар айдаан куттахайдар дьон киһи хоргуйуута хаҥалана дьэ кыһалҕа буолар. Онуоха туран бу военный революционный штаб ол эбитэ совет хахалар уонна хаһаахтар сэбиэттэрин депутаттара диэн тэрилтэ дьэ бу иитэ фиэҥкэлиин буоланнар толкуйдааннар туох диэн түмүккэ кэлэр. Хөп биһиги кыахтар баай дьонноруттан сүөлэри мыйдаан ылабыт диэн уонна манна биһиктэн чуга ырааҕа суох бile абыыччы үрэҕин баттаха ким чаккы диэни итиннэ тоҥустар олороллор эбээттэр кинилэр табалара элбэх ол эбээттэртэн табалары баран былдьаан ылыахха уонна аҕалан бу дьон эһэргэҕэ түҥэтиэхпит. Дьэ Иһиттибит истибэтибит диэбиттэр да чаккы диэһин кэтиирбиттэр эбээттэртэн үс табаны былдьаан оҥорбуттар дьааҥы уорганынан дьоҥҥо түҥэппиттэр киэҥ аһаан хоргуйан өлүмэҥ диэбиттэр уонна ол дьааҥы куораттыгар баар чугас нэһилиэктэр баайдарын кыахтаах дьоннорун сүөһүлэрин ыккыларын ынахтарын эмиэ тутаталаан ылбыттар эбит. Дьэ бу олохтоох дьоҥҥо Дьэ бу кулуу тахсар. Дьэ бу халчаах былааһа куһаҕан этэ биһигиттэ тугугар да хомуйбута. Аны бу кыһыллааһа кэллэ дьэ үчүгэй эбит диэн эттэхтэринэ аны биһигиттэн үһэ аны туохпутун ынахпытын ылбытын да хомуйан диэн барбытын Бу дьэ бу кулуу буолаллар. Онон хорох эми кыһыл үөрэччи туһаннара да билигин онтон барка ол эмиэ баар буоллар. Дьэ онтон аны туран бу бэйигэр быһыл Уһуй баллаха бэйигэр бile туох диэн сэбиэскэй тэрилтэлэр реформа диэн ааттарга Өйдөөн кэлин реформа хаалаабыта тыһыынча тоҕус сүүс баллаха бэйиттэн ыла реформа тэнийбиттэр. Онтон ыла аны реформа. Дьэ уонна нэһилиэк аайы реформа диэн булбуттар. Нэһилиэккэ реформа диэн. Дьэ ол нэһилиэккэ Куоннара дьайан олорбуттара 21 сыл үүнэр, 21 сыллаахха муус устарга нэһилиэк реформнара мусталлар уонна сийиэс оҥороллор. Дьааҥы куоратыгар онно эмиэ сааскы киһи халбаммытынан диэбиккэ дылы 21 сааһыгар эмиэ аччыктааһын хоргуйуу буолар. Ол иһин буоллаҕына аны туох дииллэр. Онно нэһилиэк реформнара сийиэстээн бараннар туох дииллэр. Тэҥнээһин оҥоруохха диэн. Кыахтаах киһи туох буолуохтаах, бары тэҥ буолуохтаах. Сүөһүлэри бар тэҥ бүллэриэххэ, ким эрэ улахан ходуһалаах, сирдээх буолуохтаах, барыта тэҥ буолуохтаах. Чачыгылар кинилэртэн былдьаанылар үллэриэххэ диэн оннук түмүккэ кэлэллэр уонна ол дьаһабыл оҥорон киирэр. Онтон өйдөнөр, итини буллан эһэбиэскэ былаасаҕана быһаараллар этэ туох диэн, олору бэйдиэккэ. Оччолорго хомуйуу суох этэ. Ол аҥардас биир оҕото Михаил Лаврентьев Новгородовы хомуйсун. Ол кинилэри халайар, үчүгэй түһэр халайар инструктордар уохтар Дьокуускайтан оннук элбэххэ хаалбыттара 21 сыллааҕа диэн 21 сыллааҕа дьалхааннар мэһэйдээбиттэрэ тиийдилэр диэн. Кинилэр мана 21 сыллаахха биир инструктор кэлэһэн Дьэ ол итинник дьаһаллар биллэн турар нэһилиэнньэ өттүттэн сэбиэскэйи сөбүлээбэт буолуу өйдөбүлүн хайдара ол өйдөбүлүн саҕан хайдара үөскэтэн киирэн барбыттар. Дьэ онтон 22 кыһыл 22 кыһыл үүнүүтүгэр дьэ бу манна Чурапчыга повстанецтар түмсэн олордох олорор кэмнэригэр олорор кэмнэригэр бу манна эмиэ баар холобура бу 22 сыллаах тохсунньутугар Өймөкөөнтөн Өймөкөөнтөн Муоманнан Абыйынан эргийэн ити Өймөкөөн туох диэн төрдүс байаҕа Өймөкөөн Муома онтон бу Мосипов диэн сол Дальний Востоктан кэлбит нуучча аппырыыра кытта бу Хелен Новгородов, Хиэнкэ Новгородов командирдаах сэриигэ алтуон киһитэ. Дьааҥы куораты кэлэллэр даҕаны кэлэн иһэллэр уонна ити Дьокуускай трагы буолу быһан кэлиэллэр. Иннигинэ Дьааҥы куораты Дьокуускайга ситимнээх буол. Аны Кэбээйинэн Сиэгэн күөлүнэн Сэлээн күөлүнэн таһаҕас ыыталлар эбит. Ол таһаҕаһы Сиэгэн күөлгэ тутан ылаллар. Иннигинэ Дьааҥы куората олох туга да ол хаалбат туруктээһинэ. Ыксыыллар уонна туран бу дьааҥы дьоно куоратыгар толкуйдаан сүбэлэһэн бараннар, аны бу уокурук буоларын быһыытынан доҕоттор уокурук уокурук тугун түүлээҕин барытын хомуйар былыр-былыргы ыраахтааҕы ол сиэринэн эмиэ түүлээхтэр хомуйан олорбуттар туох да өлө элбэх түүлээх дьааҥы куоратыгар онно хараллан сытар. Дьэ бу үрүҥнэн иһэллэр бу түүлээхпит куоттарга кэриҥнээхпит диэн ылаллар даҕаны 31 киһи түөртөн түөрт табаһыар хатыгар бүтүүлээх уганна уганна булумма түһэрэллэр. Булумма туох буолбатах тоҕо тоҕоччулуган биэ буллаha тахсан кэллэ баһылаабатахтар ол иһин буллаҕына ханна да буолбаха булумма быһаҕат онно күн түөртөн түөрт табаһыар хата түүлээх хороҕордон хаалар олор күннэргэ тиксэллэр ол туһунан өссө биэрдэ табылан күннэ кэпсэтэн этиэхпит. Дьэ ол инники түүтэ киирдилэтэ Дьааҥы куоратын хааман кэлэллэр, хааман кэлэллэр, ылаллар, 14 коммунаар буллаҕына биир дом советов диэн дьиэҕэ хааллан олороннор хэдиилээһиллэр, ытыалаһыы бөҕө буолаллар. Ол ытыалаһыыга биир коммунаар өлөр, 13 коммунаар хаалар. Ол дьиэ билигин горсовет дьиэтэ буолар. Былыргыта буллаана горсовета тэһилиэскэй таһарана билигин билиҥҥэ тиэрэрэ куорат Дьааҥы куоратын дьаһалтатын дьиэтэ билиҥҥэ оннук историческай былыргы баайдар бөҕө тоҕо Дьокуускай курдук баар буолааччы туох да киэркэллэр оннук бөҕө тоҕо мастарынан киин мастарынан үчүгэй давай тутуллубут дьиэ ол ону билигин даҕаны ол ол дьиэни тула дьэ олорон үрүҥнэргэ эһэлэспиттэр. Уонна ол түүн ол бу коммуна ылбыттар даҕаны Дьааҥыттан түүнүн күрэнэн туохха күрээбиттэрин Бүлүүгэ. Ол Бүлүүгэ күлүүлэригэр тугунан барбыттар. Эбээн Бытантайынан Эдьигээҥҥэ түһэн Бүлүү куоратыгар тиийбиттэр. Дьон тутуһан барбыттар. Оны ити элбэх интириэһинэй. Ол дьонтон үрүҥнэр былааһы ылаллар. Дьааҥы куоратыгар үрүҥнэр ол үрүҥнэр кэлбит үрүҥнэр Мосипов тойонноох уонна Хэмэн Киэҥкэн Огородов тойонноох уонна хаалбыт түүлээҕи ылан бараннар Мосипов ылар. Мин бардым туохха, Владивостокка дуу, биитэр ол туохха, Дальний Восток диэки бардым ишеппит. Ол барбытын аны илиитэ оһох кэккэлэтэн тиийэ. Аара ыстаах диэн сиргэ холоһуталлар, онно таҥара диэки чосуобуна бар. Ол чосуобуната холоһуталлар, ол түүнү быһа иттэһэн школаһын иннибэккэ билэр. Кини дальше кэпсиир. Ол түүнү быһа ол ыстаах холоһутаннар Мосиповтан ааттаһааты сиэнтэн оҕорота. Төһө кини үрүҥ командира буолбутун. Бу түүлээҕи хааллар, кини ханна да хайарыттан бу дьааҥы тахсыохтаах, бу норуот баайа иҥэ дьаат. Иннэ дьааты, ол ону хабыллана бу Мосипов буолуммат, онто хас сырда турантан Мосипову ытар. Уонна түүлээҕи ылан дьааҥыга төттөрү ыытар. Иннэ ол дьааҥы олох түүлээҕи хаалбыт түүлээҕи Дальний Востокка барбахха. Ким молодец. Онон булан киэҥкэн оҕолору төдүнү командиры уолтун иһин оннук били кэбиэскэҕэ кэпсиилэр буолла бандит буолла үһү буолла тоохто тугу да аһыммакка кэрээни ол киһи курдук өйдөбүллэри биэрэн тахсан атын атын туолаахтаах. Сөп. Дьэ онтон аны ким кэлэр? Ефимов ким диэн? Афанасий Спиридонович диэн. Үгүргэн уола диэн. Үгүргэн атыылар уола диэн. Кини бэйэтэ ыллаана Абыйтан төрүттээх, Абый аҕата Үгүргэн атыыһыт диэн ааттаах уоллаах киһи. Ол кини үҥүрэхтээх уонна ол Дьааҥы куоратын оскуолатын церковно-приходской онтон бар бүтэрбит. Ол кэлэн кинәне туох Вену берестебителе быһыына жаан коротын келди. Хепти Вену. Бу билемене Якутска областная народного права чорче терели Георгий Текилов халая управа берестебителе быһыына. Жололор тохторуна аны биле ол хайыныгар борхотунан кыһыл армия бала келер биле Петроградска полкалары келелер. Ол Петроградска полкаттан Панкратов тен кыһыл командира нуча дейда. Жолдон кыһыл кыһыл солдаттар бар нучалар. Оны хүбелес доброволец тен эти хуруларынан олор толу ара эми нуча бар ол жаңы өтөлөр атыт жагайга. Жокускайта. Атыттайга аяндан аяндан балаган 16 күнүгө жаңы городга тиелер. Ол тиелерин биленнер ол жаңы 2 күн иннине бу хекен ол городатта ол Апанасий Жекимекте улалар мен отан келет. Ол командира Панкратов отряд тохте хейте о жаңы городка ылат келет. Аны көр була, элеске була күбекке ана балаган. Ол курдук олор докторуна күйбөйүссүн, күйбөйүссүн. Ол хакка аны туран пипилерин хейлен китте, күйбөйүссүн лаха. Күйбөйүссүн лаха пипилерин китте. Оны ола романна хурдарга. Сүүбүскэ тохсунньу күнүгэр Аракитин генерал Охотскайттан кириэс халдьаайга 135 киһилээх кэлээти. Итаһана эми сүүбүс сыллаахха тохсунньуга бу жааҥы куоратыгар эмиэ бу сиэнкен оҥкородо уонна Апанасий Степанович халаяччылаах туох улахан халыҥ һэдии кэлэн жааҥы куоратын 5 ыйдаах төгүрүктээн асаалалар. Дьэ бу били Ленинград блокадата диэби кутан жааҥы куоратын манна бу Панкратов кыһыл отрядын гарнизону олоборунан халайан олорор, ол кыһыл администры нууччалар табаахлар, уонна дьэ тохто 5 ый быһа хэдилэһэн онно тугу жааҥы куоратын асаадалар күүпү сыллаах пипилээ хэдилэһэн. Дьон баран аны долан тугутта хитими тутуохтан баралла Дьокуускайга. Оны куну тутарга биле маҥнайгы хомуйуунан корода Михаил Лаврентьевы хилясын икки кыһыл солдатын үйгө була бараллар. Аараланен хатта уя баһыгар кинилere билиэн түбэһэннэр үрүннэр тутарылар. Тутарыллар, онтон ите хуруллары мамыллаана ол икки кыһыл билиэҥэ түбэспит солдаттар күрэнниктери диге күрэннэректер кинилери муталаан кэбиспиттэр. Онто Михаил Лаврентьевич Новгородов ытар Ол кыһыл. Аан маҥнайгы жааҥы маҥнайгы хомуйуун ытар кэбиспит. Ол кини хаттан өлүгүн бэйэт барылаах жааҥы куоратыгар өлүгүн хэннэрин аҕаланнар братская могила дьиҥэ кистээбиттэр. Ол онон билигин жааҥы куората баар братская могила дьиҥэ ол Михаил Лаврентьевич Новгородов аатынан Тэтинник. Онтон туран ыамыйыннар гараны пипилээни барта кыаттарда барта хаттелес кылаас хакай үтүнэн тохта таттана килен барта уну хоторо хымда болар бу тураннараны үрүҥнэр бэринин амнистиянин болар тохта болбат. Оны хоторон бу жаңы городун төгүрүктään олорор үрүҥнэртэн 30 киһи кыһылла диэки таҥнаран таҥнаран биэрдэ уонна ол кыһылла диэки кэлэн биэрэр. Ол түмүгэр боллаҕына бу туохтар үрүҥнэр аны чугуйакка бараллар. Ол иһин боллаҕына аны кыһыллар өрө хебиинэн бу төгүрүктээн олорор үрүҥнэргэ атаакка оҥороннор хейлээннэр кими биле командирдарын хенен Трофимович Новгородовы билиэн тутарылаллар уонна ол бэйэни представителин Ефимов Апанасий диэнэбэ эми билиэн туталлар кыһыллар. Онтон буллаҕына ол хенен Тиэнка Новгородов бииргэ төрөөбүт быраата Павел Трофимович Новгородов буллаҕына бион киһитин хаалбыт бион үрүҥ солдатын ылан эми төттөрү хап Өймөкөөнү киһиндикке түһэн куотан хаалар. Ол кинини кыайан туппаттар, эккиреппаттар. Диннегенен ол 103 сылга хебеске була эми олохтонна жаан болот. Ыамыйга каттан олохтонна. Дьонтон 104 сылыгына хеди каттуулуга биллибэт, хеди туохта биллибэт, ол иһин улаана Панкратов 104 сыл хагатыгар бэйэтин этирээти Дьокуускайга төннөр. Дьокуускайга халбааны көрсөллөр, Дьааҥы куоратын осадатын 5 сыллаах ыйдаах осадатын көмүскээтик диэн. Дьонтон туран 125 сыллаахха араан хурахта. Ол үндү тутаһаҕа. Үндү үндү Дьааҥы куоратын Дьэ, сүүрүү буолан, уонна бу муус устар сүүрбэ күнүгэр байыанна байыанна барбыттар. Аны дьэ бэһэриини билэн, хэнэн оҕолоро быраатын күлэн, Байбалтан Кириллович, Павел Кириллович оҕолоро халайан диэн. Оны кытта биир Туркуская туохтан туохтан повстанческай өрө турууну халайбыт эне Ыс Иванов диэн киһи буоланнар дьэ ол хелииһэ быстар улаата туохтар тоҕус. Дьэ, тиийэн кэлэллэр уонна хаама сиччитэ диэн бу ыам ыйыгар, ыам ыйын 24-түгэр, билэ хаас туох баар хара түүмэр диэн кус хаас кэлэ турар кэмигэр, хаас кутук буола турар кэмигэр Дьааҥы куоратыгар киэһэ 9 чааска кэлиннэ киирэр. Онуоха кыһыл гарнизон олорон оҥостолоро кыһыл гарнизон кэлиилэһэр. Ол туһунан Александр Мухин диэн нуучча бырааһа чолока тиийэн, ол кини хас күннээҕи киин суруйбута наһаа интириэһинэй көрүү кини маннык көрүҥэрэ истиҥэрэ диялаах маннык. Бу төһө даҕаны оборуонаҕа кыһыл гарнизон олорбутун иннигэр, үрүҥнэр өссө билиэхтэрин иннинэ сааскы прилетный кус, кыһыл гарнизон бүтүннүүтэ тахсан кустуур эбит. Ол курдук куорат илин өттүгэр бар элэй диэн билигин да бар. Ол онно тахсан гарнизон бүтүннүүтэ хассыардааҕыны кустуур диэн. Киэһэ 9 чааска, ол да киэһэ 9 чааска үрүҥнэр арҕаа эҥэртэн хоптоҥноох күөлүнэн иҥин туорааннар кэлиннэ тиийдилэр. Өскөтүн 2 чааһынан хойутаан киирбиттэрэллэр, биир-икки ытыыта Дьааҥы куоратын үлгэтилэр. Тоҕо диэн, весь красный гарнизон барытаннаах суота. Ону ити мин туохха бэһиннэн уустараны кэлиилэр аттыгар хааска кускаран диэри хойутаан кэллэҕэ үөрэ. Бэ онно обороналары кустулар үгэлерге манна хаан баар тотумин эйра олохолор биир кустан кэлэ хойутаан туох хойутаан диэн куотунар баайы. Дьонно онон боллаана ол хэннэһэллэр эмиэ саҥата буолар ол баран кэлиэбит холо бараннар үрүҥнэри чаан куортан баратал. Уна чинэкэ диэн остооппут нэһилиэгэ диэн Дьааҥы куоратыттан түөрт көстөөх тиийэн онно олорор. Дьэ ол кэннэ аны туохта бэйин бүтүтүгэр эмэ Павлов диэн киһи кыһыл хамаччыга тиийэн Дьокуускайта. Тиийэн кэллэ дьол чинэки олорор туохтары үрүҥнэри баа кыккабы диэн тиийдилэр. Дьааҥы куораты бүтүн уруйтаан айхаллаан дьэ кутталга олоробут. Ыйдадылар бу билээйэ да үрүҥнэри хуохкан диэн үөрэ атаарар. Тиийэллэр, чинэкигэ тиийэн бараннар, бу саҕа сүүрүлэр үрүҥнэр тулаһанаабыттар төттөрү үрүҥнэри көрдөр чинэкигэ. Онтон дэлби баарыннар хотторону үстиилэрин өлөттөрөннөр Дьааҥы куоратыгар төннөн кэлэр. Онтон дьонтон хыннанан сылынан ылыннаахаралар. Тиийэн кэллэ үрүҥнэри кыайан кыайан олонтон. Онтон ол Павел Кириллович билиэҥҥэ туталлар, ол кэннэ оччолорго амнистия күүстээх буолан ол Апанасий Якимовы, Хенка Новгородовы, Байбал Новгородовы үөннэрин амнистия. Онтон ити норуокка дьоҥҥо кэпсээннэн, онтон Афанасий Якин Якимов, Спиридонов Якимов ылла даҕаны амнистиялана үрүҥҥэ Симферополь куоракка баран олорор. Уонна тыһыынча 900 кэлгиттэр. Бу хотундаах олимпиада Оны хадады Симферополь куоракка тиийди. Билетер айыларта бэрили толору тылтаҕаан. Онтон буллана бу хекканын бололары, оны кини быраатын Павел кеннеки ураға утан қалды. Кеннеки норок кепсәннән ол кини хекканын бололары жаңы бүйі Балаҕан ыйыгар кыдьыбах киирэ турдаҕына хаанынан улахан тирээн туран бу өрүһүйэн харбаан туораатаххына иннэйэн туран итигэн икки кисфордачынаһан ол харбаан туораабын ол кининэн балаҕан ыйын бүтэн ол кыдьымах онтон хаттастыгырааппат онтон быраатым Байбал өлөрөн баран кистээн халаапка халаапка диэбитэ халаапка Иэдэн Ол иһин маладьыастар этэ, кинилэр үтүөлэри үчүгэйдэр этэ. Бу үрүҥнэр маладьыастар этэ, үчүгэй үрүҥнэр үчүгэйдэр этэ киһи диэбэт. Оннуктаах кырдьык бити бутулҕан туманнаах кырдьык чахчыдан күннэр дьыллар буоллахтар. Итини этэн туран мен маннык тиэхпин баҕарабын. Уһаантын ийэм быраабын буола. Бүтэ школа хаппыллаҕына итиннэ бу Георгий Семенович Акимовка олоҕуран түптээх халыҥ үчүгэй арамаан арамаан. Ол арамаан суруйда, ол онтон улаана хаччы кыайан көстүбэккэ тахсар. Мин бу электронный варианын барытын оҥотторбутум. Бишктер буллар миллер аһардааҕыта нэһиилэ маннык бастакы эрэ түөрт күн биирин эрэ нэһиилэ маннык кыра кинигэ оҥортаабыттар бачча халыҥнаах кинигэ мантан айда халыҥ кинигэ таһаарбыттара ол уонна хаччы ол иһин буллаҕына ити итиннэҕэр дары үлэлээбит киһи ити улуус баһылыгар эмиэ этайдыбытын өйүө курдук буолбута аны Николай Прокопьевич старостины көрсөн эмиэ киниэхэ эмиэ үрдээх үчүгдүк быһаарбыт эппит киһи диэн баһылыга уоннаттан бу Уйбаан Николаевичтаах түмсүү эмиэ итиннэ болҕомтолго көп буолла. Ол дьэ ракетыннаах билээбэ биитэ чута гражданский сэбиини чисто барыта оннук тиийэр. Ама что-то художественное. Окина мара бу биһиги кэнэҕэски кэнчээбэт чаттарбытыгар ол арамаан майгытынан тиийдэҕинэ туххан. Онно ким элэҕинэ буруйдаах кыһын да куһаҕан диэбэтэх, бастакы даҕаны балыыҥка диэбэтэх, үрүҥ даҕаны үөнэн диэбэтэх. Онон сүрдээх сүрдээх диэн. Уонна аны пьеса оҥорбута. Ким диэн, Георгий Семенович главный герой оҥорор. Ол онно Ракитиннар билээ барла. Ол ону интэһэнэ сол пьесатын ылан, биһиги туруоран көппет культура үлэлээбит Оны байды диэн норуотка театрдаахпыт, онно аҕала биэрэн онно да сөптүк ону оҕолор толорбутун, ойууска баарын, оһох баарын, ойууска буолбуттар, оһох буолбуттара, үрүҥ ахтыгаттара буолбуттарга баарын, уолаттары үҥэрдэрдээн, үҥнээн, үрүҥ ахтыгатын оҥорторо баарын, баара көрүҥнээхтэрэ. Онон куһаҕан олох спектакль тахсыбыта. Ону мен түмүкпэр этиэхпин талаһабын, итара тахсарга бары буолуохха, көмө буоламмытын тылбайыс буолан көмөлүөхэйин диэн уонна ити куолаһы ити пьесатын ылан бу кэлэр хылы көрсө эми буолуохтаха нэһилиэк туруорарбыт буолла дуо диэн. Ол байды норуода поэтына борулаах нэһилиэк буолан борулаах нэһилиэги күүһүн иһинэ толорбуттара. Өсөдө күскэ алыган буолар тохтор. Тетелөтү. Төбө буолар тулуйан истибикитигэр Билигин төбө оскуола Саха сирин устуоруйатын үөрэтии проблемалара устуоруйа Тимур Марк Николаевич. Үтүө күнүнэн, күндү бүгүҥҥү түмсүү кыттыылаахтара. Биһиги бүгүн онтон түмсэммит гражданскай сэрии история вопростарын ырытыаларабыт. Онтон дьэ историяны оскуолаҕа саха оҕотугар хайдах биэрэрбит диэн вопрос турар. Ыйытыы, проблема. Ол онно эмиэ тохтоон ааһыам этэ. Историяны үөрэтэбит бэһистэн 11 класска дылы. Бэһистэн 11-ка дылы. Нормальный туох да углубление, профиль иһин туга суох неделя 2 час. 2 час бэриллэр история. Профильный, углубленный класстар үстүү час бэриллэр историяны. Онно да саха сирин историятын хайдах киллэрэн биэрэр диир. Дьэ, 68 час. Нэдиэлэҕэ икки, тоҕус ый ааҕабыт, 68 чаастахтар. Ол 68 чаастан 28 чааһын всеобщая история диэн ылар. Аан дойду историята. Онно хайдах даҕаны киирэн биэрбэккин. Хаха илинде киллэрбэккин, Россия историятын киллэрбэккин. 28 чаас онно ааһар, всеобщая история. Ити саҕаланар алтыс класста. Бэһис класска история, история древнего мира диэн. Онно эмиэ хайдах тэҥ кыайан киирэн биэрбэт. Былыргы государстволары үөрдүм. Хайдах государстволар үөскээбиттэрин алтыстан дьэ аҕалынар история России. Всеобщая история эппитин курдук 28 чаас, 68 чаастан 28 көҕүрэттибит 4 чаас хаалла. Дьэ бу 4 чаастан история России саҕаланар, онус кылааска дылы. Бу 4 чааска дьэ биһиги бэйэбит саха историятын киллэрэн биэриэхпитин сөп. Мин оттон томаны слайдылар айан кэлбитим даҕаны чэ манна боростуойдук быһаардахпына алтыс кылааска мин биэс чааһы саха историятыгар биэрэбин. Программаҕа онно история родного края диэн чаас бэриллэр. Алтыс кылаастан саҕалааммын биирдии сыл устата биэс чааһы чохолугура мин саха историятыгар киллэрэн биэриэхпин сөп. Манна то билигин бу көрдөрөбүн, то учебник киэппит история Якутии Николай Иванович Васильев суруйуутунан бу кинигэнэн сэнин оҕолору үөрэтэбин. Сба билигин көрбүтүн үөрэттэ. Биири үөрэтэн звукыт оҕолоро оскуола оҕолор. Хас класска үөрэтэн звукыт оҕолоро? Бэйэм Покровскайтан дьабан уонна оттон биһиэхэ история Хагаласского вуза диэн баар буолааччы. Вот. Но, конечно, осколоктар маннык кинилэр баар буолааччылар. Дьон бары хочча хаяччы. Бу 11 класс оҕолоро да этэллэринэн история Якутии диэн учебник бэйэлэрин устан үөрэппиттэр. Саха саха диэн историята диэн буолбатах булаadi. Холобура эһиэхэ история Кангалас улууса диэн кинигэ баар. Дьокуускай куорат диэнэ баар, история города Якутска диэн. Чэ, улуус улуус аайы историялар бааллар, нэһилиэк нэһилиэк аайы историялар бааллар. Ол гынан барытын бииргэ түмэр маннык история Якутии пока бу кинигэ бар. История Якутии үөрэтэр. Чэ, кинигэ холобура мин алтыс класска биир чааһы биэрдим, онтон Сэттис класска тахсабыт эмиэ история России баар, онно уже чааһын кыччаан барар, маннык история родного края диэн, онно чэ иккилии икки чаас биэриэн сөп, үс чаас биэриэн сөп. Ол оннук мин онус кылааһы бүтэрэбин. Онус кылааһы бүтэрэбин, онус кылааска киирэбин. Онус кылааска киирэбин, дьоҥҥо саха иһин историятын туһунан кэпсиибин диэн. Билиһит теманы манна көрүөхэ Февральская революция 1917 года. Онтон бүттүбүт. Февраль олунньу ыйдааҕы революция буолла. Россияҕа Саха сиригэр эмиэ буолла. Мин ону кэпсиибин оҕолорго. Онтон өттө революцията хайдах буолла? Ити кэпсэтэр гражданскай сэриибит, коллективизация, репрессия, аҕа дойду эбитэ. Онтон ото биһи тугу да кыайан кэпсээбэт. Онтон кэпсиэхпитин сөп. Мин бэйэм көрүүбүнэн кэпсиэхпин сөп. Константин Васильевич баҕар бэйэтин көрүүтүнэн кэпсиэҕэ. Ньурба оскуола бэйэтин көрүүтүн кэпсиэҕэ. Онтон аны барыбытын бииргэ үөрэтэр, биир идеяҕа бииргэ түһэр учебник билиҥҥээҥҥэ бу суох. 1910 сыллаахтан Саха сирин туһунан маннык түмэр оҕолорго анаммыт чэ пособие диэбит дуу, учебник диэбит дуу, оннук суох. Биһиги булларга билигин аҕыйах ыйынан сүүс сылбытын ылыахпыт. Суверенитет, автономия, республика. Онно билигин буоллаҕына саха оҕотугар, саха ыччатыгар историяны хайдах биэрэбитий? Хайдах тиксэрэбитий? Өйүүн бырааһынньыктыыбыт диэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын барыгытын кэлиҥҥэ суверенитет күнүнэн, саха суверенитетин күнүнэн. Биири көрдөрөбүн. Тобу саха историятын аксакаала Георгий Прокопьевич Башарин. Прости, Георгий Прокопьевич Башарин учебник кайынды. Учебное пособие диэн. 1986 сыллаах. Мин оскуоланы 87 сыллаах бүтэрбитим. Маны үөрэммэтэҕим. 87 сыллаах бүтэрбитим. Бу 16 сыллаах аттасыл. Манна Билиһит темата туох диэний? Главата, чэ, глава диэххэ дыл. Якутия в 60-х, середине 80-х годов диэн бүтэһик глава. А ол сыллар ортолоругар дылы, чэ, перестройка дыл диэххэ. Мана кини туттур сөп. Ол гынан баран бу аргон арсыллар хейеске киниги. Идеология толоатын. Та сыллары қоһар дьон атын туһаны қоһар туусталга пособие. Ну, оҕону манна хейеске диибеттериҥи та билигин кэмҥэ ырахан соҕус диэн ханаата. Онтон бу биирискэ тоҕо эн үөрэппэккин диэн ыйытыы бар турара болу. Ол биирискэ тэмин холобур үөрэтэр программабынан. Биһи үөрэтэбит история России, история мира диэҥҥэ холобура. Дьэ, бу таас үйэттэн, каменный үйэттэн саҕалаан билиҥҥи бириэмэ аабыт. Ну, аан дойду историятын. Аны ол биирискэни иккили чаас история онно биһи улаана харыстыыбыт чааспытын тоҕо диэн, тоҕо этэргинэ идея кэлэр. Оҕолор историяҕа идеяны талар түгэннэригэр биһиги соответственно усталлар, чааспытын харыстааммыт, идеябытыгар оҕолорго нээдээн киирэн барабыт. Ол иһин булаҕына история Якутии дьолуон биирискэ биэрэр хааччахтардаах киһи маннык элбэх времени анаабат. Бу учебниктар иккиэн анаммыттар для старшеклассников. Старшеклассниктарга, улахан класс оҕолоругар. Оттон мин алтыс класста саҕалыыбын. Саха историятыгар оҕолорго диэммит. Тону буккуйан сэрбэйэн да нэһилиэгин киллэрэбит, улууспутун киллэрэбит, биллэр дьоннорбутун киллэрэбит. Ини киллэрэн син орус класска дылы киһи историяны үөрэтиэн сөп. Онон була дьэ этиим итеппитин курдук кылгас соҕус проблема. Саха оҕотугар, саха ыччатыгар хайаан даҕаны учебнай пособие наада. Уонна ис хоһооно биир буолуохтаах. Ити эттим дии, мин атыны үөрэтэбин, дьаама уһугар учуутал биэрэрэ буол история атыннык биэрэр буолаат. Хаҥалас ти учууталы билэн туран атыннык биэрэр. Итинник бу сетталаахаты баран биир теманы үөрэтэбит буол история учууталлар. Кылгаммыт история России киллэрэр. Ол гынан баран Уайтааллаахтан дьэ устал төбөтө хайдах көрөрүнэн, ханнык пособиены булбутунан, ханнык кинигэни, ханнык интернеттэн тугу ылбытынан, түмсүү суох, собоҕо суох. Атын уһанарар история дьону эргэни сомоҕолуур, биир оҥорор диибин. Биир историялаах, биир тыллаах, өстөөх, биир культуралаах дьоннор биир кинигэни үөрэммэттээхпит диэн. Онон тобаҕа хаһан диэн бу Мен қайда мана кэлэн хааллым. Тоһутурдаата быыбардар бүттүлэр, көссүнүү буолла. Жирков Егор Петрович көссүнүү буолла. Феврония Васильевна Шишигинова олоҥхо түмсүү алаячыта. Олорго тураммын тыл этээччи буоллум. Бу эмиэ юбилейдары олоробут. Историяны үөрэтэн дьонун сүүс сылгытын ылабыт, онно учебнига олоробут диэн. Тоҕо манныгый диэн. Баҕаласта, туруорсун, көмөлөһүн, Маннык учебнай пособие баар буоларыгар диэн. Онтон Иван Иванович кэлбиттэр, соответственно, Иван Иванович миэхэ тахсар уонна бу проблеманы хайаан диэн. Бу миэхэ кэлэҥҥин туруор, сырдат диэн эппитэ. Ол иһин бу кэлэн турабын. Онон если биһиги оҕону саха оҕотун бэйэтин историятыгар сыһыарыахпытын баҕарар буолуо, уонна бэйэтин историятын билэр оҥоруохпутун баҕарар буолуо, уонна норуоту түмүөхпүтүн баҕарар буоллахпытына, мин санаабар оннук. Биһиэхэ хайаан даҕаны наада учебное пособие. Чэ, пока они тенаты учебник тиэппит учебное пособие наада. Чэ, кылгас инник махтал сүүрдүү. Бүгүҥҥү симига публичный уйуларга ошону гражданскай хеддатыыга дорматытердига биирге үлүм бойдеттерден туттуну токтут Үрүҥ хамсааҕын, үрүҥ хамсаа, үрүҥ бандиттар диэн. Нар бандиттар диэн билиҥҥэ туттуллар. Бандиттар диэн. Аны хоро хоро бола политиктар билиҥҥи бардаһы аскаанынан кайран туһаларынан дьоччотоҕо үс сыл гражданскай программатыгар туохтары бэйэлэрин кыһыл туохтары тиийэ тиийэн хаалаллар. Байдар, тойоттор, айдаахтар, суохтар, батталлаахтар кутуругар аннын диэбиттэр. Onu хоккота. Биһиги түмсүктэр биир сүрүн история табыйан үрдээн туохтан ыытыллар үрдээн үрдээн кыһыллар диэн куоракка дэтис иһигэ туратты. Туохтан муосунан үөрэ курдук туох иһиэдэ. Аны биһиги хитиэбиттэн мантан та өлмөдүттэн хокколотта. Мен кэлэн билин оҕолон тахтыр үөрэ Оскуоланы үрүҥ бандиттар диэн үөрэппитим. Үрүҥ бандиттар билигин тоҕун да үрүҥ бандиттар диэн. Онон ити билэн бандит автоматически тахса турбут, хорохторго. Иһэтин бандит диэбэттэр отонно уун бандит. Дьиҥнээх конечно, үгүстэр бандит диэҥҥэ дьиҥнээх бандит отон диэбэттэр, онно автоматически курдук буолар. Онтон бэйэтин утахайдар Иван Павлович Игнатьев, Петрова Литтаҕа. Үтүө күнүнэн бастыбылаах толору остуол кыттааччылара. Биһиги республика лицейин 11 гуманитарнай кылааһын үөрэнээччилэрэ Лебедев Степан уонна Петрова Виолетта гуманы курдук тэрээһиҥҥэ кэлэн турарбытыттан олуһун диэн үөрэбит. Ол курдук, Уйбаан Иванович баарын этэн аһарбытын курдук, биһиги лицейбитигэр Саха сирин историятын, ону таһынан былыргы түүр тылын эмиэ үөрэтэбит. Ол курдук, бастакы сылбытыгар саха историятыгар түн былыргы кэмтэн саҕалаан, таас үйэлэртэн саҕалаан үөрэтэбит. Ол курдук, палеолит, мезолит, неолит. Онтон салгыы биһиги бу төрүттэрбитин үөрэтэн саҕалыыбыт. Ол курдук, Киин Азияҕа олорбут скифтартан, сакалартан саҕалаан былыргы түүрдэр, былыргы уйгурдар, курыкааннар историяларын үөрэтэбит. Ону таһынан буоллаҕына саха өбүгэлэрэ бу биһиги сахабыт сиригэр кэлбит гипотезаларын көрбүппүт. Онтон нуучча хаһаактара кэлиилэрин, Тыгын уонна кини оҕолорун кэмнэрин, ону таһынан хаһаактар кэлбиттэрин кэннэ туох түбэлтэлэр буолбуттарын үөрэппиппит. Онтон былырыын онус кылааска бүтэһик темабытынан бастакы уонна иккис Камчатскай экспедициялар этэ. Салгыы тылы биэрэбин Степаҥҥа. Үтүө күнүнэн, Степан. Мин историкпын, онтон кини филолог класспыт икки аҥаардаһар буолбут. Оннук хайан бэйэбит отдельный туох уруоктардаахпыт. Вот оттон 11 класс үөрэтэбит. 11 класска биһиги үөрэтэбит че сахалар степной дуоҕаларын үөрэтэбит, че тыынча сүүрбэт талаата тэриллибит. Онна полицейнайдар, онна кэлэр дьайыыларын үөрэтэбит. Онтон 105 сүүс саҕалыттан 1905 сылаах буолбут нуучча революцията, нуучча революциятын үөрэтэбит. Онна Балыр Багалыс Никифоров Күлүмнүүр 1906 сыллаахха тэрийбит Союз Якутов үлэтин үөрэтэбит. Оттон 1908 сыллаахха съезд Якутов Якутского округа, 1912 сыллаах уже съезд Якутов үөрэтэбит. Онтон алтынньытааҕы революция 1917 сыллаахха уонна уопсайынан 17 сыллаахтан сүүрбэкки сыллаах буолбут араас араас событиялар туохтар онно киирэр бассабыктар куораты ылаллара переворот оҥороллор виарнууну үөрэтэбит вот уонна ити араас оруоһун дьыалатын үөрэтэбит уонна буоллаҕына 1924 25 сыллаах буолбут Тунгусское восстание диэн ону үөрэтэбит уонна оттон ити федералистар үөрэтэбит 17 сыллаахха Гаврил Васильевич Ксенофонтов үлэтин вот уонна 27 сүүрбэ сыллаахха Павел Васильевич Ксенофонтов федералистар партияларын үлэтин үөрэтэбит. Вот, онно Алтын Сарын, вот, Гаврил Васильевич историятын үлэтин ырытабыт, үчүгэйдик үөрэтэбит. Онно репрессиялары үөрэтии, отутус сыллардаах саха интеллигенциятын кыдыйытын үөрэтэбит. Оннуттан тоҕон сыллардаахха кэлэбит. Саха сиригэр буолбут Саха сүрүнүйэтин ылыыта Саха сирэ Россияны кытта федеративнай договор түһэрсиитэ Саха сирэ бэйэтин конституциятын ылыныыта. Тонна онон биһиги курспут түмүктэнэр. Тонна бу үчүгэй баай тэрээһиҥҥэ кытынным. Вот тэрийээччилэргэ улахан махталбын тиэрдиэх буолабыт. Эдэр ыччат историяны билиэхтээх уонна төһөнө элбэҕи билэр бэйэтин норуотун туһунан билэрэ олус үчүгэй, олус наада. Туонна Биһиги онус он бирис класска, онус класска курсовой үлүгөрөт, он бирис класска эмиэ суруйабыт. Түн онус класска Саха сирин конституциятын уонна татаардыр конституцияларын тэҥнээбитим. Татаардыр киэннэрэ кыратык туох соҕус диэххэ. Россияттан кыратык дистанцируйса соҕус гынар конституциялары оннук суруллубут, немножко дистанцированный. Сахалары сепаратисты диэн дииллэр даҕаны оннук олох тэҥнээн көрбүтүм олох атын сахалар киэннэрэ все-таки Россияҕа бол чугас соҕус оннук суруллубут. Оттон онно быйыл саҥа тема ылбытым Союз генезис национального движения якутского народа вот онтон Союз Якутов саҕалаабыт уонна туоҕун бүтэрэлличэ Гаврил Васильевич Ксенофонтов конфедералистар туохтарына вот ону үөрэтэн саҕалаабытым. Билигин тылы Константин Константинович бериэххэ. Бүгүн мин олох ыалдьа боппуруостан бата таҥаланнылар. Бэйэм историяны үөрэтэр таалынна. Туох диэн, те бу Төҥүлүгэ кэлэн олорбуттар биһиги олоҕун киинэ. Онтон бэйэм ол культурнай киинэ үтэйдээх этэ. Кини булуспут маҥнайгы оскуолата, балыыһата, таҥаратын дьиэтэ, оннооҕор маршрута барыта үтэйдээх этэ. Билигин Майа уонна Аллараа Бэстээх курдук балаһыанньа. Уонна бары бары таайдахпына ити бастаан историяны киирим. Мин 37 жыл оскуола историяны үөрэппитим. Билигин музейга көрөн үлэлиир Онно университекка историкка үөрэнэрбэр мин бэйэм олох атын санаалаах этим, үөрэммитим. Аан дойдуну бачча аҥаара барбакка мэҥиэн, бүтэйдээҕин, хахан иһин история буолуохтаахпын диэн үөрэммитим. Хаамай сөбүлээн үөрэммит история күүтүтэ, сүтэр сирдэрин Пушкин библиотекатын краеведческай салаата архыып этэ. Онно бэйэм үөрэннээбиппин. Ол иһин буолла краеведение устаата ыстааһа 30. 30. Ону мин Тейдээххэ оҕолору как предмет истории Якутии үөрэппитим. Уһуннук үөрэнээччилэрим олороллор. Тохсус кылааска үөрэтэр этим. Онно буоллаҕына нэһилиэгим историятын оттон бэйэм өйбүнэн туохпунан билиибинэн улуус историятын улуус учебнигынан уонна ити Николай Иванович Гөкө Прокопьевич клиникатын үһэ класста үөрэтэтим. Уонна били аттестат ылар тохсус класска инигэр экзамен туттараллар. Экзамен туттаран баран ол аттестаттарыгар краеведение киирэр. Или история диэн киирэр. Оценка ылар этэ. Ини үчүгэй үлэлиир Рособрнадзор диэн үөскээн олох бастакы зэбэрбиэккэлэри диэбиттэрэ. Чуй ыстраатынан ыспытым сэрэ. Онтон ыксаабы музейга көһөрүн чалманан туалыппын былаах диэн музейга барбытым. Ол кэннэ бу бэйэм форумтар үөрэтэрим тэйдээххэ икки үөрэнээччим история обществоны үөрэтэллэр. Бу Вячеслав Николаевич икки тыһыынча кылаатыт. Онус кылааска үөрэнэн сылдьан Бичийдээх бывшей гражданской войны диэн үлэтинэн Шаг будущее бастакы республиканскай лауреаты буолбута уонна Москваҕа баран аан бастаан история секциятыгар көмүскээбитэ. Ону дипломнай эмиэ онно уруйбута. Бу быйыл Мэҥэ Хаҥаласка конференция уотта. Дьолу Дьабыл дьабыллар ылбыттара именно гражданскай сүүс сылынан диэн. Онно дьэ бу республиканскай масштабтаах бу Чистан Николаевич бэйэтин выступлениетынан бастаабыта. Бу гражданскай сир тематынан. Онно биһиги холобура мин бу эттэхпинэ университет уларыйан наада. Университет историктар бэлэмниир туга улаатын. Историческай факультет. Урут биһиэхэ советскай партийнай үлэһиттэр курдук бэлэмнииллэр этэ. Олох бу хата эрин история буолуохтааххын диэн үөрэтии ол суох. Итиннэ күнэ уларыйыахтаахтар, хайда эрэ барыта Историктар, особенно аныгы историктар, олох краеведение олох кыһамматтар. Төрүт кыһамматтар. Ол атын буолуохтаахтар, холобура, өйдөөн аалатын үөрэхтэтин буолуохтаах диэн уонна ити хөркө Учебник наада. Ити Николай Иванович Васильев табаарыһым этэ, Коля Васильев. Ити учебникка үлэлиир биһиги курс барбыт, курс авторов учебников диэн курсу. Онтон билсибиппит уонна иккис чааһыгар холобура кини биһигини миигин кыттыгыннарыах курдук буолбута. Сүрү доҕордуу буолбут, үөһэ бүлүүгэ хаста диэт, онтон ити Майа күтүөтэ Коля. Ити Уйбаан Бырзгалов диэн күтүөтэ этэ. Оны ити Майаҕа кэллэҕинэ үндэх көрсөр этим, онон ити наһаа үчүгэй учебник. Ити кини халкын үчүгэйдик олорбута буолла ити олоххо киллэриэхтээх этэ. Ити учебник курдук иккис чааһа алҕайан тахсыан наада уонна ону үөрэтиэхпин наада. Онтон Верхоянскайдан сөбүлээтим диэн бу эһиги автономияҕыт сүүс сыла буолар. Онно бу Георгий Семенович Конституциянан баҕан төлөөнүн билэбин. Өссө биир дэйдээхтэр билимир юго төлөөх киилээхпит Кузьманович Гаврилов диэн. Аммоҕа Аммосов Ленин Сталины көрсүспүт киһитэ иккиэлэр кинини көрсүспүттэр. Ити автономия постун баһассыбыттар. Оны тэбини бу уонча сыл, сүүрбэччэ сыл дакаастыы сатаатыбыт, Гаврил Ильич Макаров учууталбыт суруйбут докумуоннарынан олох журналистарбыт, историктарбыт, политиктарбыт бары чабырҕах курдук истэр өмүрдэ салтырыына ааттыылар. Онно олох олуйбаттар. Олох олуйбаттар. Бу билигин биир сыл хаалла гынан баран били бу Георгий Семенович Белый, Кузьманович Гавриловы автономия төлөбүн олох ахтыбаттар даҕаны, уруйбаттар даҕаны. Итиннэ билигин мээ хаалыстар иһин уларыйан эрэбит. Кузьманович Гавриловы олох Ойуунскайдаан Мосохто өттөннүөхэ диэн улахан үлэлэр бара тураллар. Бу өйүүн дьэ кини памятнигар бүтэйдээхпин Дьокуускайга уже улахан миитиннэр буолуохтаахтар. Онон дьэ бу советскай историографияттан кырдьык уларыйыы наада. Ити академическай история уһулла сылдьар дииллэр. Түмүтэн эрэр быһыылаах. Күтүҥҥэ кэтэһэбит. Ол кэнники история уһуллуутун үрүҥ краеведтар краеведение наһаа күүскэ хайдан толорон биэрдэ. Туох баар история үрүҥ бээтинэлэр кининэ краеведтартан таҕыста, олохтоох материалтан таҕыста. Ол ханнык эрэ урукку учуонайдар биир көннөрү Оны Николай ким Михаил Николаев курдук краеведение бу буолута бу улаханнык хахай институтун туһалаата туһалаата туһан. Бу Иван Иванович Самаевтын биһиги Москваҕа билсибиппит съезкэ Путин президент буолар сийиэһэ Путин Ио трибуна тахсан түбэппитэ, иннээбитэ. Ол кини тахсарыгар биһи я буолар хаамай кыраара олорбута пунна эмискэ бараат дорубайдар баар буол испиттэрэ. Онтон бу съезд ис хоһооно бөтөхпүт. Онно Иван Ивановтан соһуйбутум диэн рюкзак тутан рюкзак кэтэн даҕаны Москваҕа бараабыт. Ону тугун оҥордо ол да историяны интеллигент Кини өссө кинилэр хоруйа барар. Онтон кэнники алтыһыммыт биһиги үлээти сүрдэ элбэхтик. Конгресста буоллун, ити ааҕылары интерде сүрбаатык. Гумилевскай ааҕылары интерде. Дьонно аҕас кэпсэтиилэр дьонно буолаллар. Үрүҥ кыһыл диэн курдук кэпсэтэр курдук оннук улахан кэпсэтиилэр буоллар этэ. Даже кистээн да буолар этэ. Онон бу Иван Иванович кырдьык история уруккаттан хайыр сыстар. Уонна биһи холобурун көҥүл баспыты историк таатын регулирует национальный концепцияны тэрээстээх. Холобура Егор Петрович Жирков национальный концепцията тохтообокко бара турбут эрэ буолар билин олох атын атын хартыналаах буолуо диэбит. Ити сөргүтүллэн адаһынын уонна бу. Историктар, краевед. Биһи холобура Бүтэйдээххэ Сэндиэлэ диэн краеведтэр түмсүүлээхпит. 15-пит. 15 краевед түмсүүтэ, онтон сэттэтэ историк. А, то Бүтэйдээххэ биэспит. Биэспит Михаил Ильич Капитонов Газ убайбытынан хаалла. Ону мин алта историкпыт. Уонна историческай дэрбит куоракка Россия музейыгар үлэлиир уолбутун бары киллэрэн дьыбыт. Онон 15 киттэн сэттэ историк ити Эндрей краеведтар түмсүүлэрэ баарбыт. Краеведтар түмсүүлэрэ мэҥэ хаҥаска наһаа мөлтөҕө суох. Татьяна Артемьева халайар. Ити Андрей Михайлович Находкин халайсар дебута Павел Сазонов халайсар дебута. Улуус салалтата краеведтар кытта үрдээн үлэлэһэр. Оттон гражданскай сэрии темата Мэҥэ Хаҥаласка улахан буолар. Холобура, ити Кеша Алексеев, Халлааскы Бөтүрүөп ити гражданскай сэрии геройдара Мэҥэ Хаҥаластар, Сэмэн Михайлов диэн уонна бу Боссоойко эмиэ Мэҥэ Хаҥаластар. Гражданскай сэрии бу Боссоойкону эрийии бүтэһик сытыытынан түмүктэммитэ Мэҥэ Хаҥаласка. Ксенофонтовщина аны тигиигэр бүтүммүтээ кыргыыр баар Рыдзинскай бээтин толору баар Субурскай Субурскай бээтин манна Красный селолоохтообуттара баар Бүтэйдээх ыстааба, Манньыаттаах ыстааба, Олом күн ыстааба, Даарбан ыстаабын үлэлэрэ барыта бааллар. Мультигражданскай эһэниигэ биһиги баай историялаахпыт, итиибит Микустин бэргит буолуо дии хаам улахан сиэртибэ эрбиэхэ тахсыбыта. Оны ти дьиҥинэн үөрэтии, гражданскай үөрэтии биһиэхэ эмиэ Мэҥэ Хаҥаласка иһин барар. Хаамай таптар тыаппыт Кырдьаан эмис буолар. Кини ол бэйэтэ гражданскай эһии кыттыылаах бүтүн дьоннор адьакада мунньахтар буолар этэ. Ким кыыла ким өлөргө манна баһаарбыт. Эмискэ баҕары өстөөх буолан хаалыаххын сөп. Онон дьахаамын үтө сүөһүрдээх билиилээх уонна олох фанат киһи тема, гражданскай тема киһи. Уонна ити тиэс сирэ туттан даҕаны ити харысхантан даҕаны олох итэҕэл олохтуу билэр киһи. Таһынан ылар олох үчүгэйдик билэр. Онон дьэ ити бииктэр даҕаны көтөрүн, ити убайбытын поддержкалыахпытын наада. Кини кинигэлэрэ тахсан бу биһиэхэ көмөлөөх буолуо этэ. Ити грамотын, испиэскин батын билэбит. Ити инник тахсыан наада норуокка. Онтон бу бу бүгүҥҥү биир баар икки коллегаларбыт кини Төҥүлүтээҕи музей, мин Бүтэйдээхтээҕи музей дириэктэрэбин, билсэбин, эт саастыыбыт почти киниттэн биир сыл балыс. Кини мин суруналыыспыт, кини уһуйааччы, уонна уруһуйдалыыс. Бу Төҥүлү үстүрэтин үдээн үчүгэйдик уруйда, уонна бу эмиэ бу бу Төҥүлүтээҕи кыргыһыы бу бу күн курдук сырдатыллыбыта туох буоллаҕай? Наһаа үчүгэйдик сырдатылынна уонна бэлиэ турда, ити кырдьык холобур буолуохтаах. Аммалар били тупсууга тупсууга бэлиэ туруорбуттара Аммаҕа. Ити биһиэхэ гражданскай сэриигэ эмиэ бэлиэлээхпит. Чэ итини бары үлэлээтэхпитинэ хайда түмүктээх буолуо этэ. Ону бу резолюция эбэн Иван Иванович Гугуновскай курдук хайда эрэ хахайын историктарын, краеведтарын түмсүүтүн хөргүтүөххэ наада. Егор Спиридонович даҕаны хайда мэлийэн хаалла. Билигин хахайыгар краеведтары түмэр общество буох курдук. Мустанан баар, Хаҥаластар наһаа сүрүүлэлииллэр, Аммалар наһаа сүрүүлэлииллэр, Таатталар сүрүүн үлэ улуустар бааллар. Ол гынан республикабытыгар хайда эрэ түмсүү суох. Ити мин быраатым Андросов Баайара уола. Гаврил, ити мин үлэлээх түрдүлаах, ини хайдары мин түмсүүгэ түмэн таҕарда, эмиэ хайдары кыаллыбата. Онон биһиги аҕай историктара, краеведтара, музей үлэһиттэрэ бүгүҥҥү түмсүү курдук түмсэрбитигэр буоллар, улахан хорутуулаах уонна туһалаах диэн буолуо дии. Мин буоллаҕына ити бу бэйэм нэһилиэгим историятын суруйбутум. Бу бастакы чааһа оруобуна гражданскай сэриинэн бүтэр. Иккис чааһа буолбута, ол булана перестройканан бүтэр. Онтон били 2012 сылга бүтэйдээх сэлиэнньэтэ нэһилиэгэ отар. Сэлиэнньэтэ 200 сылларынан турар, таҥа диэбитин сибээстээн, онон новейшая историяны хаалаатыбыт. Онон бу нэһилиэк хас биирдии нэһилиэк музейдаах, үчүгэй суруйбут историялаах буолуохтаах. Итинник бэйэтийиэхтээхпит. Уонна улууска үчүгэйдик үлэлиир краеведтар баар буолтарын наада. Ити аан сөпкө эттэ оскуола оҕотун саҕаланна барыта. Онон оскуола оҕотугар ити историяны үөрэтии, хахайын историятын үөрэтии хайаан да үчүгэйдик киириэхтээх. Учебниктар билин билин сыта хайдалай атлас таарымыттара. Атлас. Мин көрдөхпүнэ өссө экскурсия географическая. Ол атлас дылы мүртиэ тутталлар. Дигэн карталар баар, карталар. Онтон Амма киэнэ, Мэҥэ киэнэ, Чурапчы киэнэ барыта биир тутулар ол карта сөптө. Ити БГПГ кимэни преподаватель бар. Ол буоллаҕына ити аатылаһынан холобура бу мээн аҕыс историята хайдах да үөрэппэккэ. Аны буоллаҕына миини таһаардар. Ини үчүгэй этэ холобура. Үөрэнээччи мээн аҕыс 100 чулуу киһитин да тахсыахтаах диэн миэриттэр бааллар мээн аҕыска. Хас биирдии страница маннык улуу дьоннор бааллар. Күнү Ити олох кыра буолла, Михаил. Кинигэ улуус историятын үөрэнээччилэргэ чиэһинэйгэ наада. Ол өйдүнэн билин диэх хайдара географтар хайдара баһылыйдылар бу оскуола үөрэтиигэ аатыланар онон иинэн олох халыы учебник наада олорго уонна үөрэтии чаастара наада. Ити Роспотребнадзор диэни хайда үһэттэн бэрээдэктиэттэн наада кэллэн даҕаны туора сыһа халтыбаары буолдаҕына дьэ Рособорнадзор Рособорнадзор туох да өйдөөхтөр. Онон дьэ бу бүгүҥҥү түмсүү наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Онон баҕанааны делегация баҕата диэн үһү болдуробут үчүгэйтэн эмиэ биһиги бүгүҥҥү хайдах резолюция ылыныаххай уонна үлэлээн хамсаан барыаххай диэн. Тому бэйэм эмиэ баһылык клубугар солбуйбутун үөрэтиэх курдук мин солбуйан историк дьэр аны биир миигин солбуйан музейга эмиэ үлэлиир. Онон дьэ мин миигин тутан хаалар миигин дьоннор буолбуннар. Үтүө күннэн төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Там бу бүгүҥҥү төгүрүк остуол таһаарыылаах буоларыгар резолюция ылыныахпытын наада. Бу резолюцияттан бу биһиги историкпыт, историктар, республика историктара үөрэрбит диэн биһиэхэ саамай сыһыаннаах, сөптөөх холобура учебник оҥоһуллан тахсыан наада, сахалыы учебник буолуон наада. Бу учебнигы федеральнай перечеҥҥэ киллэртэриэхпитин наада. Комиссия тэриллэн үлэлиэн наада эбит, үстээх комиссия. Бу маннык мустуулар, кэпсэтиилэр күүскэ барыктарын наада. Оттон история бу оҕоҕо үөрэтэргэ бу бэйэтин уулуссатыттан, тэлгэһэтиттэн саҕаланар. История бэйэтин тэлгэһэтиттэн саҕаланар. Ол курдук хас биирдии оҕо бу бастаан бэйэтин олорор нэһилиэгин, улууһун историяларын бастаан билиэхтээх. Онтон сиэттэрэн бу республикатын, бу бэйэтин олорор Российскай Федерациятын историятын үөрэтэргэ киниэхэ чэпчэки буолуо. Онон холобура онно бу билиҥҥи Россия Российскай Россия историятын программатыгар буолан сиэттэрэн дуу, сыһыаннаан дуу бу саҥа учебнигы оҥоруохха наада эбит. Холобура, бу Марк Николаевич эттэ бэһис кылааска холобура биһиги тугу аан дойдутун былыргытын үөрэтэбит. Ол курдук онно Кини этэр бу 5 чаас. Бу 5 чаас кэлэн бу Саха сирин түҥ былыргытын хайдах да хайа суокка барытын оҕоҕо тиэрдэр суокка. Тэн билигин чаас баар диэҥҥэ бу биирдии чааһы нэдиэлэҕэ биэрэллэр буолар. Онно үксүн туох история родного края диэн буолар. Бу эн история родного края успейдаан бу бэйэн нэһилиэгин улууһун республика историятын хайдах даҕаны тиэрдэр суокка. Онно бу бу краеведтар бу бэйэлэрин энтузиазмнарынан араас ньымаларынан хайыатыыллар. Оҕолорго тиэрдэ сатыыллар. Онно бу саҥа учебникка кырдьык оҕо бу бэйэтин төрөөбүт кыраайын үөрэтигэр улахан көмө буолуо көмө буолуо эбит диэн диэбин оннуттан бу бүгүҥҥү түмүк төгүрүк остуолбут түмүктээх үчүгэй түмүктээх буоларыгар баҕарабын бүгүҥҥү кэпсэтии оҕомтоох ким да буолар. Ити гражданскай сэрии холобура бу былыргы бүппэт. Сүүрбэ икки сүүрбэ үс сыл гражданскай хаалаллар. Онон дьэ бу биир саҕалааһыннартан биирдэстэр буоллун диэн холобура гражданскай сэриигэ. Мин бэйэм тиэрминнээхпин журналист саха хаха таспатах сэриитэ диэн ааттыыбын гражданскай сэриини саха таспатах сэриитэ. Дьонун холобура бу гражданскай сэрии темата бүгүн Төҥүлүгэ ааҕыллыбыта наһаа үчүгэй уонна бу икки сыл халханан бардын диэн 23 сыллаахха үчүгэйдик түмүктэннин диэн холобура уонна манна мин холобура группалаабын үрүҥ хамсааһын группалаабын 16 киһилээх олох кэтэһэн олороллор батын истэ олороллор эмиэ де Гражданскай диэн ыалдьыбыт дьоннор кинилэр олох яхааны иһин дьоннор. Онон бу бүгүҥҥү би конференциябытын интригэ аҕалалар баалы хула эркээйи хаһыаттар миэхэ задание биэрдилэр бу конференцияны эркээйи улуус сырдатаа диэн задание биэрдилэр. Онон бу сырдатыыга үөрэтиэххэйин резолюцияҕа чөтү толкуйдаан киллэриэххэйин диэн этэбин. Сирия. Үтүө күнүнэн мунньах кыттыылаахтара уонна холобура коррекционнай школаҕа историктаабытым Муларий быраатым кыратык эттэ. Онно олаатын уолта тахал историяны үлээти уонна баспааталаабытым. Школа сыһыаннаах курдук сананабын. Манна история история хаба историятын үөрэтиигэ учебник суох диэн дьоннор эттилэр. Онтон олор этиилэриттэн сылыктаатахха, Иван Иванович оскуолатыгар кэлиннэр туһун былааннар оҥоһуллубуттар уонна Холобура, арааһа Иванович салалтатынан учебник бары диэхпин баҕардым холобура. Өйдөө үчүгэйдик үлэлииллэр диэн истэбин. Маны таһынан отто бу бу биһигэ холобура эмиэ олох хойукка дылы Көсүгүн көсүгүн дэриэбинэтин историята хойукка курдук этэн этэн таһаардым. Ол оннук учууталлары итини биир учуутал оҕолорбут ахан барааллар. Итилэри иһин түмэн Иван Иванович салалтатынан, Иван Жирков салалтатынан үчүгэй кинигэ суруйан баран бу билиҥҥи күн кэмҥэ дылы министерство төһө кэбистэххитинэ баҕар кэнники чааһа биэхтэрин чаастан иннинэ олорорбут буолуохтаах учууталлар. Оннук да Иванович. Чаас баар буолан биһэр диэн үөрэтэ олоробут ээ. Нэдиэлэҕэ биирдии чаас тохсус, онус кылааска. Үөрэтэ олорор. Чаас баар. Баар дии. Ол туохтан ааттаммат дии. Ол завучтары бэйэлэрэ баарбыттар. Ото министерство иһин час араарыллар буолуо диэх наада. Тоҕотон министерство иһинэн чаас баар, оны хатаан туһанаан. Я туһан дии. Учебник эрэ наада буолла. Аны туран, дьэ, бу Мен олоҕум Аполлон Ильич Семенов ити туохтаабыта. Гражданский сэриигэ сылдьыбытын туһунан быста охтоххо киирэтэ. Кини этэн турар. Мин ититан буолбатахпын Байкаловка Байкаловын соруксуппун диэбитэ. Онно ол эмиэ гражданский сэриигэ буолум аллааттарга аналлаах тэрээһиҥҥэ кэлэн олорон бу кыһыл ыстаабын соруксутун кэпсиирин өттөөх эбитэ дуу, сыыра эбитэ дуу. Дьэ манна Аполлон Никитич ол гражданский сэрии оҕолоругар Бу Аполлон Никитич дьонноро буолар Бэйэтэ хаапыската буолар. Университекка факультет иностранных языков тэрилтэ. Я бу биэс тылы билэр Ол гражданский сэрии барарыгар заявление биэрбит эбит. Ол заявление бу баар. Москвата ньуччалыыта эмиэ баар мен дьиэтигэр олороммун ньуччалыысын аахпыт кинигэ баар этэ. Холобура маннык сааһынан баран истэххэ маннык. Доҕордоһон ыларгытыгар демонун аргытатын сиэн кэлэр гына. Бу манна ханна турар Бу ортоку турасыда. Аллара. Бу. Бу. Аны туран Гаврил Поповтун сырайда Гаврил Попов диэн кини бу биһи оҕолорун туһунан 66 аллаах оҕо статьята бу баар. Көрүөххүтүн син. Лингвистическое образование Якутии диэн Людмила Собранова Доносикова, доцент факультета иностранных языков Якутского государственного университета. Оччолорго Аполлон Никитич туһунан статьята бу баар. Манна уоллаах Аполлон Никитич гражданскай элита саҕыс игин диэн манна оҥоруллар. Онно буоллаҕына аны туран туохха Владивостокка үөрэнэ сырыттаҕына тылларынан тутаннар хайа диэбиттэр. Онно биир киһилээх камера сыттаҕына биир улахан салайааччы следователь киирэн эн бу Владивостокка саҕалар студеннар ортотугар контрольшин үлэни ыытаҕын дуу диэн ыйыппытыгар эн хайда билбэккин маны соҕотохпун элбээн биэрэ агитацияны ыытыам диэбит. Ону камера говорит, күлсэн ньиргийэ түспүттэр. Ону буоллаҕа дьэ, этот детский ответ бу предопределил его судьбу диэн торгуут этэ Дьэ ол онно буоллаҕына оннук таҥаллар эбит. Уонна бииргэ эппэккэ даҕаны үс сыл аҕа сыл аайы булан онно уголовниктары тоҕо кэлбиттэр. Онтон кэлэн реабилитацияны ковидиҥҥа баран туруорса сатаабыппыта сүбэтэх быһылаан онно уһуллубут. Онтон туохха кэлэн Якутский государственный университекка омук тылын факультетын төрүттээбитэ. Кини ол төрүттээһинигэр буоллаҕына бу 249 сыллаахха бу омук тылын факультетын ол мин олоҕун төрүттээбитэ биир сылгар бу институттары кытта салайааччылары уурдук Мельничук диэҥҥэ көрдөһөммүн бу ийэ сирин лисиэтинэн биһи лисиэйбит ырыатын алта омук тылын тылбаастырын көрдөспүтүм. Онно буоллаҕына бу оҕор таһаарбыттара. Ону быйыл бу манна сахалыыттан ньуччалыы перевода суоҕа. Ону биир сиэним оҕо оҥотторон бу оҕо биир саҥагар бу биһиги бу оҥорон таһаарбыт омук. Билим институтун кытта тэҥҥин кэп дии, көрүөххүтүн син. Дьонун бу гражданскай сэриигэ сыһыаннаах боппуруоһунан бу материаллардаах кэлэбин. Бу миэнэ барыта бу холобура история сүрдээх сөбүтүннэ дьыала. Өскөтүн миэхэ оннук материаллар буолтар ол эмиэ манна тыл этиэ буолар. Кэп дии. Онон дьэ бу сааскылар көрдөрдүм, оҕоҕум туһунан кэпсээтим кылгастык. Кэп дии. Бу Москва параадка сэриигэ 405 сыллаахха сэриигэ сылдьыбыт Попов Савва диэн киһилээхпит. Ол киһиэхэ эппитэ. Арай ыгытта эйиэхэ кэлэн аттык уопсайынан көмөлөһөр этим киниэхэ. Онно арай биир көмөлөһүүгэ аттынан кэлэн миэхэ оттук эбиэс эрэ диэти. Аттынан кэлэн кэбистим оҕолор игин бааллар онно эттэ. Мен Москва параадка түһэр тыһыынча тоҕус диэн биир сыллаах айтынньа күнүгэр ким да хоруйбат диэтэ. Эн суруйуон да диэтим. Онон да бу ону бу буолун дьаммаран эрэ. Онон хаалла. Онтон 1990 сыллаахха 95 сыллаахха биирдэ өйдөнөммүн арай оҕонньор дуомат сытаммын ыалга дуоматтыы баран истэҕин. Баҕас уһума маны. Ону ол ыҥыран ыламмын кэпсэппэппин суруйдум. Бу ыксал баҕана суруйбутум бу. Кини тылыттан олоро көтүтэ-көтүтэ. Онтон дьэ бу онтукам бу сүрэ аабыта үөһүгэр курьер биэрбин сэрбиттэрэ. Онтон өскө ол мал уолан ылбытым ампаарбыттар. Уонна дьэ сиикэҕэ хатыга баратабын. Онон дьэ бу саала көрүлүстүөн киһи негативи ааттаталаабыт дьонноро Сулҕаччыттан Романов уонна Тоҥустаан уола диэн киһи туһуна Сулҕаччыга уже допрос ыыппытым. Бу маннаҕа дьоннор ааттарын сону биир Удаҕанна уола Салгатта уола диэн биир Чурапчы уола баар диигин диэбитэ. Онон чек материаллары үтүнүктэр. Кичкэнэлэргэ диэммин пенсионеркабын. Этим этилбит того гражданскай сэтинин остуоруйата биһиги аймахтарбытыгар олох чугас дьоммутугар наһаа сыһыаннаахтар. Ити маҥан Иван Николаевич эппитэ ити оҕобуна мин олох төрөөбүт эһэм уонна эһэм быраата Инники диэн пьеса курдук драмаҕа көстөр курдук быһыы буолбутун ити маҥан Иван Николаевич аахпыта уонна Дьараһым Иванович Борисов бу бэттэх дьабылга олорон бу бэттэх кэлэн ол сэрии буоларын Пепеляевтэр өһүллэрэ буоларын төһөннөн киирэллэрин этэр. Ону эрдэттэн кини быраатын үрүҥнэр кэпсэтэннэр үспүйүөн оҥостубуттар, ону ол оҕо эрэйдээх 12 саастаах оҕо Дьарааһыҥҥа эппиттэрин истэн кини Шеломовка Чурапчыга тылланнарар. Бу Төҥүлүгэ сэрии буолаары гынна диэн. Ол ол оҕону кини буоллаҕына дьабыттан алаҕарынан чабыһа түһэн чыаппараҕа барбыта. Ону биир аймахпыт кэпсээнинэн кыһыллар өлөрбүттэр. Онтон сорохтор этэллэринэн буоллаҕына өлүннэр өлөрбүттэр диэн. Ону мен хайдах эрэ уорбалаһан кыһыллар буолуохтарын сөп. Үрүҥнэргэ тыллыы баран иһэр оҕону үрүҥнэр бэйэлэрэ тоҕо өлөрүөхтэрэ. Ону оччотооҕу ити пропагандаҕа туохтааннар холобур оннук үрүҥнэр өлөрбүттэр диэбит буолуохтарын сөп. Ол 17 саастаах оҕону оннук хонууга эккирэтэннэр өлөрбүттэр. Ону семейный трагедия буолбааччы. Уонна онтон кэргэним дьонугар эмиэ биһиги олох мин оҕолорум төрөөбүт эһэлэрэ эмиэ бадьыыкка сылдьыбыт. Ону диэн бу Иван Николаевич кинигэтигэр Хотун Түҥүлү тула диэҥэ баар. Мин ону ааҕан бараммын кэргэним да аахтым. Билбит баҕайы киһи эмиэ олох көрүҥ бу. Сергей Степанович манна бу бандьыыттаабыт бандьыыттарга сылдьыбыт диэн баар диэннэн олох Оҕолорум онно студеннар быһыылааҕы кэлбиттэригэр дьэ мин онно сонуннаах буоламмын кэпсээччи буолааппын ол кинигэни ыллым. Арай көрдүүн олох манна иккилэ диэтилэр. Эккирэмиттэнэн көрдүүһэ олох буох. Онтон арай дьэ өйдөөтүм арааһата бу Дьэ тугу эрэ гыммыт быһыылаах буолан көрбүтүм. Олорон министрimiz олох наһаа чүрдүк хаалбыт. Ол кэргэним ол аҕатын туһунан ол бүгүн бүгүҥҥэ сылдьыбыт диэн ылан олох кинигэттэн страницанан быһан испит. Онтон буппатын, онтон таххаммын кинилэр бааланнартан өссө ол кэмигэр эмиэ атыыластым. Уонна дьолом бу бу страницаны улахаппаккыт. История олох аны иге хайдах толоруппаккыт, онон тоно хайдах ханылппыт эм олохпут оннук боллаа диэн. Эппиттим ити онон Хибилигин даҕаны бу биир көлүөнэ өйдүүбүт, онтон ити эдэр көлүөнэлэргэ кырдьык умнуллан иһэр буолара буолуо, бука хайдах эрэ ол буоллааныттан хаатар итинник ыаллар семьялар историяларыгар баар буолар гына хаалар буоллар диэн баҕарабын. Все-таки диэн олох буоллаачы, олохпут суоллар. Онон буолбутуттан үчүгэй үлэлииргитигэр уонна кырдьык ити хаамай хөпкө тиллэр оҕолорго история учебнига оҕолорго киирэмтиэ гына боростуой тылынан аҕыйах чааска даҕаны оскуолаҕа көрүллэрэ буоллар диэн Улаанхай саха оҕото диэни үөрэтэ сылдьыбытым. Онно кып-кыракый программалаах этэ. Ол программаны халайтаран оттон нэдиэлэҕэ оҕолорго итии чааһы биэрэр этим. Онно туу начальник класс оҕотугар туу элбэх кэпсиэххэ ол биир чаас устата саҥаҕа олордоххуна табыллар. Кыратык хаҥарбатын миллионнарын ыһыллан киирэн бараллар. Онтон холобур улахан кылаастарга оҕолорго үөрэтэргэ оҕону оттон интэриэһиргэтэр киһи өйүгэр санаатыгар киирэр гына учебник суруллары тылы биллэн туран үрдээх үчүгэй буолуо этэ. Уонна то бу музейга үлэлэһэ ол гражданскай сэрии материалларын иһин онон манан көрөн бараммын бу оҕолорго оҕолорго анаан буолута бу орто саастаах оҕолорго анааммын биир кэпсээн суруйан турабын. Онтон булаана Күрүлгэҥҥэ тахсыбыта 2007 сыллаахха быһыылаата. Ол онно ис хоһоонун буоллаана туох художественный образ буолла дии. Только ол докуменнарга хайдары майгыннатан ити маһан Иван Николаевич эппитэ дии. Ампаар кэнниттэн тоҕус чуулута таххан иһэр дьоннору умсарыта тыылаабытын гранатынан тоҕо гранатынан быраҕан өлөрбүттэрэ диэн. Ол ону чэ образтаан үүннээммин бу саха эбэҥки оҕото баҕар Дьааҥыттан буолуо, баҕар хантан буолуо бу кэлэн биһи төҥүлүбүтүгэр бэйэтэ табаһыт хамначчыт оҕо оҕо буолла 18-таах 19-таах оҕо бу биһи төҥүлүбүтүгэр кэлэн өлөн баран бу гражданскай сэриигэ туох иһин диэн тоҕо диэн ааттааммын таһаарбыт эй тоҕо оҕо Күрүлгэҥҥэ таһаарбыттара. Уонна онно кэннигэр баҕа санааҕа уһуйбутум. Бу бартыһааннар уҥуохтарыгар көмүллэ сытар хантан эрэ кэлбит ким оҕото, ким аҕата эн күнүтүк ханыыр дьонноро кэлэннэр бу аата суола суох ааттара тыйыллыбакка сиргэ көмүллэ сыталларын бу отон биһи нэһилиэк эмиэ өйдөөн-төйдөөн манна кэнэҕэс туох эрэ бэлиэ турдар диэн ол кэпсээн түмүгэр кэпсээммин онон түмүктээбитим. Онон буоллаҕына ол ото мин эр баҕа санаам буолбута. Дьон даҕаны кэлэ-бара бу уолан хаалбыт сиргэ ама уонтан тахса киһи эрэ буолуо дуо диэн өй-санаа. Онон мин бэйэм эмиэ Косовоттан сылдьан оҕолору илдьэн көрдөрөр этим. Бу гражданскай сэрии саҕана бу манна биһи төҥүлбүтүгэр буолбут кыргыһыыга өлбүт дьоннор онно тоҕо этэллэринэн нууччаларын барыта куоракка тиийэн илдьэ барбыттара диэн, онтон сахаларын бу братскай могила оҥорон манна көмө эрэллэр диэн. Манна отон бу Иван Николаевич Таан этиитинэн уонтан таха киһи көмүллэ сытар диэн, бу кимнээҕий, туохтаах, туох дьонуй диэн хаһан эрэ эмиэ оттон үөрэхтэннэххитинэ, улааттаххытына өйгүтүгэр санаатыгар, маҥкыытыгар оҕустарыаххыт дуо диэн ыйытар буолбутум. Онон бу отон бүгүн биһи нэһилиэккэ үрдээх үчүгэй тэрээһин буолла. Уонна ити памятник турбута тон биһиги бу билиҥҥи көлүөнэ урукку дьоҥҥоттон иэспит буолла. Онон Маны иитэ хаалаабыттан бу бэйэм коллегам Иван Николаевич туруорсан ити туруорбутугар оттон бэйэм махтанаһын. Уопсайынан бу гражданскай сэрии тематын таарыйан көрдөххө да, бу наһаа булкааһынаах кэмнэр дии. Билигин бала этэбитчи, кинилэр аймахтар үһүлэр билсибэппит, бу оннуктар дьоммут тоҕо билсиһиннэрбэт этилэрий диэн, билэр эрээри билсиһиннэрбэт этилэр оннук үһү маны били төрүттэргин игин маннык мөҕөр этэр курдук бу билиҥҥи көлүөнэ дьон оннукпут дии. Тоҕо итэҕэ билигин национальнай концепциянан төрүччү диэн баар буолан уже аймахтаһыы тугун тугугар киирэммит биһи билигин бу эйэлээх туох да биһиэхэ ааҥнаабыт кэмигэр олорор буоламмыт иннэ дии саныыбыт. Холобур дьэ тоҕо дьоннорго биһини билсиһиннэрбэт этилэрий? Тоҕо дьэ оказывается араҥаччылаан эбит, харыстаан эбит. Ол өбүгэлэрбит булкаастаах кэмҥэ арай эн бандьыыт аймаҕа буолуон, арай удаҕан дьэ кимэрэ били хэбиэскэ ити үрүҥ кыһыл диэн арахсыы кэмигэр хайдах эрэ били бэйи-бэйэттэн даже араспаанньалар кытта уларыттараллар диэбит холобурун дьэ кини туга буолма оччоҕуна эн оннук буолуон диэн ити барыта история чахчылара. Онон иһи кыдьык хайдах даҕаны суурайбаппыт даҕаны, мэлдьэспэппит даҕаны, үөхпэт. Үөҕэн оҕо биһи туохпут буолбатах оччотооҕу кэмин дьон бэйэлэрин туохтарынан буоллаҕа дии. Ол иһин ол иһин өйдөөн ылбытым мин холобурун итинник армаччылыыр эбиттэр, били билсиһиннэр хатаабатар эбиттэр, били хайдах эрэ бэйэ-бэйэлэриттэн аһыы туохтук ииппиттэр. Ол гынан баран биһиги билиҥҥи дьон эбээһинэспит уонна биһиги кыахпытыгар баар. Биһи бу маннык дьонноох олороммут, бу архивы хасыһар, историяны үөрэтэр, төрүччүнү билэр, билэргэ такайар билиҥҥи кэм уже биһиэхэ атыны диктуйдурун быһыытынан биһи үөрэтиэхтээх, билиэхтээх уонна ыччаттарбытыгар тиэрдиэхтээх эбиппит диэн, һэ? Ити кыдьык үөрэтиэхтээх эбиппит. Уонна бу биһиги төҥүллэр кыдьык эмиэ биир кэрэ бэлиэ сирдэммиппитинэн сүрдээҕин астынныбыт, үөрдүбүт. Онон бу эмиэ бу төҥүлү группаларыгар бу бүгүҥҥү тэрээһин туһунан эмиэ сырдатыахпыт. Хаартыска бөҕөтүн түстүбүт. Бу Иван Иванович Шамаев кэлэн наһаа үчүгэйдик бу этэргэ дылы суон дурда, халыҥ хахха, этэргэ дылы улахан маннык туох буолбукка сүрдээҕин ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик. Уонна бу бука бары бу манна кэлбит ыраахтан чугастан мустубут ыалдьыттары хас биирдиигитин ытыспытыгар тутан олорон истэҥҥи сүрдээҕин кэрэхсээтибит. Бу эбиэт быдан ааспыты ола аччыктыы да курдукпут. Олох бу үчүгэй сонунтан, үчүгэй кэпсэтииттэн олох Топ олоробут, олох. Дьэ билигин дьоммутугар сэргэбитигэр тиийэммит өссө кэпсиэхпит, кэпсэтиэхпит, оннук дьон иһиттибит диэн. Олох бука барыта наһаа үчүгэйдик ох курдук оҥостон сиһилии көрөн сэһэргээбиккитигэр, олох бу төҥүрү дьонун сэргэтин аатыттан олох итии-истиҥ махталбытын тиэрдэбит, олох бука барыбытыгар этэҥҥэ буолууну уонна маннык айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээн бу кинигэни суруйан таһаараргыт диэн наһаа үчүгэй олох көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара турар олох өйдөбүнньүк, пааматынньык буоллаҕа дии. Итиннэ дьоннор дьоннорун ыччаттарын өбүгэлэрин тустарынан истэннэр дьэ ыччаттар ураһайдьан наһаа үчүгэй настольнай кинигэ, наһаа үчүгэй олох хаһан баҕарар суон дурда халыҥ хахха тинтикэникит дьэ бу кинигэни арыйбаттаатылар да дьэ бу дииллэр. Ону да биһи дьоммутуттан олох историяны оҥорбуттар биһи дьоммут диэн үрүҥ буоллун, кыһыл буоллун кинилэр ол кэмҥэ баар этилэр, кинилэр олох иһин турууласпыттара, ыччаттарын, өбүгэр бу кэҥэрэски ыччаттарын санаабыттара, кинилэр тустарыгар турууласпыттара диэн биһи дьоммутугар-сэргэтигэр махталбытын тиэрдэбит. Уонна биллэн турар Иван Николаевичпыт олох наһаа үчүгэйдик бу маннык тэрээһини тэрийбиккэр Уонна оттон олох бу мантан салгыы кынаттанаҥҥын, өссө даҕаны олох кытаат, иннин диэки дьолурҕаччы бара тур, кини оннук туохтаах даҕаны эппиттэрин курдук олох дьолурҕаччы барар. Уонна оттон бу арааһына баар буолар. Оттон били маннык өйдүүр өйдөөбөт диэн бу үлэлии олорор дьон бары билэр буоллаххыт дии. Да хим биир оннук поддержка баар суох диэн эмиэ баар буолар. Ону оннук гыммакка иһин биир дьон дьонун норуотун туһугар олох наһаа үчүгэйдик хамсаабытын курдук хамсаан, суруйбутун курдук суруйа олорорго баҕарабыт. Сөп, махтал. Бу бары доруобай, этэҥҥэ буолуҥ. Олорон көрдөхпүнэ бу кырдьык бу буола тура диэтэ олус үчүгэй табыгастаах диэбит диэн Олус үрдээҕит бу бу киһи аһылла кына бу үчүгэй аата. Онон онон үйэхэтэн дьаҥаманнык туох суох. Улуус нерва хайда булаах саҕана тутуллубут типовой били кулаак рабочий бөлөктөрүн туолна таас ханныгара Ленинград вокзалы, железный вокзалын района оңолбут яхот таас бар. Улахан икки Окна бу боддугар. Оны болана Иван Николаевич бу диаган бу тоқыны халгы холобара бу эти арамантан түм самсаан асар болана манна бес өссө хаанара республиканская таунна улахан ту хайдахлары үтәтәхтар. Оны жана постоянно бу туох курдук кына олары болар сура иһэр анатомы түннү ол ая хотунун бинан тахтанан кылын кылын сордук болу. Эти икени боллана жаалта бар Кылын жаалта келдере кемде. Эте нүттәшәдә бите улус калава килә дибетин. Терәне терәхтә бите бар. Atan билер бу сene. Окамтан иләре булды, сәңәрәре булды, онлардан sonra Николай Прокопьевичка Егин дегенлер кейбит, дагыңа бир якын хатта битте бабыз. Тегеби кемдер кейбит. Onun Николай Прокопьевичка дәте теддер, яңа яңа тәмам. Онда бу терәне алып кетинде үйрүндү. Бу Владислав Васильевич этитенгер мен қоссын ақболан саппаларсан тұрғыннан деги тиехтен талаһабын. Холора бүгүнгү бу түөлбэн ото бу түмсүү түөлбэте кеңээтэ. Бэл биһиги жаамыттама жаамы ден ханата коттон кебирэх эрээре жааңыга яндаан көрүң оны жаамытта тиен келен көрүң устуктардаах бэл бу коротто тахсер диэтака бита бүгөр бита кеңэттен деребинаттан келен диэтака холора кыал комостук бүтүн жаамытта бу тиен келитен кели диэн ите туох бапса этарга диэри бу түһүлгелеп бир догуннааҕын туухута була оччотугар бу манны кэпсэтиһии манны атах тэпсии халгы тыыннанан бу мантан тэптирге буолан бүтүн сахабыт сирин булаһын тухары тэнийэ турдар дие биһи өйбүт санаа уйбааны дагы сүпкете бу маны төмөк болду бу кыым сагылыыта болду биле уот сирие дие төбүөтэ болду диэн этиитэ оччотугар биһи бу киэҥнэлемен сахабыт сирин коннорлуктагар бу гражданский сери ходуллара төһөлөөх бу Хорохтор ахтыллыбаттар, этиллибаттар, хорохтор курдук кистелен болан хаалбыттара чуокка. Чуокка. Өккөтө. Улуу аймак, мына аймактардан өтүп аймактар бу кежибилбе. Тойдо кулактан өтө у эме эппете кепсебете. Олан телеготор. Бу терәһиммит бу көсөкү көсөкүнебиз итетисинен. Бу Владислав Васильевич кыл кыл Бу Николай аныгы камерага уурулла ютубка тахсы диэте те онон буллагана бу тениен бу хакажы хирин булахын тока хатыллаахмар тарканык керек бэха биге кистер бу батах би этунун байган хаккатар отон кас биди багалей бадраны хайгы кылы хайгы опинан баран атын бадран багат атын бадран багатын кыттан нямыр кахан көдүнө тухтах бу онон буллагана таркана турдун таркана турдун аны тас бу неге кыргыз дем болбака ана ханы укту херня кайтык байбасып чурапчыктан чурапчыгыбыз уймай болду сир ол хоту бихе жаңыга билин Владислав Васильевич жаңыга тиен бу манге кенин этениега ол туората бихи хүрөк көчөктүр улус баалгы диэн бу келер барар хуорун ороскотун уюнна итүддер О, аны бихигине хелекке бу көсүкүн көсүкүнебиз бигүңермит доҕоро би история кетерүдә киеңине далаһына дирин билиләх Михаил Игнатьевич Осипапа эн доҕору аллар атаһын хэтти ол кини кудуктан баранын турунан үөлән кини маттак бутун эте улуса эми хелек айбаалар тиңе кимне хух тигене алкас курду. Нема дьоһун үөрэхтээх, научнай кэннэ кырдьык чахчы даҕаны бу тиийэн кэрэһэлиир, ханан даҕаны туох да энчирэппэккэ кэрэһэлиир оннук эмиэ кыахтаах таһымҥа билиҥҥитэ тиийэбит. Ону тиийиэхтээхпит. Тылтан тыл төрдүс, санааттан санаа саҕаланар. Оччолоох хамсааһынтан холорук тахсыан сөп. Онон ол сахабыт туһугар, историябыт туһугар, инникибит туһугар оттон бу сааһылаабыт үрдээх сирдээх махтал. Үтүөрүнэн доннор бары бэйэлэрин нэһилиэктэрин туһунан кэпсээтилэр бии. Маайаттан бүгүн икки музыкант оҥоробут. Ол Ялса Руслан диэн ыччаттарга эттэххэ, аҕа дьонноругар кыл кырыымпаны төнүннэрбит киһи. Кини төрүттээн ансаамбыл баар билигин экрантан түспэт, ол аҕата буолан Маастар музыка. Мин буолан Хаанка Дмитрий диэммин Майатааҕы музыкальнай школа уонна популярная музыкальная школа. Эмиэ музыкальный электронный только компьютерный музыка оҥоробун. Так, манна Аласан туран махтанабын Иван Николаевичка. Бу биһааппытыттан бу туох историябытын улуус историятыгар маннык дьайыы оҥорбуккар диэн үрдэ арбаҕына саҥараллар кухня философтарын нууччалыы тыл кухонный философия диэн буолар оннук ыммылаана үлэҕинэн да дьайдан үлэҕин аҕыйахтар онон мылайын саҕалааҥҥын бу үрдэ араллаах өссө улахан резонанс ылаары гыннар ыһыах диибин Тойоноҕо дьонум баайдарыгар кэллилэр манна уонна ити ыарыым таастаан үрдээх наадалаах дьыала. История сүрдээх бутурдаах, бары тохтуу санныыбыт российская история, советская история, сэрии историята, онно да маннык кыра-кыралаан историялар бары суох буолар. Иван Безродный диэн курдук. Ону хаҥалаатылар диэн оҥорбукка өссө махтанабын. Андрей Андреевичка бүгүн эппит чахчыларга мин үһүйээн холобур оҕолорун көсүгүн өр кэргистибитим. Онтон бүгүн үчүгэй политический кэлин махтал улахан информацияны бэйэм история, бэйэм улуус историятыгар. Вот. Онон толлорго улахан махтал майалартан уонна информация уһуйаттаха Иванович операцияттан аҕа таҕыста, баай хонтаата. Онон буллан эрэ манна кэлэ кэлэ сылаар буолтун чисто физически бэйэм кинигэ диэтим. Манна этиллибит үтүө тыллары киниэхэ тириэрдиэм. Төн баҕарды үчүгэй баҕар. Дорооболорун. Бу Дмитрий Семенович мин ханаабын таайбыт курдук бээһэ диэр дойдугар бара сылдьаҕын дойдутуттан кэлиэхпит санаабытым. Мин улаана арыылаахха улааппытым, оскуолаҕа киириэхпэр дылы сайылыкка кырдьаҕастары кытта эбиллэ этэ. Аны биир да оҕону кытта оонньообот этим. Аны кырдьаҕастар тастара ыһытабын. Дьонно кэпсэтэллэрэ мин тылларыттан хабаналарбын этэ. Арай мин иһиттэхпэ бандиттар дии дьоннорун үчүгэй баҕайытык хаҥараллар. Дьону анализтыы ыһытабын этэ. Онтон эһэбиттэн куттанар этэ. Эһэм барбытын кэннэ эбэбэр да тиийэбин этэ. Бэйэм бэйэни иирпити диибин. Дьону соһуйа да соһуйа этэ. Onu истэһиппит эбит куораттар буолбут оҕону оонньообокко диир этэ. Онтон мин наар иһилиир буолбутум этэ. Ити кэпсэтэрдэн. Ити үс кыһыл баран Чурапчыга сылдьар өлбүттэр бу ити гражданскай христиана. Ити мин эһэм аата хорон ааспыттар. Ону дьэ атаанастарын куурдан абырахтаан атаарбыттар. Сиэптэригэр собох да сылдьан киирэ сылдьаллар ити. Итинник иин Димарычан ыччаттары барды тутар. Вот еще оҥортоҕо аҕабыкка барбыттар. Аҕабыт кыыһыгар ол тиийэннэр өлөллөр. Жамарчан ыччаттары диэн команда бар. Мин ону игин барытын истибитим итирдик аны оһуохайга сылдьыбыт дьоннору уонча киһини куораттатаман төннүбэтэхтэрэ дииллэр этэ. Онтон ыла дьон көргөн арга барбат буолбут этим. Ити мээнэҕэ оһуохайдаабаттар игин дииллэр этэ. Ити кэмтэн ыла дьону куттаабыттар ол этэ. Ототи ыһыахха үһүтэн өтө кэпсэппиттэр. Аны билиҥҥини ити контактаспыт диэн коронавирус игин диэбит. Босхойко кэлбит дьэ кэпсэппит дьону кытта ыһыахха. Оны Үксэ охсубуттар, хассыныгар ынкыбдылар, үүдэ кэлэни уонча киһини тутаннар, иитэ баран, баран төннүбэтэхтэр, итиэбэ мэтэритини. Онтон ыла дьон куттанан көргөн арга өлөрсө дьиба буолбут. Аны булаана этэллэр, баайдарын булаана биир бииртэн ордоору. Көргөн баҕа тэрийэллэр этилэр. Биир баай бииртэн ордоору диye курдук. Итинник бастан түһүлгээн устаһаланнар дьадаҥалары күлүү гына сытар буолаллара индиэн инник элбэх элбэс. Мин өйдөөтөхпүнэ бааса тахсар кэлэр. Ону мин сиэбит киһи өлбөм этэ. Олохтоохто тутан ылар. Бэйэ инник хаҥарбытын дьэ. Ол аайы буолбах. Итини иһиллиһик эбити буола оонньообот тахайабат диэн. Ол улаханын оны симигинһэллэ кулгаахтарыгар. Дьааһыны буолбут аха эбит былыр. Бэрэ уонна түүннэри ат тыаһа туйаҕын тыаһа тохтообокко барда да кэллэ да ити туох событие буолан эрэ диэн кытыалааска тахсан саҕаллар эбит. Адьахан муударайдар эбитэ. Туох эрэ буолаары гынна диэн саҕаллар эбит. Онтуойдара буолан сэрэйбиттэрин курдук событие буолар ол кэмнэ. Түүннэри кэмигэр бардылар да. Ото сүөһүнү ханна гынар этиги? Ото турар буо, сиэтэхтээһиилэр ону от биэрэн уулатан баран тахса саахаалаллар. Кини буоларбыт Италиялаахха. Аны туга ханныга биллибэт кэлэн таах түүнүкпүтүн ыхан ааһар буола сылдьыбыттар. Кимнээх биллибэт. Тэннигэ элбэх истибиттэн онон бу аны ыйытар этим, бандиттар ханна барбыттар ини. Бу төҥнүгэ биир эрэ киһини ааттыылларын ханна барбыттара, хоһохторо диэн туоһулаһар этим. Ону эбэм этэр, дьон куту дьоннор этэ буоллаҕа дии. Тахсаннар ыһыллан хаалаллар этэ. Аны эһэм буоллаҕына түгэх улуустарга биирдэ этэр этэ. Дьэ кэлэн этэн тыынан ону-маны гынан дойдулара түһэн хаалаллар этэ. Аны ынкыбыдылара эччекаалара тахсан мэлэлэ хахсыйаллар этэ. Дьэ ким барбыта кэлбитэ диэн бар. Итинник мэнэлэр ол иһин ити билсибэт иһин буолаттар быһалаах куттананнар. Ол аймах аймахтан тэйэн курдук билбэт билбэт этим кинилэр диэн уларыйыыга барбыт. Дьонон бу кырдьыктаах историяны хамнаппыкка үрдээн астынным. Уйбааҥҥа махталбытын тиэрдэбин. Аны ити кими ханыйын билбэт дьоннору көммүттэр иннин көрөн да билэрим. Ити ити дьаама дьаама тейим аны. Метр аҥардаах. Ол дьон оонньуу этим. Ити билин өйдөбүнүк туруорбус ити. Оны эбэм ити кимine ханыйын билбэт дьон көмүллүү сирдэрин кэпсиир. Сонон ити ким эрэ чугас дьону хаттахтара хорохтору күүс өттүнэн да үүрэн аалбыт буолуохтара хатылла. Онон ити өйдөбүнү турбута үрдээх махталлаах дьыала буолла. Онон ити бу хамсааһын тэнийэн баран истэр диэн баҕа санаабын. Киэсэ Күлүөсүн бу бүгүҥҥү тэрээһин тиэмэтэ кырдьык олох этэргэ дылы байҕал диэн курдук буолбаат. Ону биир түгэҥҥэ нуучча бары бу тиэмэни үгүстүк аахпыт билбит бэйэлээх бэйэҕэ бары туһунан санаалаах дьоммут. Онон бу сылыйыы кыратыылаах, онон улаханнык ити гражданскай сэрии тиэмэтигэр эппэппит. Только биир маннык түгэни ити дьэ суолтатык туохтаан кэбиһиэхпин наада. Онно хайаан да хаанарым этэбин. Бу маннык тэрээһиҥҥэ тоҕо наадалар ити? Бу биһиги көлүөнэ улахан болҕомтобут дьоммут көлүөнэ бу сириттэн. Ону барыллаҕа бу саамай наадата диэн өссө биһиэхэ буолбатах бу бу олорор ыччаттар, бу олорор ыччаттар оҕолоругар дьэ саамай наадалаах маны билээччилэр. Тоҕо диэтэххэ история эргийэн кэлэ турар, хатылана турар. Билигин бу бу барыта көрөбүт дии, хайдах курдук хайдыһарбытын. Биир ыал иһигэр оҕонньордоох эмээхсин мөккүһэр биирбит кыһыл, биирбит туох диэри курдук барыларын үөскүһэр. Дьэ ону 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 ол иһиттэн бу эдэр ыччакка биһи көлүөнэбитигэр маннык идеологическай сохсоҕо. Киирэн биэрбэттэрин туһугар кинилэр киирэн биэриэхтэрэ суоҕа, историяны үчүгэйдик билэр эрэ буоллахтарына диэн. Оччоҕуна үрүҥ хара буолан сылдьыахтара буолбатынан айымньылаахтык толкуйдуурга эрэ бу историяны билэр киһи ону олоххо сыһыаннаһар буолар. Бу иһин бу биһиги түмсүүбүт олох наһаа сүдү суолталаах түмсүү диэн. Мин туран өссө биир кыра түгэҥҥэ тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Бу туох барыта кэмнээх кэрдиистээх кэм наһаа үчүгэй баар эбит. Киһи сааһырдаҕына үчүгэй Дьиҥинэн бу уруһуйдаммыта 34 сыл буолла. Бу биэһэ кэлэн ардын бүтчэлэр хаста аһа сыл бу киһи эбитин буола диэн толкуйдаан көрбүтүм. 34 саастаах үлэ эдэрчи киһи эбит. Оттон буолан ааспыта 34 сыл буолбут. Аны бу холуйати туохтугар. Таҥара дьиэтин бу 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 эмиэ сөргүт эмиэ бу баанай баайар Уйбаан Николаевтын бырааттын бу. Эбэ турааты бу таҥара дьиэтин сөргүттүрүт. Бу маннык этэ диэн оҥордубут. Эмиэ биир туһунан көрүү буолду миэхэ дьаһаныбын. Ол иһин тоҕо эрэ эрдэ киһи туохтамматаҕа. Ким да охсубатах тоҕо эрэ Билигин була наадатын де олох үчүгэй туосаммыт бу Уйбаан Николаевич курдук киһилээх буоламмыт бу толорон оһоллон хаалла диэн этим. Аны манна бу оһоллон хаалбыт өссө биир олох кырдьаҕас эдьиийдээхпит 92 саастаах төрөккө тыыннаах туоһу баар буолан эмиэ бу оһолун бу кини оһолун көр наһаа улахан суолталаах. Оны история мосунан олох киһи олох улаханнык ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыахтаах диэбит. Итини кэнтэн өссө биир туону тохтотуммаларын бэрт кылгастык. Ити хаста да этэн ааспыт бу гражданскай сэрии охсуутун аһаалахан туһалаппытыгар диэн. Төрүччүбүтүн оннооҕор кыайан билбэт, быһаарбакка улааппыт көннөрдө бу. Этэргэ дылы 34 сааспытыгар дылы, 40 сааспытыгар дылы кимтэн кииннээхпитин, хантан төрүттээхпитин аҕыс наата сэттэ аҕыс көрүҥүн тухары олох билбэт. Эһэбиттэн нэһиил эһэбитин биллэхпинэ билэр таһыыр курдук көннөрдө кэм туора оҥороммут ыччаттарбытыгар хаалларбыт иһин үлэлэрин Холобура бу мин бэйэм олох тус бэйэм этэр буоллахпына мин хорохтор атын киинэскэй диэн наадырабын бырыгытыарса киинэскээн той да киинэскээн onun kalın olmak. Бу манна дьиҥинэн уруккаттан баар манна дьиҥинэн бу хорохтон билбэттэр буолуйан өссө биир тугу эттэ суоккардаан кэһэҥэхтээх Бу билбэт кэлиннэр этэллэр эн тоҥуй дииллэр Ити олох бу дьиҥнээх тоҥуй историятын билбэт онно бу манна олорор олохтоохтун Эйэ ылгын буолбат, эн тоҕо тоҥуйуруй диэн Дьиҥин буоллаҕына бу бырааба өтөҕөнө бу иһин тумул бу тумуһа былыргынан бырааба тоҕо административнай туһунан эрэ бу бөһүөлэк тоҥуй диэн ааттанар. Киниэн дьиҥэ кини бэйэтэ бас билэр территория диэн олох суох. Бу үс нэһилиэк Толлу, Араҥас уонна Дьабыл сирэ бу барыта тоҥуй сирэ. Бу итиннэ сорохтор билбэттик бу тоҥуйу сэргэлээн ити эбэтин аркаатта Дьабыл сирэ, бу бөһүөлэк илин өттө эрдэ балыһаҕа Дьабыл сирэ, Дьабыл нэһилиэгэ сирэ. Эн тоҥуй суоппайдуу диэтэхинэ, дьэ ити историяны билбэппит итинник, эн тоҥуйун дуу диэн дьабыл бэйэлээбит. Аны буоллаҕына ити Араспаанньа өссө биир суоппайдаатахха, мин иитиллибиппинэн киирэн сылдьабын, Тугун аҕабынан даҕаны бэриһэттэр, ийэнэн бэриһэттэн, арылаа бэриһэттэрэ, онтон туохпунан аҕабынан даҕаны нуорама хотуранан баайаттара. Алтан сырын диэн киһини бары билэргит буолуо. Дьэ ол ылдьаа манна кыраайы үөрэтээччилээх хааныбытаан дьэ эмиэ дьааран аҕатын уһаан эмиэ алтан сырын бу биһи бары биир туохпут киһи туохпут кэллэҕин Дьэ ону холобура бу биир хаартыска бу биллэр хаартыска эттэххэ бу ийэбинэн арыылаах бэйэккэттэн төрүттээх Борисов Михаил Алексеевичтэн мин эһэм ийэбинэн эһэм болобур. Ону холобура оннуктаах буоламмыт, дьэ итини түгэнэ баар буоланнар төрөппүттэрим аҕам учуутал этэ. Наһаа дьоҥҥо кэпсии сатаабаттар эбит оччолорго. Идеология ким баттыыр эбит. Ону буоллаҕына ол иһин бу биһиги туох буоллаҕына дьэ аны өссө итини биир түгэни кэһэтэр этэн кэбиһин. Кини оччолорго кыбыстарын эттэ. Ол бу кэнникээни да кыбыстар Ол били этэллэрин курдук дьэ кулуба суруксут Михаила кэнники улуус кулубатын статуһун тутан буолбут. Бу быраата тоҕо суруксуттаах киһи Суяна буолатынан сатар көстүбэтин. Онтон буолаҕына кэнники бу сааһырын сааһырахтан дьэ бу кэнниттэн кэннигэр хаһыаттарга республика хаһыаттарыгар бу хаартыска бэчээттэнэр. Онно эһэрин буолаҕына кини билбэт дьоннор билгэлэр дэнэ. Ону буолаҕына мин тохтугун. Бэ ыытарын уһуохтуу диэн ол мөккүөр манна. Өй-санааны көрдөҕө баран барар. Муну тохтуу наар урукку дьоннорун уну ииппиттэр хили манна киһиэхэ улаанар. Онон күн бачаан ыыппакка бу мин олорор диэн. Опровержение диэн буолбатах курсаах ритиннэри бутумаһата кыркылларты үйдөккө тыллаан. Колорун идеология тула киһиэхэ дьайыыта ону күүстээбит. Онтон бу дьэ чахчы уруһуйга бу уруһуйга төннүнэн кыралаана бу 87 сыллаахха мин манна бу кэмҥэ туох Максим Горький сопхуос киин тутуута киин биригээдэтигэр устуоруйа киһиргэммит. Ол үс сыл устуоруйатаатыр. Ол кэмҥэ бу хартыына оҥоруллубута кыһыллаан. Ону ол иннинэ бу музейга киирэр үлэлээбитим, үлэлэспитим. Онтон бу хартыына оҥоруллубутугар бу маннаа салалта дьэ таҕыста. Наум Федорович аны кина ыҥырдыбыт сэрии уруһуйа оҥоруллан наада буолла туохха диэн музейга. Ону бастакы санаабар ол өттүөккэ адачы киһи хата эттилэр, ону оҥоһуллуохтаах киһи курдук нааһаан били октябрьны күнү диэри курдук наар эһээ көттөһө тиийэн наабыт киһи быһалаах эһээ кээситин кугаан быстаан баар. Онтукан баара дьаһала уруһуйдуох буолбутун буоллаҕына наһаа судургута суох диэн буолаан. Өйдөөнүтэ билигин ону манна кырдьаҕастартан да уонча кырдьаҕаһы кытта кэпсэтэн ол кэмнээҕи бу бырааба тоҕон буолбатах киинэскэ хаалыттар дьоннор ол киинэскэ хаалыттар диэн мини фокердаан баччыйан баара тиийэн карта буолбутунна. Ону дьон сурунаасы буолан буолун хачча олох өйүн санаан хоппото. Онтон дьэ кимтэн билсиппин умнаасыппын. Бу Андрей Андреевич Суско суола аҕатын тула баар буолуохтааҕын кэмэ өйөттөн ким эрэ өйөппүтэ. Араан Никитин кускулла. Онно тиийдим деп Андрей Андреевич киирбиттэр. Киһин карта хронологическая карта аҕа оҥорбутун билдэ. Биир биэс сыл оҕо тэбэми. Оо, оҕону көрбүн даҕаны дэ олох кыайбат буолар итин олох сразу аргыра үлэлээбитинэн бардым. Ону буоллаҕына бу туохха архивка өссө бастаан архивга тиийэргин диэхнээхпин бу бу сүрүннээн икки үс источник уонна сүрүннээн киириэххэ источнигынан бу хатын оҥоһуллубута. Ону бу саамай дьэ туттубут сүрүн оҥкулун туттубут тугун бу птицы баһылаһын истэн үөрэппит история учуутала улаатыы киһин суруйуутун уруйдараан буламмын онон сирдэтэн туохта оҥорбутум. Дьиэтин отун эппитин курдук Андрей Семенович Стрелков картанан туохтанан оҥорбуппут. Ону ол буолан иһин тоха куораты киирэ сылдьыбытым. Алексей Павловичтан кырдьаҕаска бу киирэн ыйыталаһан маны туохтун боппуруостарбын Интеллиги боппуруостарга баҕа эпиэпиэригинэн киирэн киирбитин оҕонньорун уһугулаан олох өрө биэрэн туруохтаах эбит. Онно куоракка таастыбаты киирээппин кытта эмээхсинэн иккиэн олорбут, эмээхсин буолан туох диэтэ. Хантан ырдаҕын ыһыта истэн баран, мана туох наадаа кэлбиппин истэн баран эттэ. Бу Өһүөрүйдэҕинэ олох кыһааннаах этибит. Дьэ кэлэн дьэ нууччалыы этэр буоллаҕа нууччалаах. Онтон аһыта кэмиэ кэлэҕит. Билигин ол туһата олох киирбэппит этэ. Онтон хатыры туохтаатым. Эсэ өттүтүгэр төҥнөрү билиэх курдук туохтаабаттар. Ары эмээхсин иҥэн ылла, хоско этибит чугас. Уонна ыйыппытыаҥҥа эмээхсин эппитигэр буолана туохтаата. Ыҥыра киллэр онно көрүөн этигэн киирдэ. Оҕолорун ыла ыйыталаста, кимин туохпун ыйыталаста, төрдүһүн устун ыйыталаста, уонна туох наалаах киирбиппин ыйыталаста. Уонна туохтаата. Эмээхсин этигэн хаалда. Уонна эттэ. Туох чэ мин бу оҕону кытта кэпсэтэбин диэтэ. Мин эмээхсин баспытан тахсан барда. Мин оҕонньорбун кэпсэттибит. Гынан баран ыарахан ыарыыга ыалдьа киһи ото биллэр болтуруор. Гынан баран онно мин ыйыппыт боппуруостарбар эппиэттээбитэ. Мин иннигэр гражданскай сэрии бырааба тоҕо сэрии туһунан ыйытыыбар ол туохтан мин тэтэрээккэ уһуннан ылбытым эппиэттэрин. Боппуруоһун суруйан уонна эппиэти уһуннан. Ону уонна улхалар бу мен туох кэнниттэн. Лука Худиев туона суруйан хаалар Лука буолбут этэ. Ону уонна кини манна эппиэттээбитэ. Лука Худиев Өлбөтөҕө репрессияланыахтаах Ол иһин олох репрессия түбэһэн билээдэр буолан кини суох гыммыт буолуохтаах, уоттаах буолуохтаах диэн киниэхэ. Ол буолан иһин наадалаах түгэҥҥэ иһин кыратык туохтаабытын холобур бу ол иһин дьиҥинэн туох манна бу улахан ваатар туох 2 метр 20 уонна 4 метр 5 Бұрын бұрын бұны қағына бұл сақаны эрдэ хараммыты туохтарба туохтаах хаамта. Манна балтара метр оттуонна оттоһо. Онно манна чочуона, оккунна чочуона барата. Уонна манна дьэ ракетин генерал туохаҕатыгар манна кыайар сэрииһэ атаака турбакка солдааттарын кыргыздан үүнэн киллэрэ турбутун уруйдаммыта. Уруйданна мен туохтан этэбин. Бу холбура уруй эппитин уруйдааһын ото чөйтөк бол. Бу биир да киһи Миэхэ туох эмэтин претензиялаан эппэтэ. Мин хаҥара кэтэһэр этим, биир эмэ киһи этэрэ буолуо иһин биир кэтэһэр этим. Тоҕо диэ? Онно мин бэйэм кыратын уларытыы киллэрбитим. Биир туоҥҥа уларытыы киллэрбитим. Бу манна холобур курдук арка хайысхалаах үһүлэр илиитин киирэллэр. Манна хака киһи сиэринэн кыраҕы харахтаах киһи сыраан толкуйдуохтаах. Бу оҕону ый кыһыҥҥы ыйга тоҕо күн аркааттан түстэ, күнүс тоҕо аркааттан түстэ диэн бу биир киһи ыйбат миинтэн. Бу кэннэ ыйдама суох кэнээтэ доҕоттор. Бу идеология аркааттан, Россияттан, Россия диэнэ Россия саргылы олохпут буоламмыт кини сэриигэ кини сэриигэ кини үтүөтүнэн бу сэриилэһэн кэлбит. Холобура, бу дьиҥнээх бөлүөтэ аркааттан кэлбит туохта. Ол иһин бу киһи айылҕатын утары көрүллэр бу киһи айылҕатын утары. Саҥа көрүҥ холобура гражданскай сэрии диэн тугуй? Уола аҕатын утары саатынан сэриилэһэр диэн Бу үнүт булмат этэ. Киһи киһинэн айылҕа үрдүк аны киирбит. Онто холобура онну тугу киирэн биэрэр буоллахпына бэйи кыылбыт дуу, киһибит дуу диэн вопрос хин биир хаһан баар уурайбат. Ол ол ону ыччат өйдөөтүн диэн бу олох идеология хайдах курдук күүстээх бу сэриилэһэн бу итини туох тугу киллэрэн ылбыппын. Бу туганы биир киниэхэ быһыытын этэбин. Онтон туохха буолан арба ол киниэхэ бу киниэхэ сылдьар Павловка курга киирэн Павловка сылдьан миннэ буолан Пушкиҥҥа эһэттэ. Пушкинка кинигэ көрөр. Онно оҕолуна Алексей Егоров историк хаамытыгар дьэбит. Ону биличикэ Мин уонна кинилэр кылаһа туттахпына, сурукпун барытаахпына кэлбитэ бу киһитин киирдигэр анаан передача буоллаҕын. Ону бураннаахпын бу панелка манта киһи барыахтаахпын диэтим. Ону ийэ буола сөбүлээбэтэ. Чохолору кини күнү элбэхтэ. Киһи кэпсэтээнэ кэпсээн барыта тохтообоппун. Ну, мин Ол Алексей көстүүтүн бисиһин бөлөкүө булана бүтэһигэр бу миэхэ три источника и три составной части максимум диэн кинигэ бэлэхтээбитин бу өйдөбүлүн быһыытынан илдьэ сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ биһиги үрүҥ уонна кыһыл диэн идеология түмүгүнэн дьоҥҥо сыһыаннаһан олохтоох. Биһиги киһиэхэ айылҕа отун киһиэхэ курдук сүрүннэниэхтаахпыт диэн. Ол иһин буоллаҕына бу дьоннор наһаа дьаарай коммунист буолбатаҕын да иһин син бу кэнники баар маннык түгэннэстэн хааллаҕына наада буолуо диэн бу илдьиритэр. Онон чэ бэрт кылгастык эттэххэ итинник онтон бүгүҥҥү буоллаҕына туохха бу тэрээһиҥҥэ кэлбит дьоҥҥо барыгытыгар барҕа Уонна мин хаан өйөбүтүн диэн бу Иван Иванович бу ыччаттары дэһэллэригэр бу пандемия буолан итан дьаһах буолбута буоллар эдэргэ онно оскуола үөрэнээччилэр бу түһүнүк күнэ баара буолар. Сүтүн буолута онон туох барыта кэмнээх кэлиистээх түмэкүнү арга оскуоланы кытта ыччаты кытта манна сибээстээн эмиэ туох дьарыктар тэрээһинэ буолуохтарын баҕаран барыгытыгар ситиһиини уонна доруобуйаны баҕарабын. Мен көмөсө болан Тарас Кириян учуутал быһыытынан бу көҥүл оскуолатыгар история биэрим. История науката бэйэ дойдубутугар хайдах таһымҥа турарый диэн эттэхпинэ сүрдээх мөлтөөбүт диэн көрөбүн. История науката бэйэтин хэриэн бүтэрэн эрэр. Онон буолааны учебниктартан көрөбүн. Биһи учебниктарбытыгар буолаанна Холобур, статистика материала сүрдээх аҕыйах, историческай докуменнар сүрдээх аҕыйахтар. Ол учебнигынан биһиги холобур история холобур наука хайдах толкуйдууру, хайдах маннык тэҥнээн көрөн, хайдах причинно-следственная связь этилэр диэн оннук оҥорон таһаарар кыах суох билиҥҥи учебниктарга. Онтон биһиги история школаларыгар бэйэбит маннык дополнительный материал киллэрэн биэрэбит. Потом оҕолорго эттэхпитинэ, чэ бу аҥаардас учебнигынан бардахпына, чэ тохтоһуох, история оҥорбутоһуох, просто маны билин, маны билин бүттэ. Наизусть өйөтүн бүттэ бэйэ ылах диир. Наука үсүөт. Онтон буоллаҕына 2017 сыллаахха бу Иван Иванович миигин бу маннык түмсүү буоларыгар мунньахтарга ыҥырар. Лицейгэ буоллартан олороммун толкуйдуубун. Хотя бу биһиэхэ туох суолталааҕый, туох наадалаах, туохха наадалаах буоларый диэн буоланы толкуйдуубун, толкуйдуубун. Онтон дьэ бу иһин үлэлээн баран дьэ түмүккэ кэллим. Дьэ туох суолталааҕый диэн биһин ороппутугар. Биһин ороппут буоллаҕына, тон мунар эрэр. Көрдөхпүтүнэ, иннин кэннин билбэт буолуоҕа, алтары история тойда хаһыана суруллубатах, норуоппутун историяны билбэт норуоттан бэйэтин историяны билбэт норуот сүтэр диэн эттэри Оннук буолуон сөп. Оннук буолан буллаҕына тиийэн тиийэммит бэйэбит туран биэриэхпит диэн толкуйга кэлэрин сирбитин булан хаалбыппыт диэн. Ол иһин биһиги историябытын үөрэтиэхпитин наада. Кинигэ тахсаатылар үчүгэй буолуо этэ. Маннык оскуолага эмиэ чаас баатылар үчүгэй буолуо этэ. Тоҕо диэтэххэ история туох диэн бастакан туран норуот бэйэтин учуутал самосознание диэн буолар дии. Норуот бэйэтин билиэхтээх, бэйэтин историятын биллэҕин буоллаҕына ким даҕаны норуоту маннык туора-маары налево направо диэки курдук алайыы оҕо диэн баар миэхэ өйдөбүл. Ол иһин бу биһиги оннук мустарбытыттан туох эрэ түмүк тахсыаҕа диэн миэхэ эрэл баар, түмүк баар буолуо диэн. Билигин түмүк тылларга киирэбит. Түмүк тылларга билигин Иван Ивановка кэлиэххэ. Микрофону дьаһал. Те Романов Коля эмиэ биһиги школа выпускнига. Историк, онно бу дойдутугар кэлбит үчүгэй куоракка ти училищеларга үөрэтиитэ. Ону уруккаттан ыҥырабын да бэйэн дьарыктан дии. Туох диэхпиний, табаарыстар? Отон ити чаһыы туһунан. Бу хаарыспыттан ыйыттым. Хантан ылбыккын ыйытыа. Ону кини Коммерсия анныгар диэн, то культура народа Россия диэн, Ол коммерсия обязательный диэн бу киһи билбэт дириэктэр. Ону манна курибутурут обязательный это регион, региональный компонент это билин биһиэхэ основной программа бар элективный курс класс айы ити основной 30 час 37 час иһигэр сылдьар Эһи түгүт түмүн наһаа үчүгэй но оскуолаҕа илиигэнэр үдээбиккит буолуо эпти. Вот. Ол ата баар. Ханна баар оскуола үөрэтэр кыахтаах саха сирин историятын ол өскөтүн биһиги биһиги даҕаны оҕускалаахпыт ээ. Ол киллэрэһэлэр буоллахпытына. Итини мин ити сразу этэн эһэбин. Ону туран буоллаҕына, оттон туох Историктар отой түпсүбэккэ сылдьаҕыт. Мин ити краеведтар диэн тылы туттубаппын билигин. Маарыын ити быһаарбытым, ону хатылаабаппын, тоҕо туттубаппын. Краеведтар все-таки үлэлиэхтэрэ, оҥоро тута туруохтара, ол биһигиттэн тутулуга суох. Ото холобура бу биһиги эбититтэн, онтон буоллаҕына мин бу историческай, научнай өттүгэр биһиги билигин нуль олоробут диэн этибит. Кырайын үлэтигэр биһиги араһа регионнартан хаамай инники иһэр буоллахпытына даҕаны өссө хаамай иккис иһэр региону дарааҕынан хотон иһэр буолуохтуһа. Ити оҕолоро бу манна кинигэҕэ таҕыста дии. Бу Көстөкүүн Көстөкүүнэбич уонна Андрей Андреевич капитальнай кинигэни хуруйан хуруйбут дьоннор. Тон эһи билэҕит? Мин буоллаҕына бириэмэлэнэ түһэн аахпыт киһи диэн ыра санаалаахпын. Ол кинигэлэр миэхэ бааллар. Ити ол хантан ол региональдар буолуо итинник кинигэни оро республикалар хас да билбиитэ таһаараллар диэххэ. Биһиэхэ буоллаҕына омуннаабатахха, омуннаан эттэххэ улуус аайы тахха тураллар диэни кинигэлэр. Онно үрдээх үчүгэй буолаллар. Отой бокуойдаах киһи ону ааҕалар этэ. Интэриэһинэй өйдөөх. Былыргыттан бу аныгыга тиийэ олор буоллаҕа ити. Сөп. Ол иһин буоллаҕына бу историктар түмсүүлэрин тэрийэ сатыыбын. Мин историктар түмсүүлэрин тэриллиэ эрэ дылы дьарыктаныахтаахпын дии саныыбын. Ону ол тэриллиэн наада түргэнник. Вот Коля, үлэлээ Николай отчествоҕын билбэппин. Куоракка эмиэ түмэ сатыыбын. Дьэ, отой маннык трабла курдук ыһыллаһа дьалла табаарыстар. Аны туран тугун астаахпытый диэн. Петр сэрэпти. Биһиги бу этэрээттэринэн төттөйүгүн этэрээти тэрийэмтэринэммит баччыттар диэбэппит. Манан Чурапчыны буолбутун наада. Оны Чурапчыны бакка этибит. Чурапчыны булут да биһи кыайабыт. Ото туох Чурапчыга биһиги хайаан да сүүс сылга дылы конференция ыытыахтаахпыт. Өссө оруобуна ол туох үлэлээбит күннэрэ миэхэ биһиэхэ ти убайбыт эһиэхэ убайбыт буоллаа дии миэхэ быраатым үтүдү куолаһа ыйдьаа хуруйа кэрэ туох первый марта по-моему бүгүн мунньах хааланна диир били туох мунньаҕа Чурапчытааҕы я уох ким уох тоҕо ол били ким били мунньаҕа Байылы мунньаҕа бүгүн хааланна дии бүгүн иккис күнэ бүгүн ким выступает дии дии Онтон дьэ бу бүгүн бүтэһик күнэ эҥин диэн дьэ 10 хонук уурар барбыт мунньахтыы. Оны биһи толуон да күн буолбата хаата биир күн баран устарбыт буолар. Улуу сиэҕи буолар буоллаады. Ол пока кайтарбакка турар. Баһаалыста бары көмөлөһүн. Киин Чурапчыга билэр киһилээҕий. Историк, краевед, халайааччы, маны өйдүүр. Тоҕо эрэ буолла уустуктардаах. Биир краеведы билэбин, ол били Смирников Николай, ол нэһилиэккэ олорор. Сааһыран алдым диир, онон уонна миигин ол туохтар халайааччылар сэргээбэттэр диир. Вот. Үтэйдээхтэр отой Чурапчыны кытта көрмөссөлөһө олорохтор. Эһиэхэ олох моральнай туох туруоруохха наада. Вот, ити группаҕа киирдиҥ, ол онно дьэ билигин онно дьэ туохтуоххун наада. Ол ону бэлэмнээн, ол иннигэр биһиги тоҕолорун мин олох биһи тахсымыыбыт даҕаны куораттар. Илин эҥээрдэн манна эмиэ мустан улахан мунньаҕа оҥоро Итиннэ сылытан бэлэмнэнэ. Көстөгүн көстөгүн өйсөн итини бу Уйбаан Николаевичтыын уонна бу уолу кытары тэрийэрдик буолла. Ити хайысхата мин холобура түөрт хайысха баар диибин. Биир бэйэтэ историята билиэхтээхпит. Вот иккис буоллаҕына ол онно ол историяны суруйар дьоннор баар буолуохтаахтар. Ол дополнительный ресурса учууталлар, музей үлэһиттэрэ син биир бюджекка олорор киһи бэлиэ. Ылдьаа барахсан олох бюджетта хамнасын бахты үлэлээн Кинини үлэҕэ баттар этэ. Ону билэр буолуохтаахтар. Икки задача буоллаҕына үөрэх программатын уонна учебниктары оҥоруу, хахалы ол бу туохха хаха историятын үөрэтиигэ. Төрдүс буоллаҕына аны ону үөрэтэр кыахтаах дьоннору ол бэлэмнээһин боппуруоһа. Ити барыта биллэн турар факультеты да кытта сибээстээх. Вот, ол гынан баран и крону кытта эмиэ сибээстээх, это повышение квалификации. Ол туһунан ити биһи кэпсэтиэхпит. Ити мин хаамай сүрүннээн ити баҕарарым ити. Так, гражданскай сэрии буоллаҕына, оттон омук трагедията. Мин буоллаҕына аспирантураҕа сылдьаммын Новосибирскайга академия кандидатскай диссертациябын суруйа сылдьараммын отой нэдиэлэҕэ хаста даҕаны хайаан даҕаны олох туох эрэ туохтууру курдук КПНТВ диэн библиотекаҕа баран гражданскай сэрии үөрэтэр этим. Тоҕо миигин ол туохтаабытын сатаһанаабыт. Мин тоҕо дьонно сэриилэспиттэрэ диэн ону өйдүөхпүн баҕарар этим. Уонна оттон тугу эрэ өйдөөн курдук буолбутум гынан баран отой дьиҥнээхтик ол туох сайын Аммаҕа сылдьан бараммын биирдэ өйдөөбүтүм. Ол өйдөөбүтүм мин маннык. Мин булаана үһэн үһэн биир гражданскай сэрии ыһыта да буолбатах. Эпти. Биһиги гражданскай сэриини билбэппит. Бу Ньурба сэриилэһэр, Сунтаар сэриилэһэр, Бүлүү сэриилэһэр. Биһиги булаана арыыланан хаалбыппыт. Ити били баайбыт, Потапов баай туох диэн. Ол үрүҥэр да кыттымаҥ, кылга да кыттымаҥ, отой бу буолумаҥ диэн дьоннорун барытын хабалытаайыспыт. Ол ону бары истибиттэр. Онтон туран буоллаҕына ол мин туохтан Амман хайын чэ бүккэччи хонук Амманнан Мэҥэннэн сылдьыбытым. Рюкзак уган баран диэбиттэр рюкзагы уган баран отой сытыбатах сирбэр. Онтон буола бу төннөн иһээммин туохха Амма уолаттара тыһаас диэн иһэллэр этэ. Ол онно ол олорсон кэлэн испитим. Оччотооҕу телефон уох буоллаҕа. Ону уолаттар маннык туох били туох кузов үрдүгэр бил таһаҕас тоҕо ол үрдүгэр сытаараннар сытан көрөттөһүллүөх хотон диир. Ол хөмүлүөх хотон истээни буолар биир уол эттэ биир уолга. Оо мин дьэ туох мин тэккэнэҕэ бүтэ ити тугун эмиэ тугу бүтэ буоллар этэ уолаттар мээнэ Онон ытыам этэ буоллааҥ диэтэ Онуоха биирдэһэ эттэ ээ олорон бэрдээни ылбат сирэ диэтэ. Мин онно өйдөөбүтүм гражданскай сэрии диэн тугун. Ити холобура кини эһиги гражданскай сэрии тутуу ылбыккынан мин өйдөөбөппүн өйдөөбөккүт. Хайда өйдөөбөтүм бу киһи диэн. Мин онно өйдөөтөҕүм бу хахалар барахсаттар ол үрүҥ буолан били бандит диэн аатынан хахалар сылдьыбыттар. Бу бу уолаттар били кинилэр эһэлэрин эбэлэрин туохтарынан менталитеттарынан ол эн винчестерин ылбат, мин ытыам этэ, эн бэрдээни ылбат диэн били психологическай установка тоннук эбит. Билэх кэпсиилэр этэ дии били гражданскай сэрии ветеранын аҕалар кэпсэппиттэр. Ону туран буолла кыһыл буол диэн Туохтаабыттар киһилэрэ урут үрүҥэ диэн буоллаати. Онно дьэ бу биһэллэрэ бу кыһыллары турар диэн кэпсээн киирэн барбыт кыһыл биирдэ буолаат диэбиттэр диэн кэпсээччилэр дии. Вот, ол курдук мин онно аһаҕай дьайтаҕым балаһыанньаны. Дьэли кирдик. Ити хантан улахан трагедия этэ. Ити ким эрэтэн аһарда дии били быраат убайын кытары, убай быраатын кытары эриитэ диэн. Уонна улаана биһиэхэ билигин итинник сэрии гражданскай буолбатах санан баран политическай сэрии бара турар. Олор тустарынан ити мин ити олуктары уруйабын. Биһиги олохпут өссө устууран иһиэҕэ. Ону быһаарсыбат буолан эрэбит ити Николай отчество кини Николай Васильевич, Николай Васильевич ити этэн курдук биһи мунан эрэбит, кыдьы мунан эрэбит. Манна олорон биэрдэхпитинэ этэргэ дылы кычыкта илинэн хааны баһарбаккыт буолан киирэн барыах курдукпут сөп. Ол иһин буоллаҕына мин этэбин сүбэлэр тэриллиэхтээхтэр. Бу көҥүлү сүбэтэ баар курдук көрөбүн. Эпти. Бу Иван Гаврильевич ытык кырдьаҕас вот бу Николай Иван Николаевич вот атын да дьоннор бааллар диэн ити истэбин. Бүтэйдээх сүбэтин ама Көстөкүүн тэрийбэт үһү дуо? Тэрийэр бөҕө буоллаҕа. Ити сүбэ буоллаҕына ол баһылык дуу, ханнык эрэ начальниктар дуу бэйэлэрин били быыбардарыгар бэлэмниир үһүлэрэ диэн буолуохтаах. Аллараттан бэйэтэ үөскүөхтээх уонна туох да дьаһалтаттан, салалтаттан тутулуга суох бэйэтэ үлэлии туруохтаах. Бу маннык да боппуруостар, хаһаайыстыбаннай боппуруостар, үлэлээх буолуу боппуруоһа Тыаһын боппуруоһа элбэх буоллаҕа ити. Үчүгэй дьиэ-уот ити барыта итинэн дьарыктаныахтаах уонна отой политикаҕа киириэхтээх. Ол аата буоллаҕына кини холобура бүтэйдээх үлэтэ баһылыгын утары үлэлиэхтээх, улууһун да баһылыгын утары үлэлиэхтээх. Ол оннук вообще понятие суох буолуохтаах. Быыбарга кыттыахтаах. Холобура, общий биһи бүтэйдээхтэр Петровы өйүүбүт, Иванову утарабыт иҥин диэби курдук ыҥырыылары таһаарыахтаах. То этахына били быыбарга биир ким эрэ манна барар, ким эрэ манна барар буоллаҕа. Оннук биһи политическай культураны үөскэтиэхтээхпит, ол ити үһү Оччоҕуна кырдьык быыбардарбыт даҕаны этэҥҥэ ааһан иһиэхтэрэ этэ. Онон ити хаҥаабын хайаан даҕаны этиэхпин баҕарар этим, ону эттим. Махтал. Кэлин гражданскай сэрии тиэмэтигэр өссө кырдьык эргиллэр буоллахха, бу бэһис армия сводкатынан көрдөххө, 18 тыһыынча киһи өлө турбут диэн. Ол 18 тыһыынчаттан бэйэм сылыктаатахпына, тыһыынчаны кыайбат эрэ нуучча. Уонна бу 17 тыһыынчаттан таха киһи барыта саха уонна эбээн эбэҥки дьоно буолаллар. Оттон кыһаллары ылан көрөр буоллаха, кинини була регулярная армия, Петроград, Иркутскай, Стрелковай полкаларын саллааттара. Барманы кырылас нууччалар буоллаҕа уонна ити латвийстар Прибалтика омуктара киирдэ. Кинилэр бары сэбиэдиссэйэ сүрдээх үчүгэй, трехлинейка, бүлтүөккэ, бүлүмүөт, мушка кытта баар. Биһиги моторга суох оннук тэрилти. Үксүлэрэ бэрдээннээхтэр. Сахалары аан бастаан сэриини гражданский сэрии икки түһүмэх хараарар булаани. Бастакы түһүмэххэ сэриигэ ол этэргэ сахалар командный төрө карабинника баҕайы сиэрдээх. Онтон кыһылдар түрөйүнэ нууччалар буолар. Онно буоллаҕына саха киһитин туха ылбаттар, армия сэриигэ ылбаттар. Оттон кэнники иккис түһүмэххэ биирдэ сэриигэ ылалар. Рота Чон диэн рота тэриллибитэ диэн. Көпөлөөбү утары. Ити онно урукку өттүтүгэр уопуттаах эриир дьоннору, үрүҥү сатыыр дьоннору хомуйаллар. Онон үксэ улахан аҥара биир ол үрүҥ дьоннор аны кыһыл буолан хаалла. Ти Михайлаттаах курдук, Семен Михайлаттаах курдук. Сорохторо хамаандыы илигин диэн курдук. Ол ити тэбитэ историяны хаһан баҕарар, ханна баҕарар кыайбыт суруйар. Холобур, бастаан учугар кэлиилэрин саҕана история Андрей Андреевич Сталин ааспыта эмиэ. Кэлбит киһи бэйэтин өттүттэн көрөн суруйар буоллаҕа дии. Оттон хаһан кини бэйэтин куһаҕаннык суруйуой? Кыһыллар эмиэ оннук былаас, сэбиэскэй былаас буоллаҕына, эмиэ бэйэтин өттүн үчүгэйдик көрөр буолла. Анар түмө сүүтү көрбөт бар. Онтон аны бу бу Андрей кэпсээнин иһиттибит дии. Мантан үрүҥнэр өлөрүүлэрэ уонча, кыһыл өлөрүүлэрэ түөрт бүк элбэх дии. Эттэ дии. Бары кумааҕыга олоҕуран, оччотооҕу кырдьык тан туох да кистэлэ кэлиэй. Ахалар элбэх киһи биһи оскуолата үөрэммит ол учууталларын азаарап азаарга батыһаннар диэххэ буолуон сөп. Бары кэриэтэ оттон үрүҥ холбоспут дьоннор буолла. Ол онно олорор ол биһи манна оскуолатын төрүттээбит Дмитрий Иванович Слепцов бачыгырытар буола эмиэ ити бэпэлээпкэ кытта киһи бөҕөтүн алаҕаартан хомуйан. Эмиэ бэрт күннээҕи дьоннор. Онон итиннэ сатааччылартан маннааҕылар ордук алаҕар киһиригин баар буолуон сөп диэн мин хайдан иһэриэхин. Онтон онно ти эмиэ манна суруйалларынан ким Козлов, онтон Козлов кыһыл киһи буолар, бэйэтин өттүнэн көрүллэр суруйар онно икки үс биэһэнтэн биэһэнэн нуучча игин диир. Онтон Ракитин буоллаҕына отчут туругар, Бэбилээпкэ отчут туругар 12 эрэ нуучча диир. Биһиэттэр оччоҕойох диэн курдук нуучча команда эрэ астаах курдук буолан таха. Аны ол оччотооҕу эписиэр ыраахтааҕы эписиэр честь офицера диэн баар. Кинилэр хаһан да сымыйа уохтаахтар. Оннук тиэкинэн да баар. Онон ол ити Аракидин киэнэ сыыһа булан сатта сөбө суох. Онон ити ханнык баҕарар сэриигэ ханнык баҕарар туоҕу оннооҕор оҕотортооту буолбуту барыта хастааны варианнаах буолан таха. Ол итин Федор Боруһуйугар даҕаны итиннэ ол Аракидин үс дьиэҕинэ хаппыттар этин этэр. Онтон Хорохтор буоллаҕына икки эрэ саха балаҕаныгар бу холобур уһугар ол саха балаҕаныгар эрэ уонна ити бөрсүөн дьиэтигэр эрэ туттар этэ. Ол аата билигин турар дьиэ баар диннэ. Оскуола ол дьиэ туохтар ол суох курдук буолар таха. Онтон ол ити турар дии көрдөрө. Онтон ол ол хаамы кытыга тураат ити билигин сатал ырынак буолан турар дьиэ ол. Ол бу эмиэ таах тоҕон турбут бырааба диитэ этэ уруккута. Онтон ханаан көн, бұл аттон хэтте киһи киһиттэн бол сүйбэччэ киһи ол күн кэлэн бөрсүөн диэн холор дие. Ити кыра дие. Сомой дие, тон бу диэни иттен итте олордоохтон. Ол дуна кэлэн быыһыла диир кут. Оттон оччону түтүнчэ киһи ол саха балааны хайда хатыгара. Ханта баппаттара боло дие. Onun диэн дие ханта хорохторо хоммут толуктан штатны толуктан сөп курдугу. Осенин туох буолбут түбэлтэ не курдук жосынан туох хастааны тугунан көрөлөр. Вот это түүн болбут событие буоллаа. Эме оччоҕуна кылгас кэмҥэ. Ол Козлов суруйарынан үс час, Ракитин суруйарынан биир час. Сэрии түргэн бар. Сарсыарда 4 час. 4 час. Тылына мин биир хааман улахан сорукпун ситиһэ сатааһыным диэн буолар биһиэхэ бу ити дьоннорунан ити уҥуоҕунан өйдөбүлүнэн сирэйдэнэн гражданскай сэрии иккис түһүмэҕэ манна хаан тохтуулаах кыргыһыы аан манна манна пепелээрибит сэрии буолбута диэҥҥэ мин тугу тардаһатыыбын. Малыһыҥҥа тоҕо диэн дьон барыта Аммаҕа эрэ буоларын курдук өйдүүллэр сэрии. Онтон Пепелээр бу хотугу этэрээтин хамандыра арыгытын аан манна манна кэлэн түһэн аан тохтуулаах кыргыһыны манна таһаарбыттара диэн чообу историческай туох буолан бастакы уонна чугуйбута уолата кинилэр онно көнтөрүлэрэ хаҕыланыытын курдук буолан таххар буолар. Манна барыта ити бу Евросиния Федоровна бу зумма устан көрөлөр, маны бу бүтүн республика барыта көрөлөр. Очоҕуна бу биһи кэпсэтиибит маннык тархан манна эһи буолбута биллэн хааллаҕа. Уонна биир баҕа санаам диэн биһи хэриибит туһунан «Моя история Россия» диэн мультимедийнай музейга онно киллэртэрбит киһи диэн мантан сибээстээн баҕар онно эмиэ маннык хэриини көрдөрөр курдук барда туруорсан маннык бастакы хаамыта оҥоһулунна диэммин билэ Онон сен ол бары Кэлэн манна кыттабыт, аһыырбытын доннон бу күөл чаас булан эрэр сарсыардаттан быһа күн туһунан санаабаттаҕын бары манна быһыылара бэриниилээх аамай норуоттарын буор ыалдьар историяны сэҥээрэр дьон кэлэҥит ким да чорботуохпун баҕарбаппын бары наһаа үчүгэйдик ис санаатын эттигит вопрос олох дьирийдэ оннотон барытыгар олох махтанабын онон диэн бу өссө төгүл Кыралар икки тыл эрэ. Биир тыл буолан оннук диэн. Куоракка бу хаҥан ыйга дылы кыаллар буоллаҕына биир конференцияны хайдаа эрэ үлэһитэ тэрийэхтин наада куоракка. Ити биир. Иккис ханаабын ити урут эмиэ этэр этим куолаһаппыт тону особенно мин куолаһабы кыттары элбэхтик куомуннаһар буоллахпыт дии. Бу үрүҥҥэ сылдьыбыт дьоннорго дьоннор уопсайынан испииһэктэниэхтээхтэр, кинилэр туохтара оҥоһуллуохтаах диэн. Энциклопедия курдук оҥоруохха наада. Билии киһи кыбыстара ааспыт бу тоҕо таҕа кыбысталлар этэ. Икки тыһыынча куттаналлар этэ. Даже икки тыһыынча Мин ити Харбалаахха тиийэн кэпсэтэ сатаабыппар татаарынан ону өтө кэпсээбэтэҕэ көстөкүүн татаарынан. Били туох быһыытынан санаабытым, тугу эрэ түөкэйдээн кэпсэтэ сатыы киһи курдук санаабытым. Онон мээнэҕэр үлүмнэр төһө кыалларынан тоҕуллар билигин ким эрэ этэн аһарда димэн убайым эһэ мин эһэм тутугум буолула өйүмэ хатыбыта иҥин диэн ити эридьиэстэниэхтээх ханнык эрэ ньыманна этти билбэтим ол хайдах оҥоһулларын Ким да өппөт диэн билирдик. Ким да болуга. Ити спираттиэн түҥкү Оттон мин аһаҕа өссө туох баар Бу билигин оҕоһотор тамаҥналар бүтүн кинигэти көрбүтүм. Гражданскай Инник туох наһаа хас тахсыттын да нэһилиэктин улуус кинигэтин аайы бэйэтин гражданскай туһунан дьон ахтыыта баар буолар. Билигин араас дьон дьаһур дьыла бассаабынан дьон туох да наһаа суруйдар баар. Өркөбүт көҥүл суруйдар үлүм өттүттэн туох Ону буоллаҕына Докуллара буолла инниктери ким эрэ бүтүн докуллара мунньан айаан баран хаалара бар кыах бар буоллаҕына улара халан буолар. Хаалар даата билескин мен чарамар диэн маны таһарда. Туохпаан бар коммент. Инна холобура гражданская инновацион диэн тэтимменни курдук. Туохтан аатын онно холон материал бар минимум тоҥмохторлор инникилерде Но бу дьоҥҥо справочник оҥоһуллуохтаах олорор дьонугар. Ну ити туох ким Жирков кинигэ суруйан ол кинигэтин көрүөх. Бүтүрүмнэргэ кыттыбыт дьоннорго туох диэн баар Холбос табаарыгар дьэ атылааны бу дьонно дьэ ну дигинэн үүннэ аҕайахтар буолар качество тоннор үүннээбит биһиэхэ 20 киһи баар Ол дьон бары ким күүстээх, ким быһый, ким бэргэн ытааччы, ким үөрэхтээх. Оннук тугу бараллар эбит. Хомуйууга, ким билэр хомуйууга бараллар эбит. Биһи нэһилиэкпит ордук балаах нэһилиэгин, былыргытынан балаах нэһилиэгиттэр. Ким хапчаас оҕонньор диэн баар этэ, биһи оҕордохпутуна баар буолааччы. Онно киэр атахтаах кырала оҕонньор кин атаҕа буола тута биллээччи. Киэр аһаах. Түнэдэ бэстээх буолааччы. Оны дии буолар. Ол хапчаас үрүҥ өһөллүбүт. Өссө норуокка туох ырыа баар этэ. Харалдык тахсыыта хатырыган хапчааһы билиэҥҥэ туппуттар диэн. Хапчаас бандьыыта. Ол буллаҕына хайыыллар ити нэһилиэккэттэн дьон аһаа кыалаан дьону хомуйан ыланнар ити эбээн бытарда билигин эбээн бытарда иһинэн итигээннэн тиэрэн Бүлүү куоратын тиийэн эриллэтэллэр. Онтон кэлитэр Итигээн тиийэллэр онон хапчаас кэпсиибит. Дьон ол табаннаан атынан куората биэллэрин кыалааны барасың. Төптөрүтөн туох кэлэр. Үчүгэй тиэстэрэ диэн. Повстанчество үдэйдээхтэн кыттыылаахтар. Олор кыһылларга онну тилиэрди тахсыбыттара. Түөлбэ диэн. Үрүчөй үтэйдээх оны талаға. Ото болду. Ол онно туох анаа кинилэргэ де бу бу дьоннор маннык дьоннор эти диэн бики метрен курдук онно ол дети күүстээхтэрэ, үрдээхтэрэ, олоҥхоһуттара, тойсуттара уонна ыччаттара, хин бир ыччаттардан, хортор ыччаттарданнахтара дикали. Олор бу дьоннор де итинтэ кыбыстыбакка диннээхтик ити идея туһур эти дьоннор. Оны де ол туһунан кэпсэппэтим сен шу. Бэйэхэ да сидяхилге Ону били маннык били полный список туох буолла, туох буолла, дии ону Иван Петрович. Дьэ ол арыйан кылларынан ол туох, отон хайаан да ол барыта билсибэт буолла, это туох баарынан хуруйан таһааран холобура оҥорорбут буолла, оны тарҕатан аһарбыт буолла. Бу аны кинигэ оҥоһуунна чаапыттара оҥоһуктар. Ото билигин куттаналлар. Сергей Николаевич Анисимов диэн Культура институтун салайбыт биллээх би аҕата аҕата стан үчээн. Ол ин тахсыла. Ол министр буолуп дии. Мен дүйүн уһун кулгай кин. Дьэ Туох мааны килиэттэр эттибини. Туох олус саханы бүттэрэ туохха бааллар диэн. Историческай материалларга бааллар диибин. Сөп. Онон холобур бу история буолар эдэр дьонно холобур билигин бу доллар дьонно. Баар документтерге онно болхон туллар канада. Дьиҥнээх. Аха. Ол онно холобур ити ким бу гражданский сэриигэ улахан суолталаах Байкалов кэлбитин кэннэ мунньах буолбут дии. Ол мунньах протокола баар. Мин ити кинигэбэр киллэрбитим. Ол онно буоллана адьас холобур хайтах бу санаалаах оноолоох туох сыаллаах суруктаах эбэтэр бу туох аныылаах бааларын аныыламмыттарын ону эппит туохтара баар материалдар буоллаах диэки. Ону холобур ди билинти табаар диэбити. Ол дьэ табаарга тылаһар дьэ холобур солдаттар буолбуттар. Онно Байкалы диэн көтө көлөтүк эппитэ баар дии. Холобур бу тугунан табаарынан эһиги бастаан оҥорбокко ханна даҕаны остуоруйа суох диэн. Ол курдук холобур бэйэлэрэ санаалаах утарарга соруммут дьоннор бу өрө турууга кыттыбыттара диэн түмүк оҥорор. Ол кини Байкалы туох улахан этэргэ маргыардаах туох буолбут, мунньах буолбут. Оны чекистэрэ буруйдууллар бастаан. Онтон буола чекистэрэ буолан Ойуунускайы буруйдууллар рекомнары. Ол быһыгар буоллар диэти туохтара байанетэрэ солбуктааҕа туохталлар эби буруйдаан ылаллар. Оны бэйэ-бэйэлэрин уонна буруйдаһаннар дьиҥ истэн буолана аспыт докуменнара ол этти. Онон холобур маннык кэпсэтиилэргэ итинник докуменнарга тирэҕирдэххинэ тохтоҕуна холобур мөккүөр бох кырдьык тахантай буоллаҕа. Кырата холобур анализтыахха эрэ наада буоллаҕа. Холобур ити саха сахаҕа нууччалар кэлэн бараннар ити ыраахтааҕыга суруйбут суруктарынан онон түмүк оҥороннор ити сахалар хайта олорбуттарын холобур быһаараатыллар дии. Онтон дьиҥэр буоллаҕына холобур бу саханы саха бастаан саха сирэ кэлэллэри үс сиртэн кэлэллэр буоллаҕа. Ол дьоннор буоланнар бэйэ-бэйэлэрин аны туохтууллар. Укса биэрэллэр. Холобур саха сирин кинилэр баһылаары бөһүлээриннэр буолар. Ол Томскайдар туохтууллар, Енисейскайдар туохтууллар дуо? Били биирбит ханнык этэй? Хоту өттө уопку баар. Чэ, Те осы үс сиртэн кэлбит дьоннор ол бэйэлэрэ саха сирин баһылаарыналлар. Иннинэн кулук дьэ бэйэлэрин баһаардыбыттарынан баһаардылар бу сахалар онно кыбытаннар буолан эппиттеринэн буолан онон холобур саха тугун олоҕун тутулун хайта олорбуттарын онон быһаараатаабыт. Ол диэн туох буолар киһи итэҕэйбэт туоҕа материала. Бу оҕолор билиэн бу эдэр оҕолор дьону ырыталлар эбитэ буоллар. Дьиҥнээх туохтахан кэлиитэ буоллаҕа. Аны ол үс дьоннорун буоллаҕына үс сиртэн кэлбит казактарын буола тугу утараллар? Бойобуону утараллар. Бойобуоду барыларын туохпу кэллэҕэ Сүрүннүк эргитии буоллаҕа Ол аны бойобуоданы эмиэ баһааҕардан суруйуулаар. Ол суруйуулар буолуна эмиэ кими эрэ кыбыталлар сахалары. Айас хой бу саха сирин уҥуор маҥаар туохтарын улуустарын дьоннорун холбооннор быһаарыы киллэрэ сатаабыттара бааллар. Ол бу мэҥэлэри ол ханна эрэ уус маайаларга дьон холбооннор холобур туохтууллар айдаан тардыбыттара диэбитэ. Ону бэйэлэрин кытары хадьырдырда мантан ол ханна уус маайаастар диэхтэр. Соколов мин этин диэн иннэ Бу историческай материаллары кытта баар материаллары ону чопчулаан тахха дьиҥнээх биэ олу кырдьыкпыт тахха. Ол историкимҥэ гражданскай илиитинэ ти холобур диэн туохтуохха баар материаллар элбэҕэр. Дьэ, дьэ, Не будет пощады, когда в рукопашной сойдутся они, отец против сына и брат против брата, несчастные жертвы гражданской войны. Отец против сына и брат против брата, несчастные жертвы гражданской войны.